ji̱ jɔm tekɛ thi̱n luäk kɛn kɔn. Bi cu tɛr mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ ci bil tɛr ɛ ko̱r bä. Bi cu lat kɛ ruac bi cu tok ruac. Dee jɔɔc dee kum bä mi te mi ɛ kum mi nyuur ci kum mi Ethiopia kum mi ci nyuur kɛ gua̱a̱ bɛɛr tëë la ɛ kum mi gɔaa. Mi ci dun wä luk ci wä kɛ luk. So dɔ̱ mi jɔɔc ɛ lät ni thuɔ̱k dee lar ɣöö dee ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Yɛn cia lar ni Nuɔri kä refugee. Kɛ yɛl a origin, kɛ yɛl a native tɔ kä Ethiopia. But gua̱a̱r duŋ tiit kɛ cɛn mi la nɛ kɛɛliw gua̱a̱r duŋ tiit bɛ lar yɛ. Mi la jɛ kä history mi kua duec ci duec Nuɔrä duec liŋ li̱th duec kɔn kɔn diaal migration kɔn gua̱a̱r yɛ tuɔɔk kɔn thi̱n bɛ lar gua̱a̱r duŋ tiit thi̱n. Ala Nuɔrä migration diɛn ni kɛ jiɛn diɛn kä west. Ku wä lɛ ben toward east. Jiɛn ni kɛ 11th century. Gua̱a̱th mɛ la Luo in general kɛ Luo kɛn ku bɛr ti ji̱ diɛn. Luo in general jiɛn kɛ tuɔɔk kɛn ɣöth kɛ 12 to 18 to 13th century jiɛn gua̱a̱th tuɔɔk kɛn ɣöth yɛn thi̱n, which mean kɔn ɣöth ni Nuɔrä kɛ nhiam kɛn ni 18 ɣöth kɔn ɣöth ni Nuɔrä kä west ku lɛ wä kä east. Jiɛn Nuɔrä bä ti wä ku lɛ ben bi ku lɛ ben kä Ethiopia kɛ naŋ lat jɔɔk kɛ 11th century. But kɛ Luo pa̱nykiɛn la Luo diaal tin te kä Tanzania, tin te kä Uganda, tin te wi̱ni guayɛ däkɛ piny thi̱n däkɛ piny ti kulɛ ben ti ka Akoba ti ci kulɛ ben a bɛr ti. Tha̱a̱ŋ diɛn duɔth la tɛɛt ci Luɔɔk ti ci wen kɛ ci kɛn tɛth kɛ Juba ci kɛ pɛn kɛ Uganda. Ci Luɔɔk ti ci kɛ ben nyuur Bor cua ben cɔl jur Ja̱a̱ŋ Bor jɛ kɛn Ja̱a̱ŋ Bor bä thi̱n ni wan. Ti kula bɛr ti walɛ. Jiɛn kɛ 12 and 13th century ɛ ci Nuɔɔri wä nhiam ni wal. Mɛni mɛ gul na rɔ lɛl gual duɔr lɛŋ kɛ i̱ cu na yieth tɛɛr cua tɛɛr dhiac gul gual gul tɛɛr gul bɛr gul teni kɛn kä mac kɛ Nuɔɔri mun kual dhiac ni kɛ. Kɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ lät lat kɛ kingdom la kɛn wee dɔɔ bi kɛn Nuɔɔri mak go̱o̱r kɛn kuak Nuɔɔri ɣɔk kɛn tin kɔ̱kiɛn. Original cikɛ yɛn Ethiopian kɛ yɛn Sudanin. La kɛ yɛn ji̱ Sudan kɛ jiɛn yɛn kä Southern Khartoum. Cikɛ yɛn Ethiopian tin diɛɛl kɛ. Kɛ lat kɛn ti ba lat. Ji̱n wi̱c jiök gil yɛn a kuɔl wiaa kä Google. Bia history dun bia gör thin gɔaa. Yɛn bɛr. Bia kulɛ bɛ lat ɛn ɣöö tëë Gambɛl mi lat yɛn ɛ näk yɛn a thi̱n ɛ mundun. Ɛ kɛl nɔmɔ dee kam ni ɛ la gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö ri̱wdɛ kɛl ɣöö ja̱a̱th thi̱n ɛ bok mi di̱i̱t mi dee raan kuɛn ɛ la dee te ni kɛ ni̱n diaal ɛ tëë mi go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱c. But lar ni ɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Yɛn riɛt cia lat kä social media cia lar ni ɣöö Nuɔɔrä kɛ nɛy ti jiäk nɛy ti go̱o̱r ko̱o̱ri nɛy ti te nɛnɛ. Nuɔɔr cɛ ko̱r go̱r. Nuɛr duŋ gua̱n köör bɛr ci na dee ben nyieny kɛ wal bɛr ci na nyieny kɛn wal ni kɛ ruɔ̱n i̱ wä ci kɛn dee ŋuɔ̱t kɛn Ethiopia mɔ tam. Köör bɛr thilɛ ruɔ̱n mi kɛn kɛ Nuɛr mi lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä thilɛ ruɔ̱n kɛl mi Nuɛr mi rial kɛ can rɔ jiɛm ban bɛr ka mut ban wä yiëth kɛ a thim i̱ kɛn a lɛl. Bumɛ tet la cuɔl ni mɛn ci kɛn bɛ lat yɔ cikɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lat na kul wee gar mɛ ci kɛn na nɛk bi na wä kɔɔr in ba na wä cuɔl lat kɛn ri bɛny Nuɛr ni wal. Kä Nuäär min car kɛ ciɛŋ kɛl wëë bɛr wëë kɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r wëë kɛ näk. Ɛnɔ kɛ ɣöö bɛr ɛŋu dee kulɛ car ɣöö wa näk kä mɔ mɛ nhiam la Nuäär kä ciaaŋdɛ. Mi ji̱ ram mi guicɛ ci ko̱r bi luaŋ thilɛ mi la go̱o̱r kä ji̱. Ala Nuäär la dia jiɛŋ ciaaŋdɛ ram guicɛ ci dɔ̱ɔ̱r dee a puɔ̱t bia kul tekɛ teer kä ɣöö ŋa bi buɔ̱m ɔ bia buɔ̱m kul teer. But mi ji̱ ram mi thil lɔt mi thil ko̱r mi dee luaŋ kä ji̱ thilɛ mi go̱o̱r kä ji̱. Ɛ kɛl rɛwdɛ. Nuäär bä la ɛlɔ̱ŋ ri̱wdiɛn mëëdan kɛ ɣöö mi na yiëth ba ɣɔ̱k pɛc. Thilɛ bɛr thilɛ kɛ ɣɔ̱k. Tin dee lar dɔ̱ɔ̱dɛ Nuäär dɔ̱ɔ̱dɛ te nɛy ti go̱o̱r ɣöö dee ɣɔ̱k ɔ ka̱n. Thilɛ bɛr ɣɔ̱k. Ɛ lar ɛ wä tɔ̱ nyoth kɛn ɣöö thilɛ Nuäär mi go̱o̱r kɛn ɛ kɛ bɛr. Ɛ bɛr ku duɔl go̱o̱r ɣöö Nuäär mɔ kulɛ pɛl la duŋ kac kɛ jɛn kuay lɛ nyuɔth gua̱a̱th tɔt mɔ kɛ history ni ɣöö yɛn kac yɛn kac. Thilɛ mun Gambɛl cikɛ yɛn Ethiopia ni bä kɔn ɣöö Sudan kɛɛl kɔn lɛl kɔn ɣöö ni nɛy yɛn ku lɔ ben kɔn kɛ mac rɛc. Duundɛ ɣöö cu Nuäär cu ɣöth kɛ gua̱th in thieek kɛ ji̱ cuɔɔc kɛ jäl kɛ ɣɔ̱k. Cu yɛn ɣöth la jäl di̱th ɣöthun kɛ wi̱c kiɛɛr kɛ jäl yɛn kɛ kɛn kɛ dip rɛc. Inɔ. Nɔmɔ nyuɔth kɛ yɛ gua̱a̱th tɔr mɔ kɛ bia ku kuɛn lɔŋ bia ta̱a̱r bia ku jɛ kɛ ŋäc yɛn ni wänɛ ku yɛn päl jɛ dɔɔk bi kac yɛ luäk kä kac jɛ result cia nɛn ɛ wal. Thilɛ mi go̱o̱r Nuɔɔri jɛ kä bär. Tɛmɛ ku kɔn wä ti diaal ku yɛn lat wun diaal ti ci kui̱ lɛn kɛ. Kɛ ɣöö duŋ kui̱ land dee yɛn history dee te ram kɛl dee ŋa̱c kɛ ɣöö bär ciɛ gɔ̱a̱r tekɛ ni kɛ PhD ni dee te ram kɛl lueek na yɛn a wun nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Ta̱a̱ŋ la gɔ̱a̱r wia ji̱kɛ jɛ la tin kɔn ciɛ kɔn la ciɛ kɔn diɛl Ethiopia wanɛ bä kɔn kɛɛl ni gɔ̱a̱r bä kɔn thi̱n ɣöö nuɔɔrä kɛɛl. Inɔ. Duunda la nyuur kɛɛl simple peaceful. Ci jɛn go̱o̱r kɛ lam mi lät jɛn kɛ run ti mɛ lia̱a̱ bɛ rɔɔth kɛ jɛ lɔ̱ŋ nɛmɛ. Ɛ ta̱a̱ ko̱ ci ja̱a̱ŋ ci nɛy tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r South Sudan gua̱a̱ mi ci kɛn rɔ mat kɛ kumɛ kɛ nɛy diaal kɛn juɔ̱ɔ̱r gua̱n thi kɔ̱kiɛn ca nɛy juɔ̱ɔ̱r raar ya mec ka̱n kɛn. Ci kɛn yɛ kulɛ moc kɛ yio̱w kɛ bar duun ni rial ca yɛ kulɛ jur la ram mi juɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ kɛ yio̱w kɛ näk ni raar. Ku yɛl te näk yɛn nuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mɛ bia population diɛn kulɛ reduce. Kɛ yio̱w ti a ka̱m yɛn bär. Ti la kam kɛ jiök gi̱i̱l ti la ben nyuuth cikɛ yio̱o̱k kɛ yio̱w tin kɛn kɛ ji̱ South Sudan tin duac kɛ ja̱a̱ŋ tin te ro̱o̱l ɛmɛ kɛɛl kɛ kɛn bär. Plus ti tɔt la wee aŋuan wä South Sudan ba kulɛ kam bɛ kulɛ nyɔk jɛkni. Kulɛ trade kɛ kɛ bɛ tha̱a̱ŋdiɛn la kä bank account dɛ la nyiŋ kɛ bɛ tha̱a̱ŋdiɛn bɛ kɛ naŋ kulɛ nɛy meskin ti kulɛ wä kuɔk wä nak naan ciaŋ. Kɛ kɛ jɛn lät yɛn thilɛ thuɔ̱k lät yɛn. Thilɛ thuɔ̱k lät yɛn. Guic ɛ gɔɔy nuɔɔr kä nuɔɔr ram mi gɔaa la ya lät kä mi gɔaa. Bi nyuur wi̱i̱dɛ bi cam bi kul wä jiɛn wi̱i̱ kuan nyɔk ram mɛ mi cɛ pal lat kä kuan nɔ cɛ lat kɛ pek tëëkɛ kɛ liw kiɛ kɛ buɔ̱mdɛ kä yɛ kamä gul a dɔar a kua wä nyɔk lät kä mi jiɛɛk. Bi kul jiɛn gua̱n ci wä riaŋ. Bi nuɔɔri nyɔk go̱o̱r ni gua̱a̱m kä cɛ i̱ ka̱m duɔɔr in cɛ lat. Go̱o̱r ɣöö dee satisfy lat nuɔɔri lät nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ci selfish. Mɛ lar riɛt ɛmɔ jɛ nuɔɔr cɛ South Sudan cɛ tɛr liberation South Sudan tɛr nuɔɔr ji̱n a kuɔl liŋɛ gɔaa. Tɛr nuɔɔrä kɛ ni te dɔɔr kɛ nhiam tëë kac dɔɔr cu ja̱a̱ŋ kɔr in kut guɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ŋ tëë te dɔɔr tëë tɛr ko̱r kui̱kɛ. Ŋuan ni nɛy ti rɔ lɛl kuäärä ko̱r dualkɛ. La cua ti kɔr kua̱r ba imoc guɔ̱r kä lät kɛn corruption ji̱ kumä. But nuɔ̱ɔ̱rä te wi̱cdiɛn kä a tɛɛr ni ko̱r ba jalap joc thilɛ guɔ̱r a go̱o̱r kɛn kɛ. So ci te kɔn nath rɔl rɔl mɛ mi a jalap ben joc kui̱c. Ci nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä kuɛn nyɔk kɛn ni mi ci duɔth thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä kuɛn nyɔk kɛn ni a kam ja̱a̱ŋ ca kam wur yal Salva Kiir Mayardit yɔ̱ŋ kɔaŋ kut na näk ɛ walɛ. Mëë ja̱a̱ŋ mi ya wä ka̱m kuän i̱ tuakä ɛn cikɛ ben tuɔ̱ŋ ni ɣöö canɛ nuäärä nak. Kä ci lar ti election lat. Ci kɛn kɔak cu dhɔ̱ŋ cikɛ nuäärä nak. Cikɛ rɔ man nuäärä kɔ̱kiɛn ya tiap kɛ yio̱w i̱ kɛn nyuurä kɛ jɛn kulɛ te ko̱r ŋuɔ̱t thi̱n mɛ walɛ. Ci kɛn pa̱r wi̱c in ɣöö kuän i̱ dan lɛt nuäärä kuän ku kɛn lɛ cam ku kɛn riɛŋ yɛn. Ɛn te ko̱ jɔɔc ɛ te nuäärä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. La ja̱a̱ŋ wä bäkɛ bä ko̱r ba wä ben däk. Jɛn i̱ waŋ wi̱i̱ li̱n nikɛ juaac ma juaac. Mi kɛn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɣöö dee wi̱i̱ li̱t käp kɛ te nath kɛ kilac ni ba waŋ. Kä cua wä waŋ. Cua ji̱kiɛn yam ni kɛ biɛth. Nɔmɔ te buɔ̱m luaac thi̱n kä te kuoth kɛ ɣör kɛ ɣöö nɛy te lat kɛ ni ɣöö mi jiääk thilɛ mi ci kɛn lɛl ja̱a̱ŋ. The same to Bär. Mi ko̱r ben kä Italy ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ bi li̱w kɛɛl kɛ buny yieth kɛ ji̱ Italy thilɛ Bär ci kɛn tɔ̱ŋ rɛ guänh ti la kɛn mɛy thi̱n kɛ buɔyɛn. Jɔc yiri thil mi go̱o̱r liŋ li̱th ɛ wä go̱o̱r liŋ li̱th a go̱o̱r ram bum wi̱cdɛ. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ben jiäk bum wi̱cdiɛn ci nuɔ̱ɔ̱ri mat kɛ ji̱ Ethiopia lo̱k kɛn ɣöö ba Ethiopia colonize ba na bi ruac ram bä gua̱a̱r diɛn ku na la cieŋ jiäk. Ci kɛn tuɔɔk liŋ li̱th kɛ buny kɛɛl kɛn tuɔɔk liŋ li̱th mɛ mëë cikɛ liŋ li̱th kɛn defeat liŋ li̱th ci Italy ci jiɛɛn ro̱o̱liɛn. Cikɛ lɔ dɔth kä Ethiopia. Ci Ethiopia la te ko̱r kɛ ji̱ Eritrea ci nuɔ̱ɔ̱r wä thi̱n. Ci Ethiopia yiëëth kɛ ji̱ Sudan ci nuɔ̱ɔ̱r wä thi̱n. Mëë yiëëth kɛ Mahdi. Gua̱th tɔ̱ kɛn diaal nuɔ̱ɔ̱r diw thi̱n yɛn nyuur kɛ yɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱th jiök kɛr. Mi ci Ethiopia kua independent cɛ ŋa̱t ni kɛ diaal cɛ ku lɛl cɛ ku ci ko̱r thɔn wal kä Sudan. Ci ko̱r thɔk kɛn Egypt te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ci Ethiopia la ben yiëëth kɛn Eritrea run ŋuan li̱w nuɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ ma kɛlɛ kɛ ca ko̱r in ben kap cuɔ̱ŋ ci kɛn mëë go̱r kɛn jek ci Ethiopia ku nyuur ci ji̱ ku ti̱i̱l. Cia rɔ ku ben jiɛ walɛ ti nuɔ̱ɔ̱r te refugee kɛn walɛ tɛrɛ ko̱ri cia dee mi lar ji̱n Ethiopia nɛy ti kɛ refugee kɛ ci wä ko̱r. Kɛ refugee la gaŋ ni a wä ni nɛy kɔn diɛɛl ŋa̱t kɛ nɛy wä ko̱r naŋ ni gaar cia dee mi lar. Cia wä ŋa̱c na wä ti̱i̱l na wä nyuur ca kuän wä nyɔk kɛn ya wä nyɔk cuɔ̱ŋ thokdun kä cikɛ yɛn majority ca yɛ kam kuäär in di̱i̱t. Kuak Gambɛl diaal ca kam yɛ percent in di̱i̱t bä kä tax ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱r thil yɛ duɔ̱ɔ̱r mi cuɔ̱ŋ mi ŋun yɛn ɛ la thöl bä kua kulɛ wä central level in kua subsidy in lo̱ nööŋ ɛ but subsidy tin kua la nööŋ kä Gambɛl cam kɛ yɛn. Lɛt kä mɛn nɛy ti kɛn gɔ̱a̱r. Ca moc Ca moc yio̱w kɛ yɛ mɛ nɛy ti ram tin dee winy ji̱ rɛɛŋ cɛŋ kɛl nuɔ̱ɔ̱r ben bi nuɔ̱ɔ̱r wä näk ti yio̱w ti kɛ mɛ kɛp kɛ la mɛ ca lɛ la gɛr cuma gil kä kɛ nɛy ti terrorist ti näk na. I̱ köö ŋäc ɛ mac. Nɛy diaal kɛp kɛ mɛ dɔŋkun ti kui̱ raan mɛn dee kɔk rɛɛk. Kɛp kɛ yio̱w wi̱c. Nuɔ̱ɔ̱ri a guamɛ tekɛ ji̱ rɛɛk ni kɛ digiri ti thuɔɔkɛ thil na lat mɛ wal mɛ mɛ raan lɛ päl in ŋa̱t. Cɛ lɛ ŋuɔk nɛ kä lät tin la ci gɔ̱a̱r wi̱i̱ wi̱i̱dɛ. Mɛn dɔ̱diɛn la tha̱a̱ny tin nyoth ɛ yɛn tëëkɛ mi lät yɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛn ti kɛ raan kɛɛliw ti canalization individually. Ala ta̱a̱ŋ guic yɛ, ta̱a̱ŋ guic yɛ nyinkun. Tin la na laar kɛ jɛ mɛ lät ja̱a̱ŋ, mɛ lät bɛrɛ mɛ kä Gambɛl jɛ lät ja̱a̱ŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r te Gambɛl cuarɛ nɛy tin te ro̱l ja̱a̱ŋ kä cia bäk yɛ bia wee dɔ̱ mɛ ni mi cia te thi̱n nɛy ti kä nɛy na nɛɛk tin nɛ kɔn. Ɛn a lat in gual a riw na dhɔl a kɛn gui̱cni wä dɔ̱r ri̱i̱p ni video ni kä ɛŋu, but analyzation mi bi ben la thuɔ̱k. Kɛ tin ca analyze kä symptom ni den jɔc. Mi ci duɔr jɔc kä bɛr bä connect kä mi ca lat ja̱a̱ŋ. Daa mi ka̱n mat kɛ duɔr mi uniform jɔc ɛn ni tɔ tekɛ communication mi lät kɛn. Ɛn ci ja̱a̱ŋ mëëdan mëë ci jɔc ci South Sudan ci Salva Kiir pa̱a̱th cua tuɔ̱ŋ ni ɣöö ba na gɔ̱r cua Nuäär tiaar cua lɛl a not confirm ni dɔŋ Nuäär diaal i̱ dɔŋ dee jɛ. Kal jiök ni cia retire bia nyuur dee retirement, ŋa̱t dee thop retirement insurance dee ka̱m kɛ dee moc kɛ ɣöö guuk kɛ ɣöö cikɛ lɛt duundiɛn dɔŋ. Nɛy ti a moc kɛ buɔɔt ci kɛn moc rɔ buɔɔt rɔ moc kɛ buɔɔt ɛ jalap kɛ ɣöö cikɛ succeed dee buɔɔtkiɛn dee col dee moc kɛ yɔw dee gaatkiɛn gɔ̱a̱r dee lil tec. Cu ben gɔ̱rä kɛn diaal la cu lɛlɛ kɛ not confirm ni ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë kul tëë pal kɛ lak bar ji̱ jalap wä na mi yiëë na jalap pal kɛ jalap kɛɛl. Tekɛ ji̱ jalap mi̱nh kɛn raan lɛ na thi̱i̱t thok rɛ dun diɛɛr ya. Kɛn cua kul ben gɔ̱rä i̱ kɛn dɔŋ tëë te ko̱o̱r. Kul ɛ kap ɛ cu na cop ni ɣöö kɛp kɛ mɛ ɣɔk böör böör man Salva Kiir Mayardit tëë ni ɣɛ mɛ. Kä pap kɛ dɔl lɔr i̱ liac wi̱i̱ thar ben raar ji̱ car Nuääri a li̱w ni kɛ buath thilɛ kɛ lɛt. Cu ja̱a̱ŋ lat nɔmɔ kä South Sudan. Min kuay la lar ɛn lät ja̱a̱ŋ mɛ jɛn lät jɛn tep kɛ mɛ ba bi lat ɛ bɛr guam cikɛ bɛr mɔ yɔw. Ɛn cu bɛr ben nyɔk tuɔk kɛ tam kɛ luat tuut kɔt cu kɛn wee Nuäär ti kɛn diaal kɛ refugee ba certificate ni ba naŋ kɛn diaal certificate ni grade 8 ɛn lɛɛt kɛ liw ba duŋ grade 8 kä jɛ ba naŋ. Ba kä verify kä ŋa̱t kä database duŋ country kä Addis. In ram wa jiɛk la ran South Sudan la grade 8 mëë dan nyuuri ɛ kɛm kä kɛm kä di̱mɛ ni tä kɛm te wal jɔc jɛ refugee ba woc lät. Ram wa jiɛk la tɛm ni certificate la forged ba woc lät. Kɛ tha̱a̱ŋdiɛn tɛm kɛn certificate ni ci kɛ gɔ̱a̱r thɔŋ pa̱ny kuran rɔ ben moc certificate Ethiopia bɛ tɛm kɛ yɔw. Cua ŋɔak bɛ naŋ. Nɔmɔ kɛn mëë lat kɛ la ɣöö lɛl kɛ Nuäär la not confirm ni. Mi gui yɛn kɛn ta̱mɛ ala ben result. Mëë jɔɔc Nuäär wä jɔɔc kɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r a puc kɛ grade in ti nyiŋ Ethiopia ti ci tɔ̱ forged ni. Cu kɛn cap nyɔk lar ɛn ta̱mɛ ba ben jɛn kɛ bɛl ba da̱a̱k kɛ pɛr. Ala kɔn bɛr bakɛ te kui̱dɛ bi Majaŋ Gɛr bɛ te kui̱dɛ. Bi kom bɛ te kui̱dɛ bi cay bɛ te kui̱dɛ ba da̱a̱k ni ɛ pɛr pa̱ny ca bä lɛl kɛ population. Kä kɛn ɛmɛ tuɔɔk ala gɔ̱a̱r ca gɔ̱a̱r population. Mi yɛn ɛ diɔk ɛn ta̱mɛ mi nɛr ɛ fail ca dee mi pa̱a̱n ram kɛɛl ɛ ba ram kɛɛl nyɔk mat kɔɔrɛ. No, ko mi ca rial kä gɔ̱a̱r kɛɛl ɛ bikɛ dhil fail bikɛ loc ni kilɛth. Ɛ jɛn pɛr kɛ ram kɛn gɔ̱a̱r bä cɛ dee lɛ. Cua bɛt jɛ da̱a̱k pɛr yɔn nɛ kiɛn mɛ nɛy ɛ jɛn kulɛ wä kä mɛ nɛy kɛn gɔ̱a̱r. Kɛ yɔ bɛt jɛ dee jɛ ben kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Ba Majaŋ Gɛr moc kui̱diɛn. Ba kom ni moc kui̱diɛn ba cay moc kui̱diɛn ba Nuäär moc kui̱diɛn bi kui̱ Nuäär bi kɛn ɛ ben tiam kɛ ŋuan. Bi wä nɛy tɔt kɛn ba lath lät. Bi kui̱ Majaŋ Gɛr kɛ Majaŋ ni kɛn kɛn kom ni kɛ ŋa̱t thilɛ kɛ gɔ̱a̱r bi kɛn kulɛ wä mat kɛn ji̱ Anyuak. Bi kɛn kulɛ wä mat kui̱diɛn bi kɛn wä mat duundiɛn. Bi duɔɔr cu rɔ̱ŋ ala ɣöö thilɛ mi la rɛk bi jɛn kulɛ wä lät mɛ ji̱ wi̱i̱n mɔ kɛ nɔmɔ yɛ kɛn lat kɛ run ŋuan mɛ mi na cop kɛ ɣöö mi a bɛ nɛn ca wa kä nɔmɔ dee kulɛ gɔ̱a̱cdɛ. Ɛ lat tin lat kɛ educational i̱ ba lat kɛ educational level ram mi ci thɔɔk degree bɛ lat dhil jɛ. Mi organization bi na compete ca bi lɛl kɛ ɣöö i̱ nɛy ti Nuäär zone, Anyuak zone ŋu i̱ Majaŋ zone nɔw. So mi kɛn mi ŋa̱c anɔ mi ŋi̱c kä ca wä gɔny gaat Nuäär buɔ̱m buɔ̱m cu kɛn mi nyɔk lilɛ kä bi na lɛt kɛ ŋa̱t ba lɛt kɛ lɔt tëë. Cua Nuäär bi nyɔk käm lɔt tëë i̱ yɔn ci thuɔ̱k diploma bia kuany bɛ te ni kuany nɔw ti bi wä ti baaŋ jiɛ wec. Kä ci kɛn kuany kui̱diɛn kä Anyuak zone. Pek do̱ gaat i̱ thuɔ̱k wal ba dɛk ni lɛt kɛn diaal. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ta̱a̱ ëëdan ëë kua kɔn lɔ lɛ la not confirm ni ja̱a̱ŋ ku dääkdiɛn la ŋu kä mi tëë mi la tuɔɔk gua̱a̱m mi kä bɛ ben tuɔɔk gua̱a̱m dee kɛn ci ca guic inɛ tɔ̱ tekɛ communication ruac kɛ. Ɛ lan pay lan a la ɛ riet ɛmɔ kɛ ɣöö mëëdan ilan a lat kɛ guay ɛ ci wä tha̱a̱ŋ nath guic kɛn ɛ ciɛ dɔl lat ni ti kuacɛ. Kuay ku lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci wä tuɔɔk wal ci kɔn ja̱a̱ŋ ku nɛn ci wä kac nhial a kuɔli. Ku kɛn ŋa̱t support ca ku thur kɛl ŋa̱t gul a kɛn gul yio̱w duec tɔ̱r ɣöl mɛ duec kɛn kɛ yio̱w nɛn kiɛn wan bi kɛn kɛ duec kuan nuɛr la wä näk a bär. Thɔŋ ni. Kɛ lat ëë kɔn kɛn lat mëëdan mëë la Salva Kiir jap a moc kɛ mɛc kɛ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ wut diɛn i̱ cɔal i̱, sorry. Ŋa̱t i̱. Dee wut ciöt ruëëc ɔn gaar. Tɛ cir mi jɛ la deputy staff for, chief of staff for disarmament. David Yau Yau. Mëëdan la moc mɛc Salva Kiir Mayardit mëë pay dun nɔmɔ tuɔɔk yiëth ɛ nuɔrɛ kɛ 2013 bä 14, 15 la jɛ ba kɛ bɛ mɛc bi jɛ bɛ ben bɛ nuɔrɛ bɛ nak. Ɛ jɛn ci nyɔk lɛn kɛ bɛr. La bɛr kɛ bɛ yio̱w kɛ bɛ dee kɛ piny calä kɛn mɛc bi bɛr bɛ. Wä jiök gilɛ guayɛ lɛl yio̱w thi̱n cɛ kɔmɛn dee cɛ lath cɛ jiök wä jiök gilɛ a wurɛ ti lɛt ti. Ala yio̱w ti kɔk ni muɔ̱ndun ɣä kɛ yio̱w ci kɛn bä ko̱o̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee bɛ luäŋ nɛy nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n yal bɛr nɛy ti mat kuɛ population ni kɛn dual lɔaac cikɛ nuɔ̱ɔ̱r dee resist. Nɛmɛ tɛ bɛ nyuɔ̱th ni jiök bia jiɛɛn, the more you do wrong, you kill people, the more land you will lose. Bia mun di̱i̱t bia ba̱ny piny kɛ näk kɛ näk yɛn a lɔŋ kɛ ba dhiac nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r ca loc jɔk ɛ jɔk jɔk la dunda wee ben kɛ ji̱. Mi ciɛ ɣɔn ɛn ɣöö lɛt ni cap i̱ lɛt i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ko̱r ci lɛn ɛ jɛ kɛ ruac. Bɛ kulɛ puc kɛ ɣöö tëë duer. I̱ ku lanɛ ɛ näk i̱ bɛ näk i̱ bɛ woc kɛ buɔ̱m bi wi̱i̱kun ti bikɛ ria̱a̱k. Diɛ jɛ comment tɔ̱tɔ̱ jiäkä ni kɛ ti lat kɛ ni bɛ baŋ kun a dhiɛ nan rɔɔdiɛn. But diɛ jɛ ɛn tämɛ wi̱i̱ jiök gilä ni cɛ result tin cɛ lat kɛ ni a kuɔl. Ti kɛ dɔl kä na cɛ ŋi̱i̱. Diɛ jɛ ɛn tɛ ci kɛn te wä mal dɔl bikɛ jɛɛny thil te wä dɔl kɛn. Kä ba kä bɛl ɛ nɛy ti masakin i̱ kɛn wä ja jɔɔy tɔ̱ kɛ ci kɛn bi wä moc kɛ lɛn kä ci kɛn gaat kɛn bi wä moc kɛ kuakiɛn diaal i̱ ku dɔl. Ti ci lɔ jiɛɛk tɔ̱. Kɛ ɣöö dɔ̱ ba lɔ naŋ a buny. Buny rɔ lɔ moc thi̱n, buny ti dec ni kɛn, buny ti duɔth la ta̱a̱ jiaar kɛ ɣöö thimɛ lɛl bi kɛn kɛ lɔ gɛt bi kɛn wee inuɔɔr kɛ naŋ. Nɔmɔ yɛ ku thuŋ riɛk. Bar rɛ min ɣöö ca far mi Nasir mi ca lɛn ca ba̱ny mi kɛ ɣöö mɔn ya kɛp tɔ nuɔɔr ci ca bar nyɔk nyɔk nhök luny thi̱n kɛ ɣöö bikɛ ben bikɛ ko̱r ben nyɔk bikɛ na ben nyɔk näk dee dup. Ba duɔ̱ɔ̱p ba jak ɣöö ba thɛɛp bi te ni nuɔɔr thi̱n kɛn buny. Thilɛ bar go̱o̱r nɛ bi te kam a buɔl dan wä kɛ i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p raar mi ci mal ben ca lat cɛ wä lɔɔcdiɛn bikɛ te ni wi̱i̱ kiɛɛr. Ba duɔ̱ɔ̱p in jɛl a thɔr biɛl a bar bi go̱r thi̱n a yaŋ a kɛɛk ley ni mi wa jek. Ba joc bi gön rɛɛt mi kɛ cɛ kɛn a ka̱n a näk kɛ ba ŋa̱c bɛ ben go̱r na bɛ ben go̱r ji̱ thɔr biɛl in jɛl. Ja̱a̱ŋ cikɛ kɔn nöŋ nɛy ti ŋuan. Cikɛ nɛy nöŋ nɛy ti ŋuan ji̱n wä jiök gil yɛn a kuɔl. Ja̱a̱ŋ ji̱n a kuɔl ca na nöŋ nɛy ti ŋuan. Ti cia na jɔr na cia nöŋ mɛn ji̱ Uganda cɛ kɛ bi dhal. Kɛ ɣöö panykun cia ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ yɛ luɔt thim dee yɛn dɔ̱ŋ ɛ nuɔɔrä. Cia Uganda nöŋ yɛ bi dhal. Cia na nöŋ Russia ni yɛ kɛ bi gɛy. Thilɛ jurä kän yɛn nöŋ na ko̱ cia na nöŋ juɔ̱ɔ̱r in bo̱o̱r cia na nöŋ nɛy luaal cia na nöŋ nɛy ca̱r in thiek foreign country ni a na juɔ̱ɔ̱r thi̱n. Diɛ jɛ ɛn tamɛ ni cik dɔ̱ŋ ɣöö bia kneel down bia mualkun yath piny nhiam nuɔɔrä. Ko̱ ti diaal cik thil cak. Cia bɛr nyɔɔn nööŋ bɛr riŋ ni kɛn iman pɛlɛ ɛn tɔ̱ŋ ta̱ŋ kɛn ɛ kɛc. Ci mundi cia mundi ɛn riɔr kä thim bia wä kam gɛ. Nɛmɛ bi jiök gilɛ bɛc kulɛ jek kɛ ja̱ŋ ɛ cɛytan. Nööŋ na ri kä thim bɛ kam na. Ci mëë dan ɛ tɛɛt gɛr kä ŋa̱t kä pan gak wä tɛɛt wä nuɔɔr näk. Ɛn tɛɛ mi ci wä bi tɛɛr rial kä ci mɛn lät kɛn mal. Irundɛ wiaa rizɔl jiɛ tɛɛt dee mɔn tɛɛt dee naŋ nuɔɔr kä jɛn a guëë mi mac tɛɛt kɛ mun ɛ ram mun kup tɛɛt la mac mun kɛ tɛɛt kulɛ jiɛ nuɔɔr i̱ kɛn go̱o̱r mun kä nuɔɔr go̱o̱r kɛn kuäär kä Jubɛ ca go̱o̱r mun tɛɛt. Mun tɛɛt wä nuɔɔr ɛ lɛl mu. Go̱o̱r kɛn kuäär ɔ Jubɛ kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ wec ci kɛn lɛ la wecdiɛn ci kɛn kuak ɛ kɛn yar ca guic thil development bi kɛn nööŋ kɛ nɛy ti ŋi̱th ɣa̱a̱li. Dee kɛ lɛ guɛl dee ram mi gɔaa mi dee wec dee moc development dee ben kɛn mal. So jɛn go̱o̱r nuɔɔri jɛ mɔ cu tɛɛt jɛ ɔ mundun kat jɛ run diaal tɛɛr tɛɛt duŋ ci ɣöö cär kɛ bɛr bɔ. Run diaal ti tɛɛr kɛn duŋ muɔ̱ɔ̱n mɔ kut nuɔɔri yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Ca tɛr duŋ muɔ̱ɔ̱n. Ja̱a̱ŋ kɛn kulɛ tekɛ ɣöö tɛɛr kɛn mun ɔ mi wa dee Nuäärä joc ci kɛn kulɛ lua̱ŋ. But Nuäärä tɛɛr kɛn kuäär kɛ ɣöö mun dee rɔ̱ŋ ɛ kɛ. Mi ci kɛn dee rɛp kä mun ran kä raan mun dee ka̱n bɛ gua̱a̱r rɛp thi̱n mɛ dɔ̱ŋ bɛ te thi̱n inɔnɔ forever. Cu tɛɛr jiök i̱ mundun ba ka̱n Nuäärä ja̱ŋ mac ti. Ci jɛn cɛ lɛ bɛ lät bɛr guam ɛ bɛ jiök mundun ma jɛ Nuäärä mac ti. Gambɛl mi la administration kɛnɛ diaal mi la city administration area kiɛ jɛn center te ti diaal. Kä region jɛn la region mɛn te ti diaal all the facility tekɛ thi̱n. Kä dör Gambɛl da̱ŋ dhiec diaal. Tëë ram dee pen ben ɛ Gambɛl. Ɛ Opo dee ben ɛ Gambɛl. Ɛ Komo dee ben ɛ Gambɛl. Ɛ Majaŋgɛr dee ben ɛ Gambɛl. Ɛ Bar dee ben ɛ Gambɛl. Ɛ Nuɔr dee ben ɛ Gambɛl. Kä jɛn gua̱a̱n kula region kula center. I̱ kua duɔ̱ɔ̱p dee la block ki̱n Nuɔr a kua block i̱ kɛ i̱ jäl. Kɛ kac. Kä gɔny yɛn muɔ̱n ya lat ji̱kiɛn cia muɔ̱nkun kɔak kui̱ yiëër muɔ̱n tëë kɔn dee cia lɛl kɛ kui̱ yiëër naan kɛ li̱w ɛ dundun. Cia kök buny kɛ li̱w ya yio̱w kɛ math kɔaŋ cia nyuëë cath. Ɛn tämɛ kui̱ yɛn wee lɛl yɛn duɔ̱ɔ̱r federal thi̱n ca muɔ̱n nööŋ federal dan nööŋ jɛ kui̱dun. Kɛ ŋa̱c jɛ kɛ yɛn crazy näk yɛn buny. Bi bɔny kök duɔ̱ɔ̱r waal bi kök ci bɛ ciëŋ kɔk i̱ thaar bi näk kɛ bɛ rɔ kɛ bar cäŋ bi ciëŋ wä lɔc jɛ kä ci yio̱w ran ka̱n. Mɛmɛ jɔɔc ca ku däk kɛ luɔɔk ci dho̱r cikɛ ria̱a̱c buny kɛ naŋ. Ku yɛn ɛ jiɛɛn wec yɛn kä dho̱r Nuäär tini kɛn ku tɛth kɛ Nuäär ŋäc jɛ ɛn Gambɛl wec mi la wec nath. Instead of dee ku dee kökni mun kual kökni nɛy ti kɔ̱kiɛn. A lat ni jɛ mun. Ci Nuäär cikɛ nyuur lat kɛn dho̱rkiɛn. Ku yɛn dho̱r Nuäär lɛ wä gɔny cia dho̱rkun kɔk. Kɔn bar dho̱r Nuäär gɔny mi kɛn ka̱m kɔn ban lɛ wä cieŋ thi̱n kiɛ dee kɔn wä nyɔk kɔk buny. Ku jɛn kɔk ni diɛn dee yɛn go̱o̱r ɛ jɛn. Ɛn tɛɛ nɛy ti kula ŋa̱t ɛ ka̱a̱n in ta̱m tin kula diɛɛl. Ti diɛl mi lɛl a wee mi kɔk ni mundɛ. Diɛl a jɛ ram mi kum mun lɛ nhɔk dee mun te thi̱n. Cäŋ cuc dee a dhil te mun ko Nuäär bä cuc ci ni ɛmɛ cuc yɛn. Ɛmɛ cuc ɛmɔ dee a Nuäär dhil cuc. Ɛ yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wee cia mi jiɛk cia la̱t yɛn wee jiök gi̱i̱lu diɛ jɛ nɛmɛ bi guic. Ɛ kiɛn a kuäär köö kuäär cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n gulɛ tëë la lat ɣöö tëë mal lat ɣöö gulɛ a jɛl ana jiök ɣöö wee a mi rëë ni jɛ. Mëë cɛ ŋa̱c ben na tëë mi cɔal luac cir mi bɛ kɛ luac cir mi bɛ kɛ ŋu ti ca lɛl dee ni kun nyɔn nyɔɔn. Bikɛ Nuäär a mak cu lo̱k ɛn ɣöö ci ca jiök ɛ kum ni wi̱c cɛ lo̱k. Ci Nuäär ɛ jiök. Cɛ lo̱k kɛ ŋɛɛ jɛ te cɛ bɛr kɛ mac bi bɛr ben ca bɛr ti moc mac kä Funshala cɛ yio̱w thop yio̱w tin kula bɛr jɛt Gambɛl wa kɔk mac. Cɛ bɛr ti ɛ ben ka̱a̱k mac tin te ji̱ region kä cɛ police ni diaal mobilize kɛnɛ li̱o̱o̱ni wiaa ko̱o̱r thil ram bi ɛ woc kɛ ɣän thi̱n yio̱o̱kun bikɛ lɛr kä thil ram ba yiɛn. Tɛɛ cɛ dhal cia wä nööŋ riɛk in di̱i̱t la cɛ riɛn kɛ ram mi ci tuaar ruak gua̱a̱r mi tëë thi̱n. Ku tuaar li cam la tuaar kulɛ din kɔɔr. Jɛn ci ni kɛ yɛm. Tɛɛ lɛn mɔ kɛ luc cia wä thuŋ luth kä cia fraf ti ŋuan cia kuak nath cia wä yar kɛ yio̱w ti thöp kɛ ŋuan ɛ wiaa yiëëth ɛ Nuäär ti ci yɛn kɛ dee mɛ lip ti kɛn yɛn mɛn joc ni wal yɛn bɛr. Ɛŋu dee ben la dee yɛn Nuäär joc cat ni mɛ. Mɛn dual kɛ naan wänɛ constitution wa dɔ̱ dee na te rɛy kɛ gɔaa kɛ mal. Nuäär mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö cia gol gɔ̱r mal Gambɛl mɛ yɛn gua̱a̱c a ben ci raan bia bä thi̱n la bi ra moc capä dɔ̱diɛn ben la Majaŋ kiɛ ben la Jurɛ dɔ̱ŋ. Bi kulɛ ben jiɛ Gambɛl mi wä yɛl ani tɔ̱tɔ̱ cia rɔ päl piny. Bi raan kuël rɔ jiɛ Gambɛl la bɛ la rɛn Majaŋ. Ɛn dee lat yɛn ɣöö nɔmɔ mɛn cia lat bia ta̱a̱dɛ bia ku guic. Jɛ result mëë lar yɛn ɛmɛn ɣöö result kä mɛn lät yɛn ɛmɔ ɣöö jiök gi̱i̱rɛ bi guic ni ɛ waŋ. Thil ram mi lɛl kɛ yɛn ka̱a̱cni tëë nɛy bäkɛ di̱i̱mɛ tëë luac cur mëë kä mëë bar nɔ ci yɛn ja̱a̱n mëë thaar kɛ 2024. Wal 2023 mëë cikɛ na wä ca kap ni kɛ bath ni kä cu kɛn ŋɔcnɛ tha̱a̱ŋ yɛn cikɛ riŋ ni kɛ ciök kɛ ni kɛ thɔr biɛl ba̱ny piny. Tëë luɔt nɛy kä kɛn yɛn bär. Thilɛ mac thilɛ pa̱nykiɛn yal pa̱r yio̱m te ci dɔ̱mac kɛ lua̱ŋ. Ci kɛn yɛn dee Nuäär bɛ lua̱ŋ. Inɔnɔ bia ŋa̱c. Yɛn Nuäär mɛn dee lar yɛ ɣöö yɛn la ta̱a̱ jɛn la ni a kuk yɛn ɛmɛ kɔn ji̱ Western world ɣöö yɛn gaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdun guäthni diaal. Ŋa̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdun kä South Sudan, ŋa̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdun kä Ethiopia. So bar thilɛ mi jiɛk kä jɛ mɛ ko̱o̱t te Gambɛl ɛ yɛn pälɛ ɣöö bi nyieth. Ram mi jiɛk ɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ jɛn te cuɔ̱ɔ̱ŋ bä mi dee lar ɛn ɣöö bia raan duɔ̱ɔ̱r kä nɔmɔ kɛ ɣöö jiɛk mi di̱i̱t puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö kumɛ ŋu kä kumɛ organization mi go̱o̱r ɣöö ku kuak kuɔl ruɔl gua̱a̱th kɛl ba lät gua̱a̱th kɛl in ca mɛk i̱ bi na ti thi̱n. Ram thil kuak dee kulɛ nhöŋu. Kä go̱o̱r ni kuak bɛ kulɛ lat facility bɛ tha̱a̱ŋ in bɛ la̱a̱t kɛ tin kuëël luäk kɛ lat bɛ kulɛ moc thi̱n. Bar mi kɔk thilɛ gapɛ. Cɛ kɔk. Kɛ ŋɔak mac ɛn buny. Bar mi thil thol bä mi com. Nuɛr zone tämɛ ca dɛm leny Anyuak zone kɛ tɛk thok. Bar mi thil ɣɔk. Ti dee cam kä hotel bä. Ci ri̱ŋ cam kɛ liw nööŋ jɛ Gambɛl kä Nuɛr zone. Kɛn te ɣɔk ti cam kɛ tɔk ɛn dit. Bar mi thil development kɛnɛ tɛth bä kɛ tec ti gɔw ti kun a accommodate thi̱n tec kɛ diaal ɛ kɔk. Cɛ muɔn kɛ kɔk buny, tɛth kɛ buny. So kä tɔ̱tɔ̱ mi thilɛ kä raan mɛn dee raan kä moc cuɔ̱ɔ̱ŋ dee wä kam wä ku kuäär jek bɛ nal yak bä ni jiɛ kuäär kä mi ya kam bä ku kuän cam lɛl nal yak ni wi̱i̱ kuän mi kam ni jɛ tet mi thil mi lat thi̱n. So nɔmɔ jɛ ni lɛ ni a bɛl yɛ tɛmɛ cia kɛc. Bi ŋu, ɛŋu bi kɛn lɛl yɛ mɔ? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛŋ kɛl. Bia luar ɛ Gambɛl bia jal kɛ naath. Bia te cuɔ̱ɔ̱ŋ bi raan duɔ̱ɔ̱r lar bɛ bäny jiön ɛmɛ tëë ni bɛ bäny liŋ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ji̱ ram mi lat jal Gambɛl. Ba ruacdun ba liŋ ɛn te bia gɔw. Bia gɔw. La thiak wi̱i̱ kä kɔn nuɔɔrɛ jɛ la kɔn ni ɣöö bi naac dee cop ni gua̱a̱ bɛɛr bi dee jiɛɛk lɔ̱ŋ. Mëë ca̱ŋ ëë kɛn bɛr lar kɛn ɛn ɣöö nuɔɔrɛ kɛ nɛmɛ la kɛn a lat ji̱ media nɛmɛ lɛl kɛn ɛ jɛn bikɛ kɛc bikɛ duɔl lat bikɛ naan näk ba päl. Ɛ nɛmɛ nyɔk ɛ lel nɛ jɛn bikɛ kɛc. Kɛc nuɔɔrɛ mëë go̱o̱r kɛn ɛ jɛn i̱ kɛn wä jek ɣɔn tɛm. Mɛ kukɛ buut kɛ wuɔɔr ni pan. Yɛn, ɛn ni dee lar ɛn ɣöö congratulation. Kɔn cia tɛr pan kä Gambɛl. Kɛ ni diaal but ko̱r walɛ kä ɛn jɛn jɔk kiɛ yɛn mɔ ɛn bar. Dee jiɔn wiaa wä nhiam. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar yɛ ɣöö yɛn ni te ko̱r. Raan mi nyieny yɛn yɛn jɛ kä cɛ i̱ cuɛ la yɛn nyieny ko̱r bär ci jɛn ti ko̱r ni mɛ la na yiëëth ɣän run kɔn ni thiëëk ɛ tɔ. La na nyieny ɣä bi ɣä luny jɔk la kɛn mi jiɛɛk bä ni nyɔk lɛni. Ɛn tɛɛ nɛ mi go̱r yɛn ɣä bia finalize. Mɛ la lar kɛ ŋak i̱ lɔcdɛ thuɔ̱k ɛ lɔcdiɛn thuk. Ci juc kɛ ruaadɛ ko̱r dɔ̱ bi kɛn ɛ ŋɔc. Tɔ cia wi̱c cop bikɛ rɔ leny kɛ thɔr biɛli. Kɛ thɔr biɛli kumɛ Gambɛli kɛ lɛl ɛ la nyiŋkiɛn lɛt kɛn terrorization kɛ jɛ. Dɔɔr jɛl kɛn dɔɔr kɛ. Kɛn nɛy ti ci thurbil dee luaŋ kök. Latdɛ ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wec ci yɛn a jek mi yɛn wec jek. Kɛ dɔ̱ bi kum mal lat run kui̱ kɔn mɛn bi kum ɛ lat dɔ̱ di kum mal lat dee wee ɛn tämɛ kɛ ca mal lat ci kɛn bi nyɔk kä luny kä ŋa̱t. Kä luny kä ya kä luny wi̱i̱ ni kɛn wec yɛn a jek la bɛ mɛn gan diaal kulu jɔp kɛ piny kɛn diaal bia jɔp bia. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɛth luaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn dämandun wi̱can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r raan wur ɛ kɔɔr raan cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kɛ go̱o̱rɛ ram bɛ giɛɛk piny la̱rɛ jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈r raan. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛkɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cual i̱ Pamorä kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ ni wä dan. A rial ɛ ro̱o̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. Law ɛ dee a tɔɔc piny pämkä. La dee a tɔɔc piny pämkä ɛn täämɛ. Kä dee a kɔn nak yɔ. La yɛn piny pämkä kam Pamorä kɛn 30 minute kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar kiɛ wi̱c kiɛɛr kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kiɛ Salam Safar kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny pämkä ɛn gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wec ɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö wa New Land yua̱a̱n mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ a ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛlɛ piny pämkä. Bɛ 30 minute ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱c piny pämkä kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic. Mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱w thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ Mizan Safara Yɛn ji̱ mizan sapar tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jalkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala ɣöö yɛn Nuääri tin te kä mizan a rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia bär ɛ tɔ̱. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi mal luɔm kä kumɛ. Bi mal luɔm kä kumɛ ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛ ni̱n la jal kɛ thaar wee duël gɔ̱rkä kä mizan sapar. Ala mizan ɛmɔ te Nuääri kɔn duël gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n. Ala ɣöö ca kɛ naŋ duël gɔ̱rkä gɔaa. A yɛn Nuääri mizan sapar larɛ ni yɛ ɣöö bia rɔ tit. Kɛ nɛy tin cä nɛn mɛn daan dëëc ni ku bär in cä nɛn i̱ jäl kɛ kɛ dëëc ni kä go̱o̱r kɛn nɛy ti Nuäär. A yɛn mi wee raan wä thiëëk mi wee wä thiëëk kuran wër kä kumɛ puɔl i̱ bikɛ yio̱w nɛy tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ nɛy nä. Kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔtkɛ raan la waŋda jäl a waŋda la guic a gɔaa kɛ gua̱a̱m a wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ la̱rä ni yɛ yɛn ji̱ Salam Safar. A nyɔk. A ji̱ Yitäŋ. Ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱ wun ɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kam mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar, biakɛ mal kɛp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. A go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛn dan. A cä gɔaa wä ba na näk kä Yitäŋ go̱o̱rɛ ɣöö bia rɔ rialikä bia kä go̱o̱rɛ gɔaa. I̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ bikɛ jiɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yiër ɛ kac nyaŋ yiër a kac yiër. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok ci na ŋa̱r. Okay. Yɛn ji̱ Jawi a ci lɔc na dee jiɛɛŋ mɛn dan. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱ckɛ yɛ thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. A gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc ciakä joc. A ci yɛn kɛ naam a gɔaa ni kä a buɔ̱pɔ. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ a buɔ̱pɔ nɔmɔ. A dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic a gɔaa. A wen kä Jiwa dee yɛn wä päl kä Jiwa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar dee a kulɛ ŋa̱c ɛ wä jɛ thil luɔt. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ji̱ Abuɔl kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp kɛ ji̱ Wocom kɛ ji̱ Piny Kiɛw kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rä yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ la̱rä jɛ yɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn a yɛn mal a luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jianɛ i̱ wuɔcɛ rɔ gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn a la ba̱ny piny ba̱ny yɛn a ŋa̱ gaar. Ma kui̱ yɛn a moc kathaarä mi dɔ̱ŋ nɛ bi bäär bikɛ la lɔ ben ba Abuɔl la lɔ yiɛth gaar i̱ wiaa rial a rɔ kɛ bia wiaa yiath a Abuɔl. Yath a Abuɔl kɛnɛ Wocom kɛ Pekɛt kɛ Piny Kiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wocom la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la ca raan ɛmɔni mɛ te kela thi̱n kela ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kärɛw latɛ jɛ kärɛw tɛmɛ kä Bɛrbɛr Thɛp. Ben kä Wocom kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la ɣaa wä yieth. Ni thar pa̱a̱m ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä päm puɔl tuɔc yan ɛ da̱a̱n ni thar pa̱a̱m. Ala dee yɛn a luay in jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn a luay, dee yɛn a luay, dee yɛn a moc keer, keer ɛ nhiam, keer ɛ rɛwdɛ, keer ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, keer ɛ ŋuandiɛn. A wen ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wec kɛ jɔk. A wä go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keeri kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a mockɛ. A wä ɣöö banɛ cu wec jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëkɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak ka̱p kɛ ŋuam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋam mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl gua̱a̱. Ciɛ jɛn a yɛn ji̱ Makɔt rial ɛ rɔ kä gua̱a̱ kui̱c kɔn gua̱a̱ dee bär nyɔk ɛ pɛl thi̱n ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱r ta̱a̱ duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛn nɛy tin ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wiaa jackɛ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn col kɛn nɛnɛ kä barɔw. A cikɛ wä ala ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä Yitäŋ kä ci bi la car kä Abuɔl ci bi la car kä Bɛrbɛr Thɛp kä ci bi la car kui̱ yiër. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Nɛy tin ci lost, nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kä kɔn, no problem, bi Kuoth kɛ yop. But ci gua̱a̱rdiɛn ca cuɔl bä, thilɛ riɛk. Kɛ jäl kɛ mal, bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ, yɛn ciɛɛnda, ɣän wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱ bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ. Ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali wä ala mi tuɔ ŋɔ̱ŋɛ Gatluak ruɔ̱n kɛ wä a mal latkɛ, i̱ a mal latkɛ, a mal latkɛ, kä cɛ ŋiɛ lo̱k mal kɛ wä ni nɛ ba nanä. Ɛn täämɛ mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ Gatluak ba jiök ɛ puɔ̱ny a buɔlä. Manɛ ku wä thi̱n kɔn diaal, kɔn diaal Nuääri diaal bikɛ wä thi̱n, bi Bäri diaal bikɛ wä thi̱n, bi Wuponi diaal bikɛ wä thi̱n, mɔni kumani, mɛ Majaŋgɛri, banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱ na̱kɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n ɛ nyɔk, banɛ lɛ go̱o̱r ɛ nyɔk ɛ yɛn. Ɔ ta̱a̱ ci kɛn ɛ lar inɛnɛ mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region, banɛ wä kä region i̱ ti kɔŋ bi kɔn Nuääri wä go̱r thi̱n ba kɛ wä näk ɛ jɛn i̱ cia dɛn nɛn. Mɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱dɛ la̱t mɛndan kä Mizan. Mizan Safar a duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛni ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ mi a thi̱n, tekɛ kɛ gupɛ la guɔ̱p kɛ kɛ. Mɛni rɛy Hadith, mɛni rɛy Awasanä, mɛni rɛy Sodo, mɛni rɛy wi̱i̱ni di diaal kɔn. Lapɛ rɛy a tiɛɛdɛ thi̱n. Okay. Mɛni rɛy wecɛ cuali, wecɛ la biɛyni wi̱i̱ a kuakɛ thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car, bia rɔ car a gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia wi̱i̱ jal yɛ det baŋ ɛ pap pap, yɛ kɛ det yɛ bath. Okay. Wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱c kɛ bar tekɛ thi̱n. Mɛ okay, mɛ Awasa tekɛ thi̱n. Okay. Ala ɣöö kä tekɛ kä mɛ cuali Dabari dhit. Tekɛ thi̱n wi̱i̱ni diaal la ɣöö niɛk kɛ ni ro̱o̱dun. Kɛ jäl mi yi bar nɛn ŋäcni ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ni lɛt kä ji̱. Okay. A ruac ɛmɔ la̱rä yɛ ji̱ thar fa̱a̱m. Ɣöö yɛ rɛp ɛ ji̱ Sudan go̱rkɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t a bär kɛ ɣöö bi na wiɛɛ. Go̱rkɛ ɣöö bi na wiɛɛ wiɛɛ di̱i̱t kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk. But wuni canɛ tetdan moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, canɛ wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ rɔ moc kɛ bɛl lɔɔp kɔn kɛ bakɛ tɔ̱w. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w a gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl gɔw, ti ci tuul a gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔt ɛn ɛmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛn wä. La duŋ köör ɛmɔ ci tuɔɔk kä Gambɛla ma kanɛ. Kä Gambɛla ma kanɛ go̱o̱r bä bä raar thi̱n kä min ci bia käŋä raar ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ yɛ go̱o̱r. Min yier nyin kɔn a ruac mi di̱i̱t. Kuan ɣöö dee na dee kɛ la bä raar kɛ jɛn mi tëëkɛ tɛ̈ɛ̈ni ti latkɛ. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn la bä raar kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti kual a lar gaatdɛ kɛn kɛ kɛn gɔw. Ko̱r mi cɛ rom. Ɛ cɛ rom ɛ la ɣöö jɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r cikɛ rom. Kä kɛ rɛw ti la tuɔɔk thi̱n. Jɛn ɣöö bi na rɔ̱diɛn nä kɛn ɣöö bi na rɔ jo̱o̱c. Gua̱thnikiɛn diaal kɛn ɛ tin kɔn nyieny rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambɛla. Go̱o̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Go̱o̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Gua̱thnikiɛn diaal go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö ca gaatkɔ ca kɛ bi nä. A Bär ca gaatkɛ bi nä a Nuäär, a Nuäär ca gaatkɛ bi nä a Bär. Muruni ɣöö kɛn diaal kɛn wuni tin kɔn cɔal kɛ wuni Bär kɛnɛ wuni Nuääri. Nyieeny kɛ kɛ ɣöö kɛn bikɛ Bär nä. Riet ɛmɛ kuɛl wä kä nɛy diaal kɔn ruac kä social media. Ta̱a̱ gui̱dun ni panä jɛn ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Kä min ci bek kɛ ŋäraar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Gua̱n ɣöö bi na lɛ guiy. Bia guiy kɛ waŋdun kä mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dit luɔ̱ɔ̱n na bi lɛ luäk kɛ piny. Nɛmɛ mi ca plan kä ŋäc kɔn ɔ tɛth thi̱n i̱ wän kä Gambɛla. Mun ni ɣöö ko̱r dan ɛ tɛr kɛ walɛ ciɛ ko̱r mi kui̱c kɔn ɛ kɔn i̱ diaal kɔn la ruac kä social media. Gambɛla ɛ ciɛŋdan. A jɛn ciɛŋdan ala ciɛŋ a rɛwdɛ kä kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ South Sudanese. Especially kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ Nuääri. A dhɔran mi tuɔɔn walɛ ɣöö nyiec naath kɛ wuni tin bi li̱w. Yɛn män diaal kɔn bä raar kä social media, mäni yɛn wuni tin kɔn bä raar kä social media, kuɛ gaat tin kɔn ti te waŋ ko̱r kuɛ kä lɛ jakä nyuänkɛ. Puɔ̱r yɛn kɛ mer. Liɛmɛ yɛn diaal ɣöö ji̱n mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛr gua̱nan a ti̱ti̱n. Please, cu bäk raar kä live video. Cu bäk raar kä live video bi bä wi̱i̱ kä media. Lan na lat kɛ jɛ kɛn ji̱ kɛɛni min ca kɛ poth kɛn mäni ni nɛy tin kɔn ci li̱w mäni dho̱r kɔn ca däk kɛn. Guɔ̱ɔ̱r na ni jɛ kɔn i̱ dɛ kɔn te kä media. Thilɛ right kä kɔn ɣöö den a bɛ raar bi na bɛ wiee. Ci na dee bɛ wiee kä media kä ŋäc kɛ jɛ ɣöö wun mɔ kɛ ko̱r wa nän kɛ. Cuarɛ dho̱ri cuarɛ kä moc kɛ nyuɔ̱n yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä media. Mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr, cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr nyuurä wi̱i̱ni. Wi̱i̱ni dueelu. Ca bi kui̱ ɣöö pa̱a̱r Nuääri. So cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ liak kä cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ kac nɛ mɛ ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ liak kä ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ kac. Ala ni ti cɔal kɛ Nuääri ca kä kär ciek kɛ rɛy. Ci ji̱ tɛ̈r diaal rɔ̱diɛn jiɛc gua̱n diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n in ɣöö jɛn bikɛ yi̱k nyieny kɛ Nuäär. Kä Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuoth. So yɛn i̱ diaal kɔn bäk yɛn raar kä media tin rɔ̱diɛn. Please nɔmɔ cɛ gɔaa jiäkɛ. Cɛ gɔaa jiäkɛ. Cuarɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn cuarɛ kɛ jakä kɛn bikɛ la nyuan. Ɛ wuni li̱w. Wuni kɛ li̱w kɛ kɛn gaŋ kɛ ni manikiɛn kɛn kɛ gaatkiɛn. Thilɛ wur mi la nak rɛy mään wuni la ka wa na dɔɔr waŋ köör mi nak kɛ wuni waŋ köör kɛ li̱w. So ŋän ba raar kɛ ɣöö mi nɛɛnɛ kä media yɛn nɛy ti kɔn ɛ bä raar kɛ wiee kä media. Ci yɛn ɛ nɛy ti pa̱a̱r yɛn ni Nuäärä kɛ yɛn nɛy ti jak yɛn ni Nuäärä kɛ bikɛ nyuään. Nuäär ciɛ buɔc mi la rot. Nuäär cɛ la wieekä. Nuäär ciɛ buɔc mi la rot. Nuäär la nak kä jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ la tɛɛ ko̱o̱r. Mi cɛ tekɛ gua̱n tɛɛr mi ci rɔɔdɛ jiɛc inyienyɛ kɛ Nuäär. Yɛn nyuan diaal ni ciaar jiɛk wä bä yɛn raar kɛ kac. Ala wä pa̱r gɛn bia bä la̱t kä media. I̱ ba ŋa̱c ci lɔc rɛn jiääk. Ji̱n ciɛ mɔ kä ji̱n wur mɔ. Cu dhɔn Nuääri jakä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ pɛn kɛ duundu. A bikɛ a jakä puɔ̱c kɛ bikɛ dual ba wee cikɛ li̱w. Dee kulɛ li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni Nuääri. Dee li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni Nuääri ya jama yɛn i̱ tin kɔn ku röt kä media. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa kä ciɛ pa̱run kɛ Nuääri a kac. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Jiäkɛ mi la̱t kɛ jiäkɛ. Nuäär nyieeny kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ mɛ la la̱t kɛ jɛ ni ciaŋ ɛŋu mi ka̱n la̱r yɛ. Yɛn ni diaal tin kɔn ruac kä media today ɛŋu mi ka̱n la̱r na. Canɛ jɛ ŋa̱cni walɛ ɣöö ci wur jäŋ a cɛ plan ɛmɛ cɛ sɛt ɣöö bi jɛ bar bɛ nyieeny kɛ Nuääri. Amäni ni ɛn gaat tekä Gambɛla mi ca rɔ thop today kä li̱w. A kä li̱w kɛ kui̱ kä ca kɛ bɛ juɔc kä Gambɛla, Gambɛla mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Gambɛla dhɔran. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cikɛ ben ala ɣöö kɛn bä kɛ ba na ben ma kɛn ni dhɔriɛn ɛ wuni li̱w. Kä ɛ wut ca par kä social media. Yɛn män diaal wiee kä social media. Kärɛ wut par kä social media. Gɔaa ni cieŋ mi bi ŋɛɛny ni jɛn ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱t ni mi dee raan ɛ la̱t ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee luäni kä kɛ gaat tɔ̱tɔ̱ dee pal dee wiee nyuurä. Gä duel luny ci Yecu la̱t. Yecu jɛn ni mi tɛm mi ci ji̱ gäi gä duel. Ka̱n na jiɔ la ko̱dɛ rɔ̱dun wi̱c carä bia wä pal thi̱n ciɛ bia wiee thi̱n. Ka̱n a lar a Kuoth. Kuoth ɛ jɛn i̱ ga̱a̱ duëlkun bia pal thi̱n. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin wiee kä media. Mat rɔ nɛy diaal kɔn wiee bitdä rɛy duëli. Ŋän ka̱n i̱ jiɛp ruac thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö ni kɔ jɛn cɛ ruac cɛ bäl. Nɛmɛ cɛ ruac bäl. Okay? Nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä media ba raar kɛ duundun. Cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri moc kɛ buar. Cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri puɔl. Ɛ bi na kuk yɛ kä media rol kɛ ŋu? Rol kɛ liɛŋu? Ŋu mi rol kɛ? Ɛn ni ko̱r mi cɛ röm ɛ jɛn wä ben raan bɛ ni kä ram ɛ ni ɣɛ wut. Wur mi wi̱i̱ li̱w walɛ kɛ duŋ kä wä gaŋ ɛ gaat kɛ jɛn wur wur. Ci na dee bä raal ɛ wä kɛ gal ɛ jakä kukɛ lɛ nyuään. I̱ ca nuɔ̱ɔ̱ri thuk thuɔ̱k kɛ ŋu? Kä mi ca kɛ thuk kä ji̱n ma ti̱i̱ tëëk ɛmɛ gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɛ ci bä wä. Ji̱n mɔ ku wi̱i̱ kä media wä mi cɛ a ku thun ti dee piny kulɛ lɛl ŋu gua̱a̱n ti thi̱n ŋu ci ko̱dɛ bi wä. Mi lot ni jɛ puc ɣɔw ji̱n ŋɛɛny kɛ duun nuääri ɛŋu ci ko̱dɛ bi wä. So ŋän ba raar ɣöö yɛn please yɛn ɛ tɔ dual kä media tɔ ji̱ ka̱a̱cni tɔ ji̱ mɛɛdä. Cuarɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar bia rɔ nyɔk kɛ wi̱i̱ kä media. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca gat raar mɛ ca ka̱m raar kɛn gaat ti. Kɛ ɣöö ca lar kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cuarɛ nɛy post. Kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä. Okay. Ca lar kɛn ɣöö cuarɛ nɛy post kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä. Cuarɛ jɛ nöŋ business. Nɛ mɛ ciɛ business. Mi näk raan ɛ canɛ bi nyɔk kɛ mi nɛn kɔnɛ. Ciɛ business. Cuanɛ jɛ nöŋ business ba na liek tɛk kɛ mi gɔaa mɛ latkɛ kä media. Mi ci lun ni jɛ wä bi ko̱r biɛ tɛr ji̱ ram mɔ. Mi ci lun ni jɛ bi ko̱r biɛ tɛr cu bäk raar kä media bi na bɛ mɔc kɛ buar. Bi na bɛ pual kä media. Ca wuni nuɔri bä pual kä media. Ma jiäk ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö jiäk ɛ ci ruac luäŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ ɣöö jiäk ɛ ci ruac ci jɛ luäŋ. Jiäk i̱ buɔ̱m ni kɛ mi ruac kɛ ji̱ kä ji̱n i̱ tɛk kɛ mi lo̱k. Buɔ̱m jiäk i̱ ji̱n ni kɛ mi ruac kɛ ji̱. Ɛ ka yɛn ɔmɔ ciɛ thuɔ̱c ciɛ maari cä gɔaa jiäk ɛ. Mi dɔ̱ŋ diɛ nɛ riet mi wek kä kɛ nɛ diaal te kä Western world. Kä ca lar ɛ cieŋ mi cɔal kɛ nyan ciɛw jiɔak. Ba nyɔk kɛ ma matdɛ jɛ yɛ wur mi cɔal kɛ wä jiök ilɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w ti kɔn cɛ nyuɔ̱th kä social media kɛ yio̱w ti dee wur mi cɔal kɛ wä jiök il min näk nɛy tin cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä Gambela today. Min kɔs ko̱r nan tuɔɔk kä Gambela kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ba dee käp kɛ jɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn te kä US latdɛ lat wurɛ mi cɔal kɛ wä jiök il video nan kamɛ jɛ raar kä bia nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti la ji̱ human right. Because yin mi ti wi̱i̱ nɛn ni kɔ̱kiɛn kä jak naath kä li̱w kɛ ni piny ni cäŋ. A ji̱ ram mi la ka̱pkɛ la ji̱ a yiankɛ ciɛ dee ji̱ deport back dee ji̱ naŋ ni wi̱i̱dun. La kuɔt diël kɛ lɔw kä nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti guɛc kɛ tëk naath ɛ kɛn. Wä jiök gil muɔ̱c ɛ jɛ kɛ wut ciɛ kɛ nɛy ti bi bä raar ti ba ji̱ report ni nɛy ti kɔn te kä US kɛɛl kɛ wut mi cal kɛ wä jiök gil. Kɛ video nan cɛ ka̱m raar. Ɛ yɛn wur jäŋä bɛ la̱t ni ŋu? Ɛ jɛn plan ni ca rial kä nɛmɛ. Lakin mi cɛ kɔn jay cun ɛ duël i̱ kɔn diaal ala lar anath ɛ ɣöö mi tɛk kɛ thuk duël kɛl mi kän ko̱r ɛn rom cu ram mi dɔ̱diɛn cu jɛ bɛl. Mi ca lar ɛ ba kɔn da̱a̱k däär ɛnɔnɔ ŋot ɛ bä still Kuoth ɛ cak ram mi nuäär jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ cuarɛ ram ŋuɛni na kɛ buar ɛ bia bä raar lɛ ɣöö rɔ ni yɛn kä media. Kä nuäär ma wiee kɛ wun i̱ wal nuäär la na̱k kɛ jɛ kä la bi dee liek. Ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ jäl kɛ ruac ciɛ maari cuarɛ na moc kɛ buar. Tin lät yɛn kɛ kä media cikɛ gɔw jiäkɛ. A jɛn nɔmɔ mi no̱o̱ŋ raar plus ɣöö jɛn kɛ ni ti̱ti̱ ɛ plan mi ca rial kä ŋäc kɔnɛ. Mëë cakɔ jɛ lar yɛn ni kɛ kɔn in tëë kɔn wä ca yio̱w naŋ kä Gambɛla yɛn ni yio̱w ba la̱t ni ŋukä. Yio̱w ba kä ka̱m nɛy ti cɔal kɛ bär kɛnɛ nuääri kɛ wä ba kä ka̱m bär kɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ji̱ tɛɛr nuääri. A jɛ nɛn yɛn nyam nan cɔal a kuɔl a bɛ raan tämɛ la ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ tɛɛtkiɛn jiö biakä jɔkɔ. Can ba ji̱ käny ba kä ka̱m däär kɛn. Cuarɛ ji̱ guic nɛmɛ yi̱ mi duŋ tiit a ciɛ mi go̱o̱ri rɔl kä ciɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na ruac ala ɣöö jɛn ruac na balni. No. Go̱o̱rɛ carɛ mɛ. Mi ji̱ ram mi ŋäc iŋɔa cäri kɛ wi̱cu nɛmɛ. Bia ŋa̱c igɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn a lat kɛ wanɛ mɔ ɛ plan. Amäni ji̱n bɛ teni kɛ plan ciek mi ca lat ɛ gaat kɔn te waŋ ko̱o̱r. Kä lɔcdä tɛɛth kä mi lät yɛn a ka̱n a jiɛ bä ruac thi̱n ɛnɛmɛ. Kä ciɛ wä kuec mi lät rɔɔdɛ. Ta̱a̱ kä communication kɛ nɛy diaal kɔn tin te waŋ ko̱o̱r. Lakin cɛ dee mɛ bä raar because duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Mi lot ni jɛ puc ɛ ɣöö bi ko̱r biɛ tɛɛr. Ci bi bä raar ala ɣöö ji̱n lät ni ti ca rɔ̱diɛn lot bi bä raar ala ɣöö lät ni na tɛ̈ni. Mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi canɛ liŋ a wä jɛn a tɛɛkɛ mia̱ wi̱i̱ ɛn a kɛ jɔk nath bi na bä raar ba kä jiö ja̱ wä nɛn a jɛn a ro̱ŋ ɛn a mɔ. Cu ti diaal kɔn a latkɛ i̱ ɣä yiëë wä ca na thuk derɛ kul kä nya na thuk rin na waŋ ko̱r. Tɛɛ ko̱r mi la wa na päl thi̱n ca na näk thi̱n. Yɛn tɔ diaal ruac kä video ni tɔ ti kɔn cia video ni kun ka̱m raar. Cuɔth a kɛ cikɛ gɔw ti lät yɛn kɛ jiäkɛ. So nɔmɔ jɛn a bek kä ŋäraar yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱m pilath yɛn i̱ tin kɔn in thiec cä bä bɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɛ. Because yɛn cɛ ruac cɛ bän gaat ka ko̱o̱r. Mi nyiec na dhɔr mi cal kɛ i̱ Gambela region today thil la ram mi kucä kä kɔm. La bun na kä mi ruac kɛ thi̱n i̱ ciaŋ ɛn ɣöö wur jiäŋ a cɛ ka̱a̱c raar kɛ dup kɛ diaal kä go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱m bä kɔn in naar. Lakin ti lät kɔn a kä media ciɛ business wi̱i̱ gua̱a̱r. Tɛɛr kɔn i̱ ko̱o̱r mi ŋäc jɛ ji̱ ram mi tɛɛr i̱ ko̱o̱r pek ni ko̱o̱r. Thil ram bi jɔɔc kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ilɛ ni ti ca rɔ̱diɛn luɔt bi jɔɔc kɛ ɣöö ji̱n luäŋ mi lätdi. Kä ci bi bɛ ŋɛɛny kä ti gua̱a̱ mi ti thi̱n. Ɛ ci bi cop ku naath gɔaa ni ɣöö jɛn bi muɔ̱cni kɛ kɛ mi bikɛ jakä bum. Gaat ti kɔn tin nyieny kɛ naath kɛ gaat gan kɔn tha̱a̱ŋ kɔn kɛ gaat kɔn kɛ key kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r kɛ wuni tin di̱t kɔn kɛ ji̱ mäcni. Mëë ka̱m kɛ wi̱th piny mëë dan nuäär kä mëë jɛ piny ni kɛ ŋa̱t kä mëë ka̱m riey nhial piny kɛ wi̱th. Ciɛ ko̱r mɔ ni pay tuɔɔk kɛn kä ciɛ ko̱r kɛn ni pay tuɔɔk kɛn kɛn dööl kɔn ŋuɔ̱t kɛ na̱k kɛ naath kɛn kä ma na̱k kɛ naath kɛn kɛn dööl. Ɛ go̱o̱r bi raan bɛ nyieny kɛ raan ciɛ yio̱o̱ bi yiey ku kään ci jɛ a la raan la lar ɛ Kuoth. Kä ji̱n mi tɛɛr ɛ ko̱r ala ɣöö tɛm ɛ gaŋ ni jɛ cië mi tëëkɛ gat kɔn ca tëëkdiɛn thok. Cikɛ riɛk kɛ ɣöö jɛn ɛ tɛm ɛ bikɛ jiɛn. Lakin mi wä kɔn ɛ wiee kä midia ɛ yio̱o̱ cakɛ thok bɛ kä moc kɛ nyuan. Ba gat diaal tin kɔn ɛ kual ɛ gaŋ ɛ kɛn kɛ manikiɛn ba kä jɛ wä päl bar bi bar kɛ co̱o̱nä. Bar ŋa mi kui̱c jɛ wä ca deth mä yɛ wur jäŋä ŋa̱ckɛ jɛ wä ca deth mä yɛ wur jäŋä. Kä la lar kä jɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ ciaŋ. Lakin ci gua̱a̱k kɛ ɣöö bi na bɛl rɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn thi̱n cɛ cop guäthdɛ gua̱a̱ni jɛn ɣöö banɛ guiy ni mi nanɛ bi gaat bikɛ luäk. Ɛ luäŋ ni kɔn mi te raan kɛ mi luäŋ ɛ kɛ lätni lätni ɛ kɛ ma di luäŋ ni jɛ kɛ lätni mɔ. Ci gua̱a̱k kɛ kui̱ ruac kɛ ro̱l gueyni i̱ ci na thuk ci na thuk kä thuk. Kä lɔcdä tɛth kɛ yɛn bi ji̱ bi diɛn kɔn tɛk kɛ wundɛ bä raar a wiee kɛ. Tɛ wun wärä mi ci ma wiee. Wun wärä mi ci mɛrɛ pɛn thi̱n mi jiääk. Yɛn guɛl guɛl tɔtɔ. Guɛl guɛl i̱ diaal a tɔk kɔ tɔtɔ cikɛ diëël nuääri. Yɛn guɛl guɛl tɔtɔ. Gaat nyiet juri. A jɛ riet bek a ŋära nɔmɔ kä lɔcdä kɛnɛ tɛth ti lɛ diɛn kɛ cikɛ gɔw. Luaŋä kɔ bia bi diɛn bia cia kɛ nɛ kɔn ŋuan kɛn kä ji̱ ram a ŋäc jɛ ma wee ci wiee kä midia. Kɛ duŋ dhɔaar mi cal kɛ Gambɛla a ci gaar thuk. Cuth bidio du. Cu gaat nuɔri jakä cuc kɛ. Cu gaat nuɔri jakä kä bikɛ dual. Mi tɛkɛ mi ci ben mi bi wun nä gaŋ ɛn gat kɛnɛ ciek. Ciek nuɔrä kɛnɛ wun kɛnɛ gat nuɔrä la ja wanä ca gua̱nä. Ci gua̱nä tetekä. Mi ji̱ ram mi guäth ji̱ puc a ti kä Africa a diri cop gua̱n te ko̱r te thi̱n ko̱r ɛmɛ ko̱r mi ci wä raar. Ɛ ko̱r mi ci wä raar. Ɛ ko̱r man kɛ wuni kɛ ŋa̱ni kiɛn kɛn man ɛ rɔ thi̱n yɛn diaal mi ji̱ ram mi ŋɛny wër waŋ ko̱r. Ɛ ji̱ wanä kɛn kɛ dhɔl. Ɛ jɛn ji̱ raan ɛn ɛmɔ cu ram bi wi̱eni jɛ rɛy duël ɛ baŋ kɛ kac bɛn a pa̱r meri tɛk kɛ gaat nuɔr ya thuk kä ti kä Africa. Ɛŋu ci ko̱r ci tɛr. Mi ŋɛny lɔ ma wer ko̱r di. Bi na rɔ bi moc kɛ buar baŋ ruac na kä social media wi̱ena. Rol kɛ leŋu. Ha? Ɛŋu mi rol kɛ? So cä gɔaa nɔmɔ jiäkɛ. Ko̱r mi tɛth thi̱n ci na la ruac ɛlɔ̱ŋ kä ci na la wiee. Wuni ni mëë danɛ la wä kɛ waŋ ko̱r ni mëë kun a nyiec mi ca ka̱pä wut ilɛp lɛp a tɛɛr riɛm ci na wiee. Mi cɛ dee wee mi ci dee wee pa̱a̱r i̱ wut nɛnɛ la muɔc kä ji̱ kɛ la duac ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ wuni. Ci mɛn a wiee cäŋ ya kä nɛnɛ ka̱p kɛ kɛ tekɛ buɔ̱r. La wuni rac jiɛc ba män duec kɛn la duac kɛ na thi̱n ɛnɔmɔni. Cuarɛ rɔ̱dun jakä cia yɔ̱ŋ kä midia lat yɛn gueeni bär rɛ kɔn kɛn dee nuɔ̱ri thuk kɛn. Gambɛla dee ba̱ny dee ba̱ny bär. Kä wur mi cɛ rial kä bi li̱w kɛ duŋ muɔ̱n kä Gambɛla a li̱w. Ma thuɔ̱k kɛ kɔn ɛ Salva mɛ kuɔc ɛ tuun näk nan ni kɛ 2013 ma ni ɛn tämɛ ca kä thuk nuɔ̱ri. Ram mi go̱r jɛ bɛ nuɔ̱r bɛ thuk bi lɛ kɔn thuɔ̱k. Ɛ jɛn ben ŋa̱ raar nɔmɔ cä bi jɛ live. Plus wä yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä midia ci wä kui̱ mi lɛ rɔɔdɛ but cä bi ruac thi̱n. Biɛn ni nɔnɔ cuanɛ ti diaal cia kä midia kä cuanɛ ka̱a̱cni cuanɛ kɛ mat thi̱n. Ko̱r te kä Gambɛla a nyieny amäni wä cɛ cop guäthdɛ. Guäth diaal kɔn ca yɔ̱a̱n mac ɛ kä nyieny. Kɛ ɣöö ci ba̱r ben ala ɣöö jɛn cɛ leny rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r gaŋ ɛn rɔɔdɛ. Kän kɛn ko̱r ka̱p bär lakin la bäni kɛn. Mi ca na man piny ɛ ko̱r nyieny bedä. Cuɔnɛ lɛ bä raar kä midia banɛ ka̱a̱cnɛ bä la̱a̱t te na ŋɛny ŋɛny kä midia lat kɛ ti ci tɔ̱ thuɔɔk. Lanɛ midia lɛ jakä kɔcɛ. Thank you so much. Jɛn bɛ kä ŋa̱ran yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciɛŋ kui̱ guam ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ bidio ti nɛɛnɛ. Bidio ti nɛɛnɛ ci lɔcdä jiääk kɛ kɛ. Ca wun wärä dee pa̱a̱r kä midia wun wärä ciɛ duɔl lɔrä. Mi tɛɛkä mi nä wun wärä ji̱n ciɛ ma gäär duëëlu. Wi̱i̱ ni nhiam Kuɔth. Mi lul ni jɛ puc in ɣɔŋ i̱ jɛ wun wärä cɛ thuɔ̱k wer duëëlu gäär duëëlu. Cu bɛ bä pa̱a̱r kä midia nhiam gua̱n tɛɛr. Mi kän wun wärä joc. A wun wärä ma na̱k kɛ mɔ cɛ raan jɔl kɛ näk. So jɛn bɛ ŋäraar nɔmɔ wec gua̱a̱r ci lɔcdä cɛ tɛth nɛy diaal kɔn ruac kä midia tin kɔn ɛ nööŋ kɛ ni thuɔ̱k. Bia kuɛ continue kɛ jɛ lakin yɛn tin te kɛ ta̱a̱ nan kä media ga̱a̱ media ni kun. Thank you. Cɛ bi jɛ live. La duŋ ko̱r mɔ ci tuɔk kä Gambɛla ma ka̱n a go̱r bä bä raar cɛn kä min ci bia kɛ ŋa̱ raar ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ i̱ go̱r. Min yier nyin kɔn a ruac mi di̱i̱t. Gua̱n ɣöö dee na dee kɛ la bä raar kɛ jɛn mi tëëkɛ tɛ̈ɛ̈ni ti latkɛ. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn la bä raar kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti kual a lar gaatdɛ kɛ kɛ kɛn a gɔw. Ko̱r mi cɛ rom. Ɛ cɛ rom ɛ la wee jɛn ci nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ tɛɛr cik rom. Kä kɛ rɛw ti la tuɔɔk thi̱n. Jɛn wee bi na rɔ̱diɛn na kɛn wee bi na rɔ jo̱o̱c. Gua̱thnikiɛn diaal kɛn nɛy tin kɔn nyieny rɛy dhɔaar mi cal kɛ Gambɛla. Go̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Go̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Gua̱thnikiɛn diaal go̱r kɛn ɛ ɣöö ca gaatkɔ ca kɛ bi nä. A bar ca gaatkɛ bi nä a nuäär, a nuäär ca gaatkɛ bi nä a bar. Muruni ɣöö kɛn diaal kɛn wuni tin kɔn cal kɛ wuni bär kɛn ɛ wuni nuääri. Nyieeny kɛ köö kɛn bikɛ bar nä. Riet ɛmɛ kuɛl wä kɛn ɛ diaal kɔn ruac kä social media. Ta̱a̱ gui̱dun ni pan na jɛn ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Kä min ci bek kɛ ŋäraar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Gua̱n ɣöö bi na lɛ guiy. Bia guiy kɛ waŋdun kä mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee luäk ni na bi lɛ luäk kɛ piny. Nɛmɛ mi ca plan kä ŋäc kɔn ɔ tɛth thi̱n i̱ wän kä Gambɛla. Mun ni ɣöö ko̱r dan ɛ tɛr kɛ walɛ ciɛ ko̱r mi kui̱c kɔn ɛ kɔn i̱ diaal kɔn la ruac kä social media. Gambɛla ciɛndan. A jɛn ciɛndan ala ciɛŋ a rɛwdɛ kä kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ South Sudanese. Especially kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ Nuääri. A dhɔran mi tuɔɔn walɛ ɣöö nyiec naath kɛ wuni tin bi li̱w. Yɛn man diaal kɔn bä raar kä social media, mani yɛn wuni tin kɔn bä raar kä social media, kuɛ gaat tin kɔn ti te waŋ ko̱r kuɛ kä lɛ jakä nyuänkɛ. Puɔ̱t yɛn kä mer. Liɛmɛ yɛn diaal ɣöö ji̱n mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛr gua̱nan a ti̱ti̱. Please. Cu bäk raar kä live video. Cu bäk raar kä live video bi bä wi̱i̱ kä media. Lan na lat kɛ jɛ kɛn ji̱ kɛɛni min ca kɛ poth kɛn mäni ni nɛy tin kɔn ci li̱w mäni dho̱r kɔn ca däk kɛn guɔ̱ɔ̱r na ni jɛ kɔn i̱ dɛ kɔn te kä media. Thilɛ right kä kɔn ɣöö den a bɛ raar bi na bɛ wiee. Ci na dee bɛ wiee kä media kä ŋäc kɛ jɛ ɣöö wun mɔ kɛ ko̱r wa nän kɛ. Cuarɛ dho̱ri cuarɛ kä moc kɛ nyuɔ̱n yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä media. Mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr, cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr nyuurä wieni. Wieni dueelu. Ca bi kui̱ ɣöö pa̱a̱r nuɔ̱ɔ̱ri. So cuɔ̱n ni jɛ no̱o̱ŋ liak kä cuɔ̱n ni jɛ no̱o̱ŋ kac nɛ mɛ ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ liak kä ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ kac. Ala ni ti cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca kä kär ciɛ kɛ rɛy. Ci ji̱ tɛ̈r diaal rɔ̱diɛn jiɛc gua̱n diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n in ɣöö jɛn bikɛ yi̱k nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä nuɔ̱ɔ̱r bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuoth. So yɛn i̱ diaal kɔn bäk yɛn raar kä media tin rɔ̱t yɛn. Please nɔmɔ cɛ gɔaa jiäkɛ. Cɛ gɔaa jiäkɛ. Cuarɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn cuarɛ kɛ jakä kɛn bikɛ la nyuan. Ɛ wuni li̱w. Wuni kɛ li̱w kɛ kɛn gaŋ kɛ ni manikiɛn kɛn kɛ gaatkiɛn. Thilɛ wur mi la nak rɛy mään wuni la ka wa na dɔɔr waŋ köör mi nak kɛ wuni waŋ köör kɛ li̱w. So ŋän ba raar kɛ ɣöö mi nɛɛnɛ kä media yɛn nɛy ti kɔn bä raar kɛ wiee kä media. Ci yɛn nɛy ti pa̱a̱r yɛn ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn nɛy ti jak yɛn ni nuɔ̱ɔ̱r kɛ bikɛ nyuään. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ buɔc mi la rot. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ la wieekɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ buɔc mi la rot. Nuɔ̱ɔ̱r la nak kä jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ la tɛɛ ko̱o̱r. Mi cɛ tekɛ gua̱n tɛɛr mi ci rɔɔdɛ jiɛc i̱ nyieenyɛ kɛ nuäär. Yɛn nyuan diaal i̱ ciaar i̱ jiɛk wä bä yɛn raar kɛ kac. Ala ɣöö pa̱r gɛn bia bä la̱t kä media i̱ ba ŋa̱c ci lɔc rɛn jiääk. Ji̱n ciɛ mɔ kä ji̱n wur mɔ. Cu dhɔn nuäär i̱ jakä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ pɛn kɛ duundu. A bi ka jakä puɔ̱c kɛ bikɛ dual ba wec cikɛ li̱w. Dee kulɛ li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni nuääri. Dee li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni nuääri ya jama yɛn i̱ tin kɔn ku röt kä media. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa kä ciɛ pa̱run kɛ nuääri a kac. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Jiäkɛ mi la̱t kɛ jiäkɛ. Nuäär nyieny kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ mɛ la la̱t kɛ jɛn i̱ ciaŋ ɛŋu mi ka̱n la̱r yɛ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn ruac kä media today ɛŋu mi ka̱n la̱r na. Canɛ jɛ ŋa̱cni walɛ ɣöö ci wur jäŋ a cɛ plan ɛmɛ cɛ sɛt ɣöö bi jɛ bar bɛ nyieny kɛ nuääri. Amäni ni ɛn gaat tekä Gambɛla mi ca rɔ thop today kä li̱w. A kä li̱w kɛ kui̱ kä ca kɛ bɛ juɔc kä Gambɛla, Gambɛla ɛ mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Gambɛla dhɔran. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cikɛ ben ala ɣöö kɛn bäkɛ ba na ben ma kɛn ni dhɔriɛn ɛ wuni li̱w. Kä ɛ wut ca par kä social media. Yɛn män diaal wiee kä social media. Kärɛ wut par kä social media. Gɔaa ni cieŋ mi bi ŋɛɛny ni jɛn ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la̱t ni mi dee raan ɛ la̱t ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Deri luäni kɛ kɛ gaat tɔ̱tɔ̱ deri pal deri wi̱i̱ nyuurä. Gäär duel luny ci Yecu lar. Yecu jɛn ni mi tɛmɛ ci ji̱ gäär duel. Ka̱n na jiɔ la ko̱dɛ rɔ̱dun wi̱i̱ carä bia wä pal thi̱n ciɛ bia wi̱i̱ thi̱n. Ka̱n ɛ lar ɛ Kuoth. Kuoth ɛ jɛn ni gäär duel kun bia pal thi̱n yɛn nɛy diaal tin kɔn tin wi̱i̱ kä media. Mat rɔ nɛy diaal kɔn wi̱i̱ bitdä rɛy dueli. Ŋän känɛ jiɛ bä ruac thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö ni kɔ jɛn cɛ ruac cɛ bäl nɛmɛ cɛ ruac bäl. Okay, nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl yɛn i̱ diaal kɔn te kä media ba raar kɛ duundun cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri moc kɛ buar. Kärɛ nuɔ̱ɔ̱ri puɔl. Ɛ bi na kuk yɛ kä media rol kɛ ŋu? Rol kɛ liɛŋu? Ɛŋu mi rol kɛ? Ɛn ni ko̱r mi cɛ röm ɛ jɛn wä ben raan bɛ ni kä ram ɛ ni ɣɛ wut. Wur mi wi̱i̱ li̱w walɛ kɛ duŋ kä ɣöö gaŋ ɛ gaat kɛ jɛn wur wur. Ci na dee bä raal ɛ wä kɛ gal ɛ jakä kukɛ lɛ nyuään. I̱ ca nuɔ̱ɔ̱ri thuk thuɔ̱k ɛ kɛ ŋu? Kä mi ca kɛ thuk kä ji̱n mɛ ti tëëk ɛmɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ ci bä wä wä. Ji̱n mɛ ku wi̱i̱ ɛ kä media wä mi ca ku thuk ti lɛ piny kulɛ lɛl ŋu gua̱a̱th ti thi̱n ŋu ci ködɛ bi wä. Mi lot ni jɛ puc ɛ wä ji̱n ŋɛɛny kɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu ci ködɛ bi wä. So ŋän ba raar wä yɛn please yɛn ɛ tɔ rɔal kä media tɔ ji̱ ka̱a̱cni tɔ ji̱ mɛɛdä. Cuarɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar bia rɔ nyɔk kɛ wi̱i̱ kä media. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca gat raar mi ca ka̱m raar kɛn gaat ti. Kɛ ca lar kɛn ɛ wä kɛn pua̱nykiɛn cuarɛ nɛy post. Kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä. Okay. Ca lar kɛn ɛ wä cuarɛ nɛy post kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä cuarɛ jɛ nöŋ business. Nɛmɛ ciɛ business mi näk raan ɛ canɛ bi nyɔk kɛ mi nɛn kɔnɛ. Ciɛ business. Cuanɛ jɛ nöŋ business ba na liek tuɛk mi gɔaa mi latkɛ kä media. Mi ci lun ni jɛ wä bi ko̱r biɛ tɛɛr ji̱ ram mɔ. Mi ci lun ni jɛ bi ko̱r biɛ tɛɛr cu bäk raar kä media bi na bɛ mɔc kɛ buar. Bi na bɛ pual kä media. Ca wuni nuɔri bä pual kä media. Ma jiäk ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö jiäk ɛ ci ruac luäŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ ɣöö jiäk ɛ ci ruac ci jɛ luäŋ. Jiäk i̱ buɔ̱m ni kɛ mi ruac kɛ ji̱ kä ji̱n i̱ tɛk kɛ mi lo̱k. Buɔ̱m jiäk i̱ ji̱n kɛ mi ruac kɛ ji̱. Ɛ ka yɛn ɛmɛ ciɛ thuɔ̱c ciɛ maari cä gɔaa jiäk ɛ. Mi dɔ̱ŋ diɛ nɛ riet mi wek kä kɛ nɛ diaal te kä Western world. Kä ca lar ɛ cieŋ mi cɔal kɛ Nyan Ciɛw Jiɔak. Ba nyɔk kɛ ma matdɛ ji̱ yɛ wur mi cɔal kɛ wä jiök ilɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w ti kɔn cɛ nyuɔ̱th kä social media kɛ yio̱w ti dee wur mi cɔal kɛ wä jiök il min näk nɛy tin cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä Gambɛla today. Min kɔs ko̱r nan tuɔɔk kä Gambɛla kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ bä dee käp kɛ jɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn te kä US latdɛ lat wurɛ mi cɔal kɛ wä jiök il video nan kamɛ jɛ raar kä bia nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti la ji̱ human right. Because in mi ti wi̱i̱ nɛn ni kɔ̱kiɛn kä jak naath kä li̱w kɛ ni piny ni cäŋ. Ɛ ji̱ ram mi la ka̱pkɛ la ji̱ a yiankɛ ciɛ dee ji̱ deport back dee ji̱ naŋ ni wi̱i̱dun. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɛth luaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɣän dämandun wi̱c can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈r raan wut ɛ kɔɔr raan cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kä go̱o̱rɛ ram bɛ giɛɛk piny la̱rɛ jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈r raan. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛkɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cual i̱ Pam Murɛ kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ ni wä dan. A rial ɛ ro̱o̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. Law ɛ dee a tɔɔc piny pämkä. La dee a tɔɔc piny pämkä täämɛ. Kä dee a kɔn nak yɔ. La yɛn piny pämkä kam Pam Murɛ kɛn 30 minute kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar kiɛ wi̱c kiɛɛr kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kiɛ Salam Safar kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny päm ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wec ɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö wa New Land yua̱a̱n mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛlɛ piny päm ŋä. ba 30 minute a tɔ kiɛ wi̱c piny puɔ̱m kä Kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱w thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ mizan sapärä, yɛn ji̱ mizan sapär tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jälkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala wä yɛn Nuääri tin te kä mizan rial rɔ kä kɛ bia bär a tɔ. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi mal luɔm kä kumä. Bi mal luɔm kä kumä ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛn la jäl kɛ thaar wee duël gɔ̱rkä kä mizan sapär. Ala mizan ɛmɔ te Nuääri kɔn duël gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n. Ala wee ca kɛ naŋ duël gɔ̱rkä gɔaa. A yɛn Nuääri mizan sapär larɛ ni yɛ ɣöö bia rɔ tit. Kɛ nɛy din cä nɛn mɛn daan dëëcni ku bär in cä nɛn i̱ jäl kɛ kɛ dëëcni kä go̱o̱r kɛn nɛy ti Nuäär. A yɛn mi wee raan wä thiek mi wee wä thiek kuran wër kä kumä puɔl i̱ bikɛ yio̱w nɛy tin go̱o̱r kɛn wee dee kɛ nɛy nä. Kɛ ɣöö yiëë nɛy kä kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔt kɛ raan la waŋda jäl a waŋda la guic a gɔaa kɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ la̱rä ni yɛ yɛn ji̱ Salam Safar. A nyɔk. A ji̱ Yitäŋ. Ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱ wun ɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kam mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar, biakɛ mal kɛp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal. Tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. A go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛn dan. A cä gɔaa wä ba na näk kä Yitäŋ go̱o̱rä ɣöö bia rɔ rialikä bia kä go̱o̱rä gɔaa. I̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ bikɛ jiɛɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yɛr ɛ kac nyaŋ yɛr a kac yɛr. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok ci na ŋa̱r. Okay. Yɛn ji̱ Jawi a ci lɔc na dee jiɛɛŋ mɛn dan. Kɛ ɣöö nɛn ɛ ŋa̱c kɛ yɛ thil yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. A gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc thiakä joc. A ci yɛn kɛ naam a gɔaa ni kä a buɔ̱pɔ. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛn ɛ a buɔ̱pɔ nɔmɔ. A dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic a gɔaa. A wen kä Jiwa dee yɛn wä päl kä Jiwa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar dee a kulɛ ŋa̱c ɛ wä jɛ thil luɔt. A ba yɛ mɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ji̱ Abuɔl kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp kɛ ji̱ Wä Com kɛ ji̱ Piny Kiɛw kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rä yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ la̱rä jɛ yɛ. Ɣöö nɛnɛ yɛn a yɛn malɛ luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jianɛ i̱ wuɔcɛ rɔw gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn a lɛ ba̱ny piny ba̱ny yɛn a ŋa̱ gaar. Ma kui̱ yɛn a moc kathaarä mi dɔ̱ŋ nɛ bi bär bikɛ lɛ lɔ ben ba Abuɔl lɛ lɔ yiɛth gaar i̱ wiaa rial rɔw kɛ bia wiaa yiath Abuɔl. Yath Abuɔl kɛnɛ Wä Com kɛ Pekɛt kɛ Piny Kiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wä Com la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la ca̱ran ɛmɔni mɛ te kee la thi̱n kee la ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kärɛw latɛ jɛ kärɛw tɛmɛ kä Bɛrbɛr Thɛp. Ben kä Wä Com kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la wa wä yieth ni thar pa̱a̱m. Ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä päm puɔl tuɔɔk yan ɛ da̱a̱n ni thar pa̱a̱m. La dee yɛn ɛ luay in jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ moc ker ɛ nhiam, ker ɛ rɛwdɛ, ker ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ker ɛ ŋuandiɛn. Ɛ wen ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wec kɛ jɔk. Ɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keri kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a mockɛ. A wä ɣöö banɛ cu wec jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëkɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak ka̱p kɛ ŋuam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋam mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl gua̱a̱. Ciɛ jɛn a yɛn ji̱ Makɔt rial rɔ kä gua̱a̱ kui̱c kɔn gua̱a̱ dee bär nyɔk pɛl thi̱n ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱r ta duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛn nɛy tin ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wi̱i̱ a jackɛ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn col kɛn nɛnɛ kä barɔw. A cikɛ wä ala ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä yi̱t tɛm. Kä yɛ bi la car kä Abuɔl, ci bi la car kä Bɛr Thɛp, kä yɛ bi la car kui̱ yiër. Ɛ ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛl kɔn, nɛy tin ci loss, nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kä kɔn, no problem, bi Kuoth kɛ yop. But ci gua̱a̱thdiɛn ca cuɔl bä, thilɛ riɛk. Kɛ jäl kɛ mal, bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ, yɛn ciɛɛnda, ɣän wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱th bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ, ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali wä ala mi tuɔ ŋɔ̱ŋɛ Gatluak ruɔ̱n kɛ ɣöö ɛ mal latkɛ, ɛ mal latkɛ, ɛ mal latkɛ, kä cɛ ŋi̱i̱c lo̱k mal kɛ ɣöö nɛnɛ ba nanä. Ɛn täämɛ mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ Gatluak ba jiök ɛ puɔ̱ny Abuɔlä. Manɛ ku ɣöö thi̱n kɔn diaal, kɔn diaal Nuääri diaal bikɛ ɣöö thi̱n, bi Bäri diaal bikɛ ɣöö thi̱n, bi Wuponi diaal bikɛ ɣöö thi̱n, mɔni, Kuɔmani, ma Jaŋgɛri, banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱th na̱kɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n ɛ nyɔk, banɛ lɛ go̱o̱r ɛ nyɔk. Ɛ yɛn. Ɔ ta̱a̱ ci kɛn ɛ lar ɛnɛnɛ. Mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region, banɛ wä kä region ni ti kɔŋ, bi kɔn Nuääri wä go̱r thi̱n, ba kɛ wä näk. Ɛ jɛn ɛ cia dɛn dɛn, mɛ ci kɛn duɔɔdɛ lan mɛndan kä Mizan. Mizan Safar a duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛni ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ miathin, tekɛ kɛ gupɛ la guɔp kɛ kɛ. Mɛni rɛy Hadith, mɛni rɛy Awasanä, mɛni rɛy Sodo, mɛni rɛy wi̱i̱ni ti diaal kɔn. Lapɛ rɛy wa tiɛɛdɛ thi̱n. Okay. Mɛni rɛy wec ɛ cuali, wec ɛ la biɛyni wi̱i̱ a kuakä thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car, bia rɔ car a gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl, la ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w a gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl gɔw, ti ci tuul a gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔt ɛn ɛmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛni wɛŋ bɛl gɔw ti tuɔɔl bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɔ̱ luaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn dämandun wi̱can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran wurɛ kɔran cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kɛ go̱o̱rɛ ram bɛ giɛk piny la̱rä jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cual i̱ Pa̱a̱m Mɔrɔ kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ ni wä dan. A rial ɛ rɔ̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. La wä daa tɔɔc piny pämkä. La daa tɔɔc piny pämkä täämɛ. Kä daa kɔn nak yɔ. La yɛn piny pämkä kam Pa̱a̱m Mɔrɔ kɛn 30 minute. Kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar. Kiɛ wi̱c kiɛɛr. Kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap, kiɛ Salam Safar, kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny päm ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ, kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wec ɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö wa New Land yua̱a̱n mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛlɛ piny päm ŋä. Ba 30 minute ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱c piny päm kä kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic, mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱ thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ Mizan Safar, yɛn ji̱ Mizan Safar tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jälkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala wä yɛn Nuääri tin te kä Mizan, rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia bär ɛ tɔ̱. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi mal luɔm kä kumɛ. Bi mal luɔm kä kumɛ ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛn la jäl kɛ thaar wä duël gɔ̱rkä kä Mizan Safar. La Mizan ɛmɔ te Nuääri kɔn duël gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n. La wä ca kä naŋ duel gɔr kä gua. A yɛn Nuäri Mizan Safar larɛ ni yɛ ɣöö bia rɔ tit. Kɛ nɛy din cä nɛn mɛn daan dec ni ku bär in cä nɛn i̱ jäl gɛgɛ dec ni kä go̱o̱r kɛn ni nɛy ti Nuäär. A yɛn mi wee raan wä thiek, mi wee wä thiek kuran wër kä kumɛ puɔl i̱ bikɛ yio̱w nɛy tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ nɛy nä. Kɛ ɣöö yiëmɛ kɛ kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔt kɛ raan la waŋda jäl, waŋda la guic agua kɛ gua mi wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ larɛ ni yɛ yɛn ji̱ Salam Safar. A nyɔk. A ji̱ Yitäŋ. Ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kam mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar, biakɛ mal käp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ larɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal. Tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. A go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛn dan. A cä gɔaa wä ba na näk kä Yitäŋ go̱o̱rɛ ɣöö bia rɔ rialikä. Bia kä go̱o̱rɛ gɔaa i̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ. Bikɛ jiɛɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yɛr ɛ kac nyaŋ yɛr a kac yɛr. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok ci na ŋa̱r. Okay. Yɛn ji̱ Jawi a ci lɔc na dee jiɛɛŋ mɛn dan. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱ckɛ yɛ thil yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. A gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc ciakä joc. A ci yɛn kɛ naam agɔaa ni kä a buɔ̱pɔ. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ a buɔ̱pɔ nɔmɔ. A dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic agɔaa. A wen kä Jiwa dee yɛn wä päl kä Jiwa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar dee a kulɛ ŋa̱c wä jɛ thil luɔt. A ba yɛ mɔ la̱rɛ jɛ yɛ kɛ wä yɛn ji̱ Abuɔl kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp kɛ ji̱ Wä Com kɛ ji̱ Piny Kiɛw kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rɛ yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ la̱rɛ jɛ yɛ. Ɣöö nɛnɛ yɛn a yɛn malɛ luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jianɛ i̱ wuɔcɛ rɔw gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn a lɛ ba̱ny piny ba̱ny yɛn a ŋa̱ gaar. Ma kui̱ yɛn a moc kathaarɛ mi dɔ̱ŋ nɛ bi bär bikɛ lɛ lɔ ben ba Abuɔl lɛ lɔ yiɛth gaar i̱ wiaa rial rɔw kɛ bia wiaa yiath Abuɔl. Yath Abuɔl kɛnɛ Wä Com kɛ Pekɛt kɛ Piny Kiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wä Com la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la ca̱ran ɛmɔni mɛ te kee la thi̱n kee la ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kärɛw latdɛ jɛ kärɛw tɛmɛ kä Bɛrbɛr Thɛp. Ben kä Wä Com kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la wa wä yieth ni thar pa̱a̱m. Ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä pɛm puɔl tuɔ̱c yan ɛ da̱a̱n ni thar pa̱a̱m. La dee yɛn ɛ luay ɛn jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ moc keer ɛ nhiam, keer ɛ rɛwdɛ, keer ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, keer ɛ ŋuandiɛn. Ɛ wän ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wuɔc kɛ jɔk. Ɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keeri kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a mockɛ. A wä ɣöö banɛ cu wec jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëkɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak kap kɛ ŋuam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋam mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl gua̱a̱. Ciɛ jɛn a yɛn ji̱ Makɔt rial rɔ kä gua̱a̱ kui̱c kɔn gua̱a̱ dee bär nyɔk pɛl thi̱n ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱n ta̱a̱ duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛn nɛy tin ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wiaa jackɛ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yäŋ col kɛn nɛnɛ kä barɔw. A cikɛ wä la ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä Yitäŋ kä ci bi la car kä Abuɔl, ci bi la car kä Bɛrbɛr Thɛp kä ci bi la car kui̱ yiër. A ruac ɛmɔ la̱rɛ jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Nɛy tin ci loss, nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kɛ kɔn. No problem, bi Kuoth kɛ yop, but ci gua̱a̱rdiɛn ca cuɔl bä thilɛ riɛk. Kɛ jäl kɛ mal bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rɛ jɛ yɛ yɛn ciɛɛnda ɛ wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱ bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali ala mi tuɔ ŋɔ̱ŋ ɛ Gatluak ruɔ̱n kɛ ɣöö ɛ mal latkɛ, ɛ mal latkɛ, ɛ mal latkɛ kä cɛ ŋiɛ lo̱k mal kɛ ɣöö nɛnɛ ba nanä. Ɛ täämɛ Mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ gat luaak ba jiök ɛ puɔ̱ny a buɔlä. Ŋa̱nɛ ku ɣöth thi̱n kɔn diaal. Kɔn diaal nuääri diaal bikɛ ɣöth thi̱n. Bi bäri diaal bikɛ ɣöth thi̱n. Bi wuponi diaal bikɛ ɣöth thi̱n mɛ kuɔmani mɛ ma jaŋgɛri banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱ na̱kɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n nyɔk banɛ lɛ go̱o̱rɛ nyɔk. Ɛ yɛn. Ɔ ta̱a̱ ci kɛn ɛ lar ɛnɛnɛ mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region. Banɛ wä kä region ni ti kɔŋ bi kɔn nuääri wä go̱r thi̱n ba kɛ wä näk ɛ jɛn i̱ cia dɛn nɛn. Mɛ ci kɛn duɔɔdɛ lan mɛndan kä Mizan. Mizan Safar a duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛn ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ mi a thi̱n tekɛ kɛ gupɛ la guɔ̱p kɛ kɛ. Mɛn rɛy Hadith, mɛn rɛy Awasa ni, mɛn rɛy Sodo, mɛn rɛy wi̱i̱ni di diaal kɔn lapɛ rɛy a tiɛɛt ɛ thi̱n. Okay. Mɛn rɛy wec ɛ cuali wec ɛ la biɛyni wi̱i̱ a kuak ɛ thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car, bia rɔ car ɛ gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia wi̱i̱ ja̱l yɛ det baŋ ɛ pap pap yɛ kɛ det yɛ bath. Okay. Wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱c kɛ bar tekɛ thi̱n. Mɛ okay mɛ Awasa tekɛ thi̱n. Okay. Ala ɣöö kä tekɛ kä mɛ cuali Däbär Zet. Tekɛ thi̱n wi̱i̱ni diaal la ɣöö niɛk kɛ ni ro̱o̱dun. Kɛ jäl mi yi bar nɛn ŋäcni ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ go̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r kä ɛn duɔ̱ɔ̱r ni lɛt kä ji̱. Okay. A ruac ɛmɔ lar ɛ yɛ ji̱ thar faam. Ɣöö yɛ rɛp ɛ ji̱ Sudan go̱rkɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t a bär kɛ ɣöö bi na wiɛɛ go̱rkɛ ɣöö bi na wiɛɛ wiɛɛ di̱i̱t kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk. But wuni canɛ tetdan moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, canɛ wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ rɔ moc kɛ bɛl lɔɔp kɔn kɛ bakɛ tɔ̱w. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w ɛ gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl ɛ gɔw, ti ci tuul ɛ gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔt ɛn ɛmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛn wɛŋ bɛl ɛ gɔw ti tuɔɔl bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɛth luaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn dämandun wi̱can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran wurɛ kɔran cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kɛ go̱o̱rɛ ram bɛ giɛk piny la̱rä jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cual i̱ Pam Mɔrɔ kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ ni wä dan. A rial ɛ rɔ̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. Law ɛ dee a tɔɔc piny pämkä. La dee a tɔɔc piny pämkä ɛn täämɛ. Kä dee a kɔn nak i̱ yɔw. La yɛn piny pämkä kam Pam Mɔrɔ kɛn 30 minute kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar kiɛ wi̱c kiɛɛr kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kiɛ Salam Safar kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny pämkä ɛn gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wec ɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö wa New Land yua̱t mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛlɛ piny pämkä. Ba 30 minute ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱c piny pämkä kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱w thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ Mizan Safar, yɛn ji̱ Mizan Safar tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jälkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala wä yɛn nuääri tin te kä Mizan rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia bär ɛ tɔ̱. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi ma luɔm kä kumɛ. Bi ma luɔm kä kumɛ ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛ ni̱n la jäl kɛ thaar wä duël gɔ̱rkä kä Mizan Safar. La Mizan ɛmɔ Te nuɔɔri kɔn duel gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n la ɣöö ca kɛ naŋ duel gɔ̱rkä gɔaa. Yɛn nuɔɔri Mizan Safar la̱rä ni yɛ ɣöö bia rɔ tit kɛ nɛy tin cä nɛn mɛn daan dec ni ku bär in cä nɛn i̱ jäl kɛ kɛ dec ni kä go̱o̱r kɛn nɛy ti nuɔɔri. Yɛn mi wee raan wä thiek mi wee wä thiek kuran wër kä kumɛ puɔlis bikɛ yio̱w nɛy tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ nɛy nä. Kɛ ɣöö yiëë nɛy kä kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔt kɛ raan la waŋda jäl a waŋda la guic a gɔaa kɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ la̱rä ni yɛ yɛn ji̱ Salam Safar. Nyɔk. Ji̱ Yitäŋ. Ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱m ɣöö nɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kam mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar, biakɛ mal kɛp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛ dan. Cä gɔaa ɣöö ba na näk kä Yitäŋ go̱o̱rɛ ɣöö bia rɔ rialikä bia kä go̱o̱rɛ gɔaa. I̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ bikɛ jiɛɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yiër ɛ kac nyaŋ yiër a kac yiër. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok ci na ŋa̱r. Okay. Yɛn ji̱ Jawi a ci lɔc na dee jiɛɛŋ mɛn dan kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱c kɛ yɛ thil yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. Gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc ciakä joc. Ci yɛn kɛ naam agɔaa ni kä a buɔ̱pä. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ a buɔ̱pä nɔmɔ. Dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic agɔaa. Wen kä Jiwa dee yɛn wä päl kä Jiwa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar dee a kulɛ ŋa̱c ɛ wä jɛ thil luɔt. Ɛn ba yɛ mɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ wä yɛn ji̱ Abuɔl kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp kɛ ji̱ Wä Com kɛ ji̱ Piny Kiɛw kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rä yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ la̱rä jɛ yɛ. Ɣöö nɛnɛ yɛn a yɛn malɛ luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jianɛ i̱ wuɔcɛ rɔ gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn a lɛ ba̱ny piny bäny yɛn a ŋa̱ gaar. Ma kui̱ yɛn a moc kathaarä mi dɔ̱ŋ ni. Bi bär bikɛ lɛ lɔ ben ba Abuɔl lɛ lɔ yiɛth gaar i̱ wiaa rial rɔ kɛ bia wiaa yiath Abuɔl. Yath Abuɔl kɛnɛ Wä Com kɛ Pekɛt kɛ Piny Kiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wä Com la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la ca̱ran ɛmɔni mɛ te këë la thi̱n këë la ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kärɛw latɛ jɛ kärɛw tɛmɛ kä Bɛrbɛr Thɛp. Ben kä Wä Com kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la wa wä yieth ni thar pa̱a̱m. Ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä päm puɔl tuɔ̱c yan ɛ da̱a̱n ni thar pa̱a̱m. La dee yɛn ɛ luay in jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ moc keer, keer ɛ nhiam, keer ɛ rɛwdɛ, keer ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, keer ɛ ŋuandiɛn. Ɛ wen ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wec kɛ jɔk. Ɛ wä go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keer kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a moc kɛ. A wä ɣöö banɛ cu wec jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëk ɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak kap kɛ guam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋa mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl guam. Ciɛ jɛn. Yɛn ji̱ Makɔt rial rɔ kä gua kui̱c kɔn gua dee bär nyɔk pɛl thin ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱n ta̱a̱ duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛn nɛy tin ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wiaa jackɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛ yɛn col kɛn nɛ kä barɔw. Cikɛ wä la ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä Yi̱tɛŋ, kä ci bi la car kä Abuɔl, ci bi la car kä Bɛrbɛr Thɛp, kä ci bi la car kui̱ yiër. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛɛl kɔn. Nɛy tin ci loss, nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kä kɔn. No problem, bi Kuoth kɛ yop. But ci gua̱a̱rdiɛn ca cuɔl bä thilɛ riɛk. Kɛ jäl kɛ mal bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ, yɛn ciɛɛnda ɛ wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱ bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ. Ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali wä ala mi tuɔ ŋɔ̱ŋ ɛ Gatluak ruɔ̱n kɛ wä a ma latkɛ, ɛ a ma latkɛ, Ɛma lat kɛ kä cäŋ yɛ lo̱k mal kɛ ɣöö nɛnɛ ba nanä. Ɛn täämɛ mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ gat luaak ba jiök ɛ puɔ̱ny a buɔlä. Manɛ ku ɣöth thi̱n kɔn diaal. Kɔn diaal nuääri diaal bikɛ ɣöth thi̱n. Bi bäri diaal bikɛ ɣöth thi̱n. Bi wuponi diaal bikɛ ɣöth thi̱n mɔni kuɔmani mɛ ma jaŋgɛri banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱ nakɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n ɛ nyɔk banɛ lɛ go̱o̱r ɛ nyɔk. Ɛ yɛn. O ta̱a̱ ci kɛn ɛ lar ɛnɛnɛ mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region. Banɛ wä kä region ni ti kɔŋ bi kɔn nuääri wä go̱r thi̱n ba kɛ wä nak ɛ jɛn cia dee nɛn. Mɛ ci kɛn ruɔdɛ lan mɛndan kä Mizan. Mizan Safar a duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛn ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ mi a thi̱n, tekɛ kɛ gupɛ la guɔp kɛ kɛ. Mɛn rɛy Hadith, mɛn rɛy Awasanä, mɛn rɛy Sodo, mɛn rɛy wi̱i̱ni ti diaal kɔn. Lapɛ rɛy a tiɛɛt a thi̱n. Okay. Mɛn rɛy wec a cuali, wec a la biɛyni wi̱i̱ a kuak a thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car a gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia wi̱i̱ jal yɛ det baŋ ɛ pap pap yɛ kɛ det yɛ bath. Okay. Wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱c kɛ bar tekɛ thi̱n. Mɛ okay mɛ Awasa tekɛ thi̱n. Okay. Ala ɣöö kä tekɛ kä mɛ cuali Dabari Zit. Tekɛ thi̱n wi̱i̱ni diaal la ɣöö niɛkɛ ni ro̱o̱dun. Kɛ jäl mi yi bar nɛn ŋäcni ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ni lɛt kä ji̱. Okay. A ruac ɛmɔ lar ɛ yɛ ji̱ thar pa̱a̱m. Kɛ ɣöö yɛ rɛp ɛ ji̱ Sudan go̱o̱r kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t a bär kɛ ɣöö bi na wiɛɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi na wiɛɛ wiɛɛ di̱i̱t kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk. But wuni canɛ tetdan moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, canɛ wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ rɔ moc kɛ bɛl lɔɔp kɔn kɛ bakɛ tɔ̱w. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w ɛ gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl ɛ gɔw, ti ci tuul ɛ gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔtdɛ nɔmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛn wɛŋ bɛl ɛ gɔw ti tuɔɔl bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɛth lɔaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn dämandun wi̱c can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran wur ɛ kɔran cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kɛ go̱o̱rɛ ram bɛ giɛk piny lar ɛ jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛkɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cual i̱ Pam Murä kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ ni wä dan. A rial ɛ ro̱o̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. La wä daa tɔɔc piny pämkä. La daa tɔɔc piny pämkä täämɛ. Kä daa kɔn nak yɔ. La yɛn piny pämkä kam Pam Murä kɛn 30 minute kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar kiɛ wi̱c kiɛɛr kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kiɛ Salam Safar kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny päm ŋɛn guamɔ kɛ wä kɛn go̱o̱r kɛn wec ɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛ i̱ wä wa New Land yuan mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ bɛ a ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛl ɛ piny päm ŋä. Bɛ 30 minute ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱c piny päm kä kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱w thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ Mizan Safar, yɛn ji̱ Mizan Safar tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jälkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala wä yɛn nuääri tin te kä Mizan rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia bär ɛ tɔ̱. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi ma luɔm kä kumɛ. Bi ma luɔm kä kumɛ ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛn in la jäl kɛ thaar wee duël gɔ̱rkä kä mizan safar. Ala mizan ɛmɔ te nuɔ̱ɔ̱ri kɔn duel gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n. Ala wä ca kä naŋ duel gɔ̱rkä gɔaa. A yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mizan safar. Larɛ ni yɛ ɣöö bia rɔ tit kɛ nɛy tin cä nɛn mɛn daan dec ni ku bär in cä nɛn. I̱ jäl kɛ kɛ dec ni kä go̱o̱r kɛn ni nɛy ti nuɔ̱ɔ̱ri. A yɛn mi wä raan wä thiek mi wee wä thiek kuran. Wär kä kumɛ puɔl i̱ bikɛ yio̱w nɛy tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ nɛy nä. Kɛ ɣöö yiëë mɛ kɛ kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔtkɛ raan la waŋda jäl. A waŋda la guic a gɔaa kɛ gua̱a̱m a wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ la̱rä ni yɛ yɛn ji̱ Salam Safar. A nyɔk. A ji̱ Yitäŋ. Ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱m ɣöö nɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kɛm mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar biakɛ mal kɛp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. A go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛndan. A cä gɔaa ɣöö ba na näk kä Yitäŋ go̱o̱rɛ ɣöö bia rɔ rialikä. Bia kä go̱o̱rɛ gɔaa. I̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ bikɛ jiɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yiër kac nyaŋ yiër a kac yiër. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok ci na ŋar. Okay. Yɛn ji̱ Jawi a ci lɔc na dee jiɛŋ mɛn dan. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱c kɛ yɛ thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. A gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc ciakä joc. A ci yɛn kɛ naam a gɔaa ni kä a buɔ̱pɔ. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ a buɔ̱pɔ nɔmɔ. A dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic a gɔaa. A wen kä Jiwa dee yɛn wä päl kä Jiwa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar dee an kulɛ ŋa̱c wä jɛ thil luɔt. A ba yɛ mɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ wä yɛn ji̱ Abuɔl kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp kɛ ji̱ Wocom kɛ ji̱ Piny Kiɛw kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rä yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ la̱rä jɛ yɛ. Ɣöö nɛnɛ yɛn a yɛn malɛ luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jian ɛ wuɔcɛ rɔ gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn ɛ lɛ ba̱ny piny ba̱ny yɛn ɛ ŋa̱ gaar. Ma kui̱ yɛn a moc kathaarɛ mi dɔ̱ŋ nɛ bi bär bikɛ lɛ lɔ ben ba Abuɔl lɛ lɔ yiɛth gaarɛ wiaa rial ɛ rɔ kɛ bia wiaa yiath ɛ Abuɔl. Yath a Abuɔl kɛnɛ Wucom kɛ Pekɛt kɛ Piny Kiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wucom la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la ca raan ɛmɔni mɛ te kee la thi̱n kee la ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kä rɛw la̱tɛ jɛ kä rɛw tɛmɛ kä Bɛrbɛr Thɛp. Ben kä Wucom kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la wa wä yieth. Ni thar pa̱a̱m ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä päm pul tuuc yan ɛ da̱a̱n ni thar pa̱a̱m. La dee yɛn ɛ luay in jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ moc keer, keer ɛ nhiam, keer ɛ rɛwdɛ, keer ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, keer ɛ ŋuandiɛn. Ɛ wen ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wec kɛ jɔk. Ɛ wä go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keeri kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a moc kɛ. A wä ɣöö banɛ cu wä jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëkɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak ka̱p kɛ ŋuam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋa mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl gua̱a̱m. Ciɛ jɛn a yɛn ji̱ Makɔt rial rɔ kä gua̱a̱ kui̱c kɔn gua̱a̱ dee bär nyɔk pɛl thi̱n ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱r ta̱a̱ duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛn nɛy tin ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wiaa jackɛ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yɛn col kɛn nɛnɛ kä barɔw. A cikɛ wä ala ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä Yitäŋ kä ci bi la car kä Abuɔl ci bi la car kä Bɛrbɛr Thɛp kä ci bi la car kui̱ yiër. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Nɛy tin ci loss nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kɛ kɔn. No problem bi Kuoth kɛ yop but ci gua̱a̱rdiɛn ca cuɔl bä thilɛ riɛk. Kɛ jäl kɛ mal bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ yɛn ciɛɛnda wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱ bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ. Ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali ala mi tuɔ ŋɔ̱ŋɛ Gatluak. Ruɔ̱n kɛ ɣöö ama latkɛ, i̱ ama latkɛ, ama latkɛ kä cɛ ŋiɛ lo̱k mal kɛ ɣöö nɛnɛ ba na näk. Ɛn täämɛ mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ Gatluak ba jiök ɛ puɔ̱ny a buɔlä. Banɛ ku ɣöth thi̱n kɔn diaal. Kɔn diaal Nuääri diaal bikɛ ɣöth thi̱n. Bi Bäri diaal bikɛ ɣöth thi̱n. Bi Wuponi diaal bikɛ ɣöth thi̱n mɔni kuɔmani ma jaŋgɛri banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱ na̱kɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n ɛ nyɔk banɛ lɛ go̱o̱r ɛ nyɔk. Ɛ yɛn. Ɔ ta̱a̱ ci kɛn ɛ lar ɛnɛnɛ mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region. Banɛ wä kä region ni ti kɔŋ bi kɔn Nuääri wä go̱r thi̱n ba kɛ wä näk ɛ jɛn ɛ cia dɛn nɛn. Mɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱dɛ lan mɛndan kä Mizan. Mizan Safar a duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛn ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ mi a thi̱n, tekɛ kɛ gupɛ la guɔp kɛ kɛ. Mɛn rɛy Hadith, mɛn rɛy Awasana, mɛn rɛy Sodo, mɛn rɛy wi̱i̱ni ti diaal kɔn. Lapɛ rɛy a tiɛɛt a thi̱n. Okay. Mɛn rɛy wecɛ cuali, wecɛ la biɛyni wi̱i̱ a kuak a thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car, bia rɔ car a gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia bi jal yɛ det baŋ a pap pap yɛ kɛ det yɛ bath. Okay. Wi̱i̱ diaal tɔ̱ ŋa̱c kɛ bar tekɛ thi̱n. Mɛ okay mɛ Awasa tekɛ thi̱n. Okay. Ala ɣöö kä tekɛ kä mɛ cuali Dabari Zit. Tekɛ thi̱n wi̱i̱ni diaal la ɣöö niɛk kɛ ni ro̱o̱dun. Kɛ jäl mi yi bar nɛn ŋäcni ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ni lɛt kä ji̱. Okay. A ruac ɛmɔ la̱rä yɛ ji̱ thar pa̱a̱m. Kɛ ɣöö yɛ rɛp ɛ ji̱ Sudan go̱o̱rkɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t a bär kɛ ɣöö bi na wiɛɛ. Go̱o̱rkɛ ɣöö bi na wiɛɛ wiɛɛ di̱i̱t kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk. But wuni canɛ tetdan moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, canɛ wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ rɔ moc kɛ bɛl lɔɔp kɔn kɛ bakɛ tɔ̱w. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w a gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl gɔw, ti ci tul a gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔt ɛn ɛmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛn wɛŋ bɛl gɔw ti tuɔɔl bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɛth lɔaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɣän dämandun wi̱can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran wur ɛ kɔran cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kɛ go̱o̱rɛ ram bɛ giɛk piny la̱rä jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cual i̱ Pa̱a̱m Mɔrɔ kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ niw ɛ dan. A rial ɛ rɔ̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. Law ɛ dee a tɔɔc piny pämkä. La dee a tɔɔc piny pämkä täämɛ. Kä dee a kɔn näk i̱ yɔ. La yɛn piny pämkä kam Pa̱a̱m Mɔrɔ kɛn 30 minute kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar kiɛ wi̱c kiɛɛr kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kiɛ Salam Safar kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny päm ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wecɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö wa New Land yua̱a̱n mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ bɛ a ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛlɛ piny päm ŋä. Bɛ 30 minute ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱c piny päm kä kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱w thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ Mizan Safar, yɛn ji̱ Mizan Safar tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jälkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala wä yɛn Nuääri tin te kä Mizan rial rɔ̱kä kɛ ɣöö bia bär ɛ tɔ̱. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi ma luɔm kä kumɛ. Bi ma luɔm kä kumɛ ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛ ni̱n la jäl kɛ thaar wee duël gɔ̱rkä kä Mizan Safar. La Mizan ɛmɔ te nuɔ̱ɔ̱ri kɔn duel gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n, la wä ca kɛ naŋ duel gɔ̱rkä gɔaa. A yɛn nuɔ̱ɔ̱ri Mizan Safar, la rɛy ni yɛ ɣöö bia rɔ tit kɛ nɛy tin cä nɛn mɛndan dec ni ku bär in cä nɛn i̱ jäl kɛ kɛ dec ni kä go̱r kɛn nɛy ti nuɔ̱ɔ̱ri. A yɛn mi wee raan wä thiek, mi wee wä thiek kuran, wër kä kumɛ puɔlis bikɛ yio̱w nɛy tin go̱r kɛn ɣöö dee kɛ nɛy nä. Kɛ ɣöö yiëë nɛy kä kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔt kɛ raan la waŋda jäl, a waŋda la guic a gɔaa kɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ la̱rä ni yɛ, yɛn ji̱ Salam Safar. A nyɔk. A ji̱ Yitäŋ, ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kam mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar, biakɛ mal käp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. A go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛndan. A cä gɔaa ɣöö ba na näk kä Yitäŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö bia rɔ rialikä, bia kä go̱o̱rɛ gɔaa. I̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ. Bikɛ jiɛɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yiër ɛ kac nyaŋ yiër a kac yiër. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok. Ci na ŋa̱r. Okay. Yɛn ji̱ Jawi. A ci lɔc na dee jiɛɛŋ mɛndan. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱ckɛ yɛ thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. A gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc thiakä joc. A ci yɛn kɛ naam a gɔaa ni kä a buɔ̱pä. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ a buɔ̱pä nɔmɔ. A dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic a gɔaa. A wän kä Ji̱wa dee yɛn wä päl kɛ Ji̱wa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar dee a kulɛ ŋa̱c ɛ wä yɛ thil luɔt. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ji̱ Abuɔl kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp kɛ ji̱ Wecom kɛ ji̱ Piny Kiɛw kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rä yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ la̱rä jɛ yɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ yɛn malɛ luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jianɛ i̱ wuɔcɛ rɔ gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn ɛ lɛ ba̱ny piny ba̱ny yɛn ɛ ŋa̱ gaar. Mɛ kui̱ yɛn a moc kathaarä mi dɔ̱ŋ nɛ. Bi bär bikɛ lɛ lɔ ben ba Abuɔl lɛ lɔ yiɛth gaar i̱ wiaa rial ɛ rɔ kɛ bia wiaa yiath ɛ Abuɔl. Yath a Abuɔl kɛnɛ Wecom kɛ Pekɛt kɛ Piny Kiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wecom la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la ca raan ɛmɔni mɛ te kela thi̱n kela ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kärɛw latɛ jɛ kärɛw tɛmɛ kä Bɛrbɛr Thɛp. Ben kä Wecom kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la ɣöö wä yieth ni thar pa̱a̱m. Ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä päm puɔl tuɔɔk yan ɛ da̱a̱n ti thar pa̱a̱m. Ala dee yɛn ɛ luay in jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ moc keer, keer ɛ nhiam, keer ɛ rɛwdɛ, keer ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, keer ɛ ŋuandiɛn. Ɛ wen ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wuɔc kɛ jɔk. Ɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keeri kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a mockɛ. A wä ɣöö banɛ cu wec jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëkɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak ka̱p kɛ ŋuam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋa mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl gua̱a̱. Ciɛ jɛn a yɛn ji̱ Makɔt rial ɛ rɔ kä gua̱a̱ kui̱c kɔn gua̱a̱ dee bär nyɔk ɛ pɛl thi̱n ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱r ta̱a̱ duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛ nɛy tin ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wiaa jackɛ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛ yɛn col kɛn ɛ näk ɛ barɔw. A cikɛ wä ɛ la ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä Yi̱tɛŋ, kä ci bi la car kä Abuɔl, ci bi la car kä Bɛrbɛr Thɛp, kä ci bi la car kui̱ yiër. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Nɛy tin ci loss, nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kɛ kɔn. No problem, bi Kuoth kɛ yop. But ci gua̱a̱rdiɛn ca cuɔl bä thilɛ riɛk. Kɛ jäl kɛ mal bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ, yɛn ciɛɛnda ɛ wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱ bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ. Ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali ala mi tuɔ Ŋɔ̱ŋɛ Gatluak ruɔ̱n kɛ ɣöö a mal latkɛ, i̱ a mal latkɛ, a mal latkɛ kä cäŋ yɛ lo̱k mal kɛ ɣöö nɛnɛ ba nanä. Ɛn täämɛ mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ Gatluak ba jiök ɛ puɔ̱ny a buɔlä. Banɛ ku wä thi̱n kɔn diaal, kɔn diaal nuääri diaal bikɛ wä thi̱n, bi bäri diaal bikɛ wä thi̱n, bi wuponi diaal bikɛ wä thi̱n, mɔni kumani mɛ ma jaŋgɛri banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱ nakɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n ɛ nyɔk, banɛ lɛ go̱o̱r ɛ nyɔk ɛ yɛn. Ɔ tɛ ci kɛn ɛ lar ɛnɛnɛ mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region. Banɛ wä kä region i̱ ti kɔŋ bi kɔn nuääri wä go̱r thi̱n ba kɛ wä näk ɛ jɛn i̱ cia dɛn dɛn. Mɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱dɛ lan mɛndan kä Mizan. Mizan Safar a duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛni ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ mi a thi̱n, tekɛ kɛ gupɛ la guɔp kɛ kɛ. Mɛni rɛy Hadith, mɛni rɛy Awasanä, mɛni rɛy Sodo, mɛni rɛy wi̱i̱ni di diaal kɔn. Lapɛ rɛy a tiɛɛt a thi̱n. Okay. Mɛni rɛy wecɛ cuali, wecɛ la biɛyni wi̱i̱ a kuak a thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car, bia rɔ car a gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia wi̱i̱ jal yɛ det baŋ ɛ pap pap yɛ kɛ det yɛ bath. Okay. Wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱c kɛ bar tekɛ thi̱n. Mɛ okay, mɛ a wasa tekɛ thi̱n. Okay. Ala ɣöö kä tekɛ kä mɛ cuali däbär dhit. Tekɛ thi̱n wi̱i̱ni diaal la ɣöö niɛkɛ ni ro̱o̱dun. Kɛ jäl mi yi bar nɛn ŋäcni ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kä ɛn duɔ̱ɔ̱r ni lɛt kä ji̱. Okay. A ruac ɛmɔ lar ɛ yɛ ji̱ thar faam. Ɣöö yɛ rɛp ɛ ji̱ Sudan go̱o̱r kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t a bär kɛ ɣöö bi na wiɛɛ. Go̱o̱r kɛ ɣöö bi na wiɛɛ wiɛɛ di̱i̱t kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk. But wuni canɛ tetdan moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, canɛ wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ rɔ moc kɛ bɛl lɔɔp kɔn kɛ bakɛ tɔ̱w. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w ɛ gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl ɛ gɔw, ti ci tuul ɛ gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔt ɛn ɛmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛn wɛŋ bɛl ɛ gɔw ti tuɔɔl bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ tɛth lɔaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn dämandun wi̱can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr. Biakä wec Nuɛrä mɛn gɔaa cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn ma mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ kä America kɛn Canada kɛ wäär kä Australia kɛn Asia kɛ ciaŋ. Canɛ dit ɛ gɔaa mɛ liŋ. Duŋ jɔl wun pa̱nyɛ wecda. Buɔ̱nyda pa̱ny. Tha̱a̱ŋ kär nyaŋ duŋ Nuɛrɛ. Mun kir ka kek. Ala nɛ Kuɔth Nhial ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tiɛɛkɛ nyɛ jäŋ mi la ruac ɛ gua̱a̱mɔ ni kɛnɛ nyɛ bär mi ci ruac. Ɛn dee yɛ kulɛ jiök kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär kä cia ciöt kɛ cia kɛ gɔ̱r in mama mual diaal. Kɛnɛ tin la do̱r Nuäär i̱ waŋ Nuäär i̱ bum ɛlɔ̱ŋ. A liak te Kuoth Nhial. A liak te Kuäär Yecu Kritho. Ala duŋ Gambɛl kɛnɛ ji̱ mi nɛy ruac ci raan Kuɔth. Bɛ lat kɛ thuɔ̱k. Kä Gambɛl ɛ diɛl kɛnɛ kɔn Nuääri. Mi la liŋ i̱ tëë pem wut mi cual i̱ Cuɔl Juaak ɛ Cuɔl Jɔk wi̱i̱ kɛnɛ i̱ cual i̱ Ciɛ Waŋ ala ɣän ɛ ciɛk. Kɛnɛ i̱ cual i̱ Ciɛ Waŋ ala ɣän. Wec waŋ i̱ di̱i̱t. I̱ wec mi tëë kɔɔl kɛnɛ kɔɔl man ya̱a̱ŋ ɛ ken wec rɔɔdɛ da̱a̱k wec ni tin nya yual yɛn. Wec ni tin nya yual yɛn nya buɔ̱m a kuac ɛ ken wec rɔɔdɛ da̱a̱k kɔn i̱ di cual i̱ Ciɛ Waŋ liŋ ɛ ji̱th nyɛ bär. Te nɛy ɛ kua̱r te ɣä Gambɛl ɛ gua̱a̱mɔni. Ciɛ dee wä lat ɛn ɣöö Kuoth ɛ caŋ Nuääri, Nuääri kɛ cɛy-tani. Ci Kuoth wä nyɔɔn i̱ gueydɛ. Duec mi ba duec yɛn ber. Ciɛ duec mi cak. Kä ci Kuoth wä nyɔɔn i̱ gua̱a̱n tëë thi̱n. Cia nɛy kulɛ näk nɛy di ciɛ ma̱a̱rä. Ɛn cɛn Kuoth bä bɛn. Pua̱nykun yɛn ber ɛ cɛk ɛ kɛn la yɛn cɛy-tani di ciɛ Kuoth ɛ cak yɛ. Mɛmɛ kui̱ kɛ yɛ mɔ kui̱ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɛ cɛnkun. Yɛn ɛ di cual i̱ ber. Ko̱mi yɛn a car, yɛn a cär kɛ car jiöök mi tɔt. Kɛnɛ car man pɛlɛɛkä. Kɛ car kɛcä. Kɛ car jur mi cual i̱ nyaw jɛn la cär kɛ raan bär. Wut kɛ ciäk kɛn diaal pär kɛn. Yɛn kui̱ yɛ la̱t duɔ̱ɔ̱r bä ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r la̱t bä gua̱a̱ bä kui̱ yɛn. Mi cia kulɛ guic a Gambɛl ɛ ci Nuääri jɛ la̱t. Ca muc kɛ ti gɔw ti ca la̱t thi̱n, ca hotel gɔw ca la̱t kɛ ɣöö dee building dee la̱t. Ca duel wal ca la̱t ci yɛn ɛ nhɔk. Jɛn kui̱ yɛn but kɛ mi näk yɛn a kä Gambɛl. Nɛy ti dual la näk ɛmɛ gat mi tɔt. Ɣöö ba kua̱r näk kä Gambɛl kua̱r di̱t tuk yɛn bär. Kua̱r kɔn di̱t cia kul näk kä naŋ di̱t. Ciöt kɔ di kä gɔ̱r a dual a ko̱dɛ ni dual kɛ wäda kä Gambɛl kiɛ dual a kä leŋu mi di ciöt kɔ gɔ̱r kɛ jɛ mɔnɛ. Kä kɔn Nuäär kän car a gɔ̱ŋ dieth nɛy ni Nuäär pa̱ny. Bɛ liŋ diet an mɛ kɔn Nuäärä. Ala kɔn tëëkɛ rin mi nyam tɔ̱ɔ̱ndan lat kɛ cɛ lat ɛ ɣöö Nuääri a kɛn a go̱r mɛŋ gani. Nuääri a kɛn a go̱r mɛŋ gani duk ran mi ci ran lat. Ala Nuäär kui̱c a li̱em. Yɛn ja̱a̱ŋ kɛn yɛ la li̱m tɔ̱nɛ. Ni wi̱i̱ carɛ ti mɛ kä Jubɛ kä kuäär duŋdun kä li̱m yɛn wi̱i̱ carɛ. Ni Nuäär puɔ̱nɛ mi cɛ kulɛ jiɛɛn kä Jubɛ cɛ rɔ kulɛ wä ciöl kuän. Ɛ ja̱ŋ la bip ɛ kuän ɔ bɛ cam. Ja̱ŋ ŋɔk cikɛ ja̱ŋ diaal i̱ yɔc cän ba mi yɛ ciɛ ma̱a̱rä kɛ ja̱ŋ ŋɔk ɛ ti. Bi ja̱ŋ ŋɔk bikɛ lɔ jiɛɛn bikɛ kuän cam ja̱ŋ ŋɔk ɛ kɛn la wa̱n ɔ tämɛ kɛ wecɛ mɛmɛ cual i̱ Jubɛ mɛni. Ti ni raar kɛ kuën. Kɛn nɛ wut mi cual i̱ Bul Mɛn kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Kɛ ma kui̱ luɛth. Ɛ kɛn ɛ kiɛn tɔ la ni raar kɛ mi kuäl na kuäl kuak tɔni. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk dee te dhol ɛ tɔt ɛn yɛn ɛ cieŋ ɛ rɛy buɔɔr mɛ mac cieŋ mi di̱t ɛ kɛ yio̱w. Kä cɛ yɔ̱ŋ ɛ kuaŋ kä cɛ math ɛ tap. Ɛ raan ŋɔk ɛmɛn ɛn yɛn ɛ gaatkä. Ɛn ciɛn cieŋ ɛ dee dual. I̱ köö ca ciöt ɛ gɔ̱r ɛ ba̱r. Gambɛl ɛmɛdan kapä jɛ kɛ dɛrä ɛ wec cuɔl jɔk wi̱i̱. Ɛ wec waŋ in di̱i̱t. Mi cual ɛ Gambɛl kɛ jɛ mɔni ɛ la gua̱n kɔm mëëdan tëëkɛ thot buk mi kɛn a lɛl kɛ buny nyam nyam gɔaa la̱t ji̱. Wec nan ciɛ wec bär. Nyiŋ a bär kɛl thilɛ ithin. Wecda pa̱ny kɔn Nuääri. Tokɛ jɛ ni kä Bentiu. Ɛ wä wä Pangak. Ɛ bä kä Lɔw Nuäär ɛ bä dhɔr ji̱ keny kam nɛy ɛ dee ran ɛmɛ Gambɛl. Bi ji̱ bi gɔy kɛ kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ biɛ kuɔ jiäk ɛ ji̱n thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Ala mëëdan ɛ gua̱n kɔ kɛn ɛ jiɛn mɛ liŋ ɣöö tëë mi cual ɣöö kɛ thäk kär nyaŋ. Mi cuɛ jiɛn rɛy wi̱c ɛmɛ buɔ̱ny mëë cɛ kä gɛy kɛ ko̱r cukɛ ben kä gua̱n kɔ te di̱t. Mëë nyieeny kɛn kɛ mi cual i̱ ta̱a̱ lian ta̱a̱ thi̱n ɛ tämɛnɛ. Ala ci kɛn wä ko̱r ɛn ba luäŋ di ci gua̱n di̱t ni jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ banɛ ti ce̱tkɛ jɛn banɛ kɛ kiɛk rɛy yiëër kɛ ɣöö kɔn Nuääri ŋäc nɛy ko̱r ɛ kɔn nɛy di pɛl pɛl. Kɔn nɛy di gɔw do̱r mi gɔaa mi ci Kuoth cuŋni ɛ dap ɛ pi̱c rɛy gɔɔy kädɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca ŋä dap gua̱a̱m mi gɔaa. Mi ci bia te ni ŋän wi̱c carä mɛmɛ cä ŋuɔ̱t ɛ te mɛ cɛl ja̱ŋ mi ciɛ dap gat. Kä nɛy diaal a Nuääri a Kuoth ɛ gualɛ kɛ män Nuääri. A buar bä, a buar mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö wun mi do̱r mi ci dap kɛ jɛ ci gatdu nɛn kä bi jɛ bɛ lat jɔ̱ɔ̱r a buar mi di̱i̱t. Ŋuäni ŋän kɛ ɣöö dee do̱r mi cual i̱ ja̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱r, dee bä dee kɛ lat jɔ̱ɔ̱r, dee tiaat dee kɛ lat jɔ̱ɔ̱r, juut diaal tɔ̱ni kɛ ɣöö cɛl gat mi ci kɛn dapä. Ɛn nyɛ Nuäärä kɛn cieŋ Nuäärä. La nɛ jiɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔni bi wä cɔl ciöt mi la cɔl ɛŋä thilɛ mi yɛrä thi̱n kɛ gaatkä. Ɛla ɣöö gua̱a̱mɔ mɛ kɛn ɛ jiɛn ɔ kɛ kɛn babani ku kɛl ɛ ben. Jäl kɛ kɛ bɛl kiɛn. Cua lɛ gäm bɛl lɛ gäm ni bɛl, bɛl dee bɛl la lɛl kɛ kɔ kɛn a ŋam dee duɔ̱p. Mɛ bikɛ ci bɔ yɔp bä kɛn cɔl biɛn dee bäl bäl kɛ gua̱a̱ mɛ dan tëë kɛ ŋa̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëë kɛ päm di di̱t. Mi ba thöl bä mi ba kulɛ bä lony bi bɛl bikɛ ben gɛm. Ciɛ wecdun. Wec Nuɛr bay. Wec nɛɛni ti naath. Kö yɛn kui̱ yɛn yɛn. La kä mi yɛ kuäär mi cia luäŋ aläni. Ci wun mi cual wä jiök wä gilɛ. Cɛ jäŋ rɔɔdɛ wä bɛ gaat bet diaal i̱ bɛ kɛ cuk ɛ näk. Wä mɛk ɛ ciek bä dee caŋ ɛ ci ruac cɛ ruac ɛ la mandapä. Kö cɛ lar ɣöö näk kɔn rɔ̱dan ŋu bi kɔn Jackson ɛn. Ɣöö bi kɔn rɔ̱ ku näk ŋu banɛ Jackson. Ba rɔ luɔny piny jɔɔ. Bär jiök rɔ ba rɔ luɔny piny rɛy wi̱i̱dun bɛ gua̱a̱k kɛ yɛ. Nya bär jiök dec bär dec bɔy pak dec malä. Bä luɔny piny wi̱i̱dun. Ciɛ mi cia rɔ luɔny piny. Kɛn in dee gak kä yɛ kɛ gaat kɛ ti cia lat iŋa kɛn iŋa kä mi nɛy kɛ jiäk kuɔth cuŋ bi waŋdun ɛ muɔɔc ɛ ba wä jäŋni yɛn. Ciöl kun diaal kɛ lɛn luath kɛ ciöl Kuɔth. Kuɔth in gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔd ɛ kä luath dhɔ kɛn ciöl kun diaal. Kɛn yɛn i̱ wiɛ. Kä kɛn i̱ ciöt kɔn i̱ gɔ̱r. Ciɛn cieŋ ma dee dual jɛn in ma mual diaal ɛmɛni. Gambɛl ma dan i̱ duŋni thil mi cä la̱th thi̱n. Ɛn ji̱ Gambɛl kɛn na̱k kɛ kɛ nɛɛkɛ. Ɛ dɔ̱rä pa̱ny. Cä rɔ dee kuak. Ɛ ŋuäni ji̱n. Ɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ bä cɛn mi kukɛ kɔn nɛɛk nän kɛ lɔ. Ja̱a̱ŋ kɛn ɛ bär nän kɛ. Kɔn kɛ kɔn kɛ kɔn kɛ lɔ kɛ bär kɔ. Bär kɔn kɛ nɛɛk kɔ kam nɛɛk ɛ dɛra. Kuän nɛɛk kɛ kɛ bär. Ci nɛ lo̱k kɛ kɛ. Kä Gambɛl ɛ gua̱ndan te nɛy kɛ nyier bär nɛy kɛ kuɛn kä nɛy nyier Nueeri kɛl kɛl ya kuɛn ɛ bär. Ɛn ni kɛ ji̱ dhɔaarä. Ji̱n i̱ wä jiɛn i̱ ŋɔɔk kɛ walkun bi bär ben dop riɛk. Bi dhɔr bär bi jɛ ben däk. Nyam mi gɔaa. Bi kua̱r ruac ji̱ ti lat i̱ cikɛ liŋ ɛ jɛn kuëëth ɛ jɛn kuëëth kuëëth naan bi ji̱ naŋ ni nyaadä. Ɛ wi̱ni bi wä thi̱n ɔ kɛ jɛ. Ɛ wi̱ni bi wä thi̱n ɔ kɛ jɛ. Ci riɛ lat pan kä jɛ i̱ dho̱l ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛ ja̱a̱ni wä kuɔ̱ny ja̱a̱ni wä kuɔ̱ny pi̱c ɛ gat ciɛ mi nyɛl. Nyimaani nya lam buɔ̱ny ciɛ duɔl col kuɛn ɛ pa̱ny kɔ ciɛk ɛn ɛ kɔn ciɛ waŋ. Te nɛy kɛ riɛm kɛ jɛ dho̱l naŋ. Tiɛ gua̱th kɛ ɣöö bi bath kɛ gua̱th kɛ ɣöö bi rɛ luny dup dhɔrun. Cieŋ ɛ cieŋ. Ji̱n nyɛ bär nani ci ciöt kɔ gɔ̱r nhɔk jɛ bi nɛy cuɔth rɛy Gambɛl. Ba cuɔth thi̱n. Ɛ wi̱n ɛ dee nɛy wä thi̱n ɔni kä dhɔra. Lo̱k yɛn i̱ wä la̱t kɛ Gambɛl. Wun mi cual Umar Wä Gil a dee jiöŋni jɛ pi̱c wä jiök Wä Gil dee jiöŋ jɛ pi̱c bɛ yɛn näk yɛn bär lo̱k ɣöö nyuur yɛn. Kä yɛn mi kɛ yɛn i̱ dee cɛ car cɛ yɛn kɛ car. Ɛŋu la ri̱t jɛn mi yɛn a näk a jɛ ka Abuɔl ɛŋu? Abuɔl ca pal jɛ te ni jɛn thi̱n. Wi̱i̱ tëë kɔn dee yɛ la nɛy jiɛ ci kɔn bä gak kɔn kɔn ji̱ thiääk a ka̱n ni nyinkun ruɔc thi̱n inɛ ka̱m wi̱i̱kun ko̱ thɔl yɛn kɛ kɛ lätni. Cia jiäkni jɛ bi yɛn a näk. Cɛ lia̱a̱ ku loc kä yɛ te mi kui̱ yɛn kɛ thuɔ̱k. Lia̱a̱ cɛ loc kä yɛ nɛy diaal tëë te tɛr kɛ Nuäär ba̱a̱c kɛ nɛy ti naath ci Kuoth cuŋni mi gäy na cɛ la̱t. Ala Bayböl jɛ nɛ Jubɛ ja dɔm ni tämɛ ni Jubɛ, Jubɛ ja rɛy dɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial mi cɛ cɛpdɛ ku guer a Jubɛ ja rɛy dɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kuac luaac Kuɔth Nhial. Mi la lar ɛn ɣöö Kuoth Nhial bia ben kä gaat kä kɛ buɔ̱mdun bikɛ rom kɛ yɛ kä Bayböl. Bayböl mɛ jɛ la mut cuecdä mɔ. Cä Bayböl mɛ lath kä gaat kä kä Gambɛl. Ini kɔn ɔru ben kɛ yɛn nɛy tëë pan tëë jɛn bi dhɔl ben go̱r bia rom kä Bayböl mɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial tëë Jubɛ ja waŋni. Guer gui̱ni kä Jubɛ raan Kuɔth bia jiäk mi waŋä. Nɛy ti nak kä kɛ nɛ Kuɔth ti tekɛ yiey. Gaat ti yɛn ka näk ti la wiee rɛy cuɔr biɛl kɛ gaat tekɛ yiey wee tiek kɛ wuni. Mëë cu lɔcda nyɔɔc cɔr nɔnɔ kɔn Nuääri ci nɛy lia̱a̱ nak kɛ nɛy ci nɛy a guic ɛ jɛn kuecä mɔnɛ. Wun Nuäärä mi cɛ gak ɛ ci ji̱ jiök inɛ mɛ cɛ lo̱k ni ɛ ɣöö cɛ lar ɣöö bo̱o̱ dhɔrä la pär ji̱n yɛn gua̱a̱th ti thi̱n. Mi ci Nuääri jɛ la te Gambɛl ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ ci nɛy lo̱k banɛ wä nhiam dee yɛ pen yɛn gua̱a̱th yɛn thi̱n. Yɛn a nyuak dee yɛ pen yɛn. Nyam mi gua̱a̱ nyɔk ni ciöt kɔ lieth ciɛn cieŋ mi dual ɛn cualä mama mual diaal. Ɛn man nya bo̱r jiök dee dee mi bo̱r bɔy pak lɔth jɛ ni kä Gambɛl ɛ wän kä Bentiu. Ɛ dee jɛ bo̱r nɔmɔni. Kɔn ci nɛy duŋ ran cam kɔn cikɛ nɛy cuäär. Ti la nyin nath ɛ kuɛɛl. Ɣöö dee nɛy cuäär kulɛ ben dɔp bɛ tämɛ dɔm nɛy kä bɛr. Kɛ yɛn ci ben jiɛn nɛy kɛɛl kɛ bɛr. Jɛn ci nɛy cuäär mi tɔt ben dɔp bɛ kɔɔriɛn. Ɣöö bä kɛ cuäär dɔp wä nɛnɛ kä ja̱a̱ŋ kä Jubɛ mëë ci na kulɛ wä kä Jubɛ thil jɛ kä do̱ran wal thilɛ yɛ. Ci nɛy kulɛ ben jɛ kä ja̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ci na te kɛɛl kɛ ɣöö ji̱n mi ci te kɛɛl kɛ ram mi cuäär dee cuäär ɛ yiëk dɔp. Ɣöö bi nɛy naan dee guɔ̱p wä nɛy jiäk wä kä yɛ bä. Jɛn ɛ yɛn a guic ɛ Nuäär kui̱ jɛ bɛ raan luc. Kɔn kui̱ nɛy ɣöö bi nɛy raan luc thilɛ jɛ rɛy tɛ̈käda. Ɛ jɛn guic yɛn Nuäär bɛ waŋdun thieŋ ɛlɔ̱ŋ. Cieŋädan wi̱i̱ i̱ Nuääri bi ko̱n ni ba kɛ näk a bɛr guamɛni i̱ bi nɛy kɛ näk kui̱c mi ni kɔn ja̱ŋ i̱ bi Nuääri kulɛ wäni. Mundan mun Ki̱i̱r wut mi cual i̱ Ki̱i̱r. Ɛn te di̱n an pay kɛt guamɛni. Bi ben yieen ɣä Gambɛl ɛ mun Ki̱i̱r. Ca wä kɔ tha̱a̱ŋ ma kɛl nyaŋ ca kɔ luk ca kɔ gut ci nɛy thaak dee juat ci duɔl diaal ŋuɔk. Kɛ kunɛy luäk kɛ kunɛy naŋ Nathɛr gua̱th dee dap kɛ gua̱r thi̱n Nyapal Col wi̱ny muɔ̱nda kɔn Nuäär diaal gua̱nda. Nathɛr dee duŋda kɔn Nuäärä. Gambɛl ni mɔ duŋda ba kɔ latdä ba kɔ mɔni ni tharaini. Ba kɔ mɔni ni hotel ti dit. Gambɛl ba moc carä ti gɔw pi̱k kɛ ti la jiäk ti ca ba ba kɔ kä lat. Kɛ wec mi gua̱a̱ te ni kɛ kuäär mi gua̱a̱ mi cual a mi̱tu bakɛ te kɔɔr yɛn ben lo̱k a mi̱tu kɛ ku yɛn a nä Gambɛl kɛ lo̱k yɛn a mi̱tu bakɔ a mi̱tu kam nhial ni kɔn Nuäärä. A mi̱tu bakɔ kam nhial ni kɛ jɛn cieŋ mi gua̱a̱. Yɛn ɛ lo̱k a mi̱tu bia wä gua̱a̱ guic yɛn. Kɛn a gat luaar ruɔ̱n kɛn ɛ kɔ. Bakɔ wecdiɛn bakɔ la̱t kɛ kuääriɛn. Bakɔ moc tharaini ti gɔw. Bakɔ moc hotel ti gɔw mi ci kua̱r jiɛn gua̱nh diaal jiɛn kɛn thi̱n bikɛ ben nyuur gua̱a̱m mi gɔaa kɛ wec lät ɛn ji̱kɛ. Yɛn i̱ di kulɛ wä lëë ruacni yɛn tɔ̱ bia na näk bia ku rom kɛ kumɛ. Kumɛ Ethiopia kɛ ɣöö bɛ na̱ŋ nath bɛ ku guic ɛ tämɛ ni ti yär wec kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö dee wec dee la̱t, dee building dee la̱t, dee carä kɛ dee kɛ la̱t, dee business dee lät bɛ guic ɛ ŋa̱l lo̱k ɣöö dee business dee lät ni ram la na näk. Bɛ wä jäk ɛ jäk a buɔl. Kɛn ɛ lo̱k ɣöö ba wec ba la̱t. Ɔ yɛ la̱t nɛmɛ yɛn nɛy diaal ti ɣä Itɛŋ. Yɛn nɛy diaal ɣä Car Pa̱a̱m. Yɛn nɛy diaal te kä Jubɛ lɛn a ja̱l wun a ka̱p cuɔ̱ŋ. Yɛn Nuääri ya te ja̱l mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛn a lɛ nyuur raan nyuur gua̱a̱r dee mi tëë cin. Ɛ jɛn ɣɔɔ cäŋ ɛ ben ŋa̱k kä Gambɛl ɛ bi loc jɔk. I̱ yɔm mi ca jiök ni bi gaat ku nyɔk ɛ jek. Wec ɛ rɔ pälɛ piny ɛ dup jäl. Dup ɛ kä kɔn ja̱l ɛ bi wec gua̱a̱r. Ɛ bi nɛy ti kɔn la na näk ɛ bi kɛn kɔn ruac kɛ kuäär la kuäär wec ni a mi̱tu bi kɛ lar ɣöö mi ci nɛy la̱t i̱ ɛ duer. Ca riɛk kɛ lɛpkɛ bi kulɛ ja̱l. Ɛn ma mual yɛn mɛtdan ta̱a̱ kä di̱i̱m. Gambɛl mɛtdan ba thi̱n kä kɛɛl kärɔ̱. Nyuɔ̱r kut gan kä ciɛŋ jäl. Mi la jäl mëë cä ben kä Adith. Wakä Gambɛl kä kɛɛl. Ta̱a̱ run 14 kä run 15 kä Adith. Nhial ɛr ba na cin. Ɛn ci ŋän a jiäk nɔ bä baŋ bɛ jäl. Ri̱t ɛn ɛ jiɛn ŋä bä mɛ tuɔk ɛ jäl bä ɛ mëë ci dhɔran mëë cɛ dak. Wun ɛ cu jiɛn ɣɔn cieŋ mi cual i̱ Nyɛruac Ga̱a̱c kɛ mɛrɛ Ka̱t kɛ nyam mi cual i̱ mɛrɛ Nyɛbaŋ kɛ Nyɛduɔth Kɔŋ. Nɛ wä kɛn kɔn män tëë jäl. Jɛn ri̱t ɛn ɛ tuɔk ɛ jäl. La wa̱a̱ Gambɛl wa̱a̱ nɛ kɔ guil. Bi nɛ cuɛ rɛɛt piny wä nɛ kä Nathɛr wä nɛ kä Wul wä nɛ kä Lɔŋ Cuk. Kɛn kɔn nɛ tëë jäl nɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nɛn ɛ Gambɛl. Yɛn cia ja̱l lɔ̱ŋ kä kɔn mɛ nɛy nɛ cuc nɛy lɔ̱ŋ. Ciö wi̱i̱ kuany kɛ tɔ̱ wanɛ näk ɛ ti cual i̱ thurmanɛ. Kuth cɛ lat ɛ ɣöö caŋ ɛ dee ɣɔn. Ba yɛ ku bɛ na̱k kɛ yɔ wi̱c ca rɛ bär yɔ. Bi kuot te ni yɛn ɛ yic nɛn ɛ gua̱a̱m mi ca na dee näk thi̱n bä. Kɛ gua̱ndan wecdan kɛɛliw mi ca ji̱ kä dɔɔr jal yɛ ŋuɛ a jäl nɛy diaal ɔ dɔɔr kä mi ca ji̱ nyun a ciɛ nɛy diaal nyuur ciëni mi na luɔny dɔɔr nɛy diaal kä luɔny dɔɔr. Ala raan mi ciɛ lät kä mi jiäk kä ciɛ nyɔk lät kä mi jiäk jal a dual ji̱ mäni. Ɛŋɛ ni ɛ ciek puɔ̱ny ciek ɛ ciek ɛ ciek. Nyiekdɛ mi puɔ̱t ɛ jɛ kɛ ko̱r ciɛn ma mual diaal mi puɔ̱t nyiekdɛ ŋä ko̱r. Cɛ kuakä dee ben ɛ kɛn ɛ kɛ puɔ̱t ɛ ŋä ko̱r cɛ dee lat. Jɛn cärkɛ yɛn nɛy diaal tɔ̱ni. Ca muk te ruan bä guäl ram mi dɔ̱diɛn ni kɛ cɛ lat mi lat kɛ i̱ ciɛ thuɔ̱k la ba cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dämuɔɔrun. Na mi ya cuɔ̱ŋ kɛɛl dämuɔɔrun ɛ bum kä cuŋ nɛy ti kɛɛl kɛ dämandiɛn ɛ bum. Ey, bia nɛn gɔɔydɛ. Ɛ te ba la läŋ ni yɛ pal mɛl yɛ yɛn wa läŋ ni kɛ mɔni ba läŋ ni yɛ te kɛ yɛn ŋuan ni yɛn. Ni ɛ dhik dhik cuŋ ni kun ɛ wec ɛndan ci na rɔ dee bar kɛ jɛ puɔ̱ny dhik dhik cuŋ ni kun. Ina dee bar kɛ jɛ. Ɛn cä rɛ go̱r wä tiɛm bä lat thi̱n jiök ni yɛ ci lɔcdä cɛ tɛth gaat kɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Nyɛ bäri ci ciöt kɛ gɔ̱r jɛn ɛn ma mual diaal ci ɛn cieŋ mi rɛl tɛ̈r i̱ do̱riɛn. Ɛn cieŋ Nuäärä kä ŋän nyɛny Nuäärä. Thilɛ gua̱a̱m mi cä wä thi̱n kä thilɛ mi cä lat lan i̱ ɣöö Gambɛl ɛ building ni kɛ kɛ lat kɛ gɔaa ɛ ti diaal kɛ lat kɛ Gambɛl business a lat kɛ na pur kɛ ka̱a̱k. Ci buɔth na bi näk a mi cu jɛ lat bi lat nɔnɔ nyam mi gɔaa yɛn nɛy diaal lät yɛn kɛɛl. Ram mi jɛn ɛ näk na ka̱pɛ jɛ yɛn ɛ thiec yɛn kɔn ɛ näk na mi ca yɛn thiec yɛn wec la gɔaa. Kɛ kum mi kualɛ kuany kuany kɛ jɛ kop nɛy di jiäk lät jiäk ba kɛ yɛn. Mɛ nɛy diaal cuɛ la kuäär ɛ wär bä yɛn ɛ kɛ mi lo̱k yɛn ɔ yɛn ɛ kɛ naŋ kä kä puɔl ithkɛl i̱ wiaŋ i̱ kɛ la deny. Wecdun bɛ gɔaa gɔɔy mi kän yɛn ɛn. Lɛpɛ na agriculture in di̱i̱t. Wecdun ba wec mi gɔaa mi ko̱k ko̱k mi kän yɛn ɛn. Ram nhɔk ɣöö bɛ wa̱a̱ jälɛ kɛ mac muɔc jɛ mac. A wä dee jɛ. Bɛ wä la wä jiäk ŋi̱i̱c la ŋi̱eec ɛn a dee ni. Bi wecdun bia guic bä rɔ pal piny. Ala ni ti kui̱c yiër kui̱c mi kuäär a mi tu. Ala ber ti jiökni kɛ yɛn a latdɛ ɛ kɛ lɛt kɛ tharacni. Wut ɛmɔ mɛ ci rɔ jakä ɣöö näk naani ɛ building ni dee kui̱dun kui̱c mini. Bi jiök ɛn ɣöö guic la ja̱ la̱tkɛ canɛ mɛ mi gua̱a̱ mɛ canɛ la̱t. Bi guic bɛ gua̱a̱ kui̱ni diaal. Bi dhɔr bɛ cua dhɔr mi gua̱a̱ ba wä mɛtdan mɛ ruec cieŋ mi ca la mi tu kɛnɛ wut mi cua la gat luaar ruɔ̱n. Guɛc tharacni ca ku la̱t. Pi̱w tëë la dak mɛtdan kä wec mi cua la Gambɛl kɛ tin mi yua piɛc a gak duel wal in gua̱a̱ a tɛn i̱. A ca la ni wä ca na ni wanɔ ɛ ca na ni wanɔ thil mi bɛ luäŋ na thi̱n thil a duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛn. Kä ja̱ŋ ni nyin ca̱r di kɛ ci cup rɛy wecdun ciɛ ma̱a̱ri. Ɛ kɛ pɛk kä South Sudan ci kɛn ɛ däk. Ɛ kɛ ci cup kä Gambɛl thil mi röm yiëk ɛ kɛ. Ɛ kɛ cuŋ ɛ la ji̱ Gambɛl. Ɛ la ber pua̱nykiɛn kɛ ji̱ South Sudan. Kä tekɛ ber Ethiopia. Yɛn wa lar ɣän Nuɛr kɛn diaal ji̱ South Sudan. No, ciɛ thɔk. Ji̱ South Sudan ka thi̱n kä ji̱ Ethiopia ka thi̱n. Ni te nɛ ber tekɛ kä Italy gua̱a̱mɛni mɛ nyam cɔl thɛɛr a gut. Bek kɛ thar an South Sudan. Ɛ bar Ethiopia nɛy. Thɛɛr a gut la ruac la kuɛ Nuɛri kɛ nɛy ti jiäk. Bel ɛ ran South Sudan. Bɛ diaal lɛɛt ben i̱ gui̱i̱c ɛmɛ kä Europe bä kɛ la ji̱ South Sudan kɛn kɛn bɛ la ji̱ rööl bunyni. Yɛn i̱ di nyin ti̱i̱t kɔn dee nɛ wä rɛy kɛ yɛ. Yɛn i̱ di nyin ti̱i̱t kɔn ka̱p kɛ ni yɛ tet kɛn nɛnɛ wä ni yɛn i̱ nuɔc jɛ nɛnɛ. Cuarɛ nɛ gör ciɛ ma̱a̱rɛ wec a la̱t kɛ ni yɛ. Ɛ wec a la̱t kɛ ba carɛ kɛ la̱t ba ŋuɔ̱t ɛ lɛl bör jiök lony rɔ piny. Kɔ ca wee ala ɣɔ̱ŋ mi ca kɛ jek thilɛ kɛ däp kä kua jäl gua̱a̱m mi thilɛ kɛ däp kɛn diaal. Ɣɔ̱ŋ mi ca kɛ jek ba kɛ yan kɛ yan kui̱ diaal kɛ ca yɛn kui̱ kɛ. Yan ta̱a̱ ɣɔ̱k ɔn mɔnɛ. Mi ci yaŋ ran bath ala go̱r kɛ ba yan jek bi ra jiɛn a yan jek. Ko̱ŋ i̱ kɔn yaŋ mi ci bath miɛtdan ci gua̱n yaŋ ca ninɛ. Kɔ ɣɔ̱k kɔn bath ni ciaŋ bi kɔn niɛn ba kulɛ ɣɔ̱k gaŋ ni ramdan ci yandan kual jɛ la riɛk ɔn mɔnɛ. Dee jiök ɛ lɔc Nuɛri mi di̱i̱t. Ɣɔ̱k tin ci bath luɔ̱c kä jɔk ni kɛn diaal ni kɛn diaal. Ci mɛ ca la̱th dhɔl kɔn ci ɣɔ̱k kɔn tëë kɔn tëë ca kual ɛ ŋa̱t ni ci kɛn ɣɔ̱k luɔ̱c jɔk kɛl mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Tuɔ̱kɛ jɛ ni kä ɣɔ̱k kɔn ɛ a kual i̱ wal ti mɛy kä kuɛn ni kɛn diaal ɛ kä bäl. Kɛn ɣɔ̱k tin ca kual. Luɔ̱c kä jɔk ni kɛn diaal bi luny dhɔran bia kä ben yɛn. Ɛn ni ɛ kuäär mal i̱ puɔth yɛn diaal. Nakä yɛ kɛ ciöt ran kä nakä yɛ ciöt kɔn nhial nyam mi gua̱a̱ ɛn jɛn man nya bur jiök ɛn ɛmɛni. Ɛn biakä wec Nuɛrä mɛn gɔaa cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn ma ma mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ kä America kɛn Canada kɛ wäär kä Australia kɛn Asia kɛ cäŋ. Canɛ dit ɛ gɔaa mɛ liŋ. Duŋ jɔl wun pa̱nyɛ wecdan. Buɔ̱nyda pa̱ny. Tha̱a̱ŋ kär nyaŋ duŋ Nuɛrɛ. Ŋun kir ka kek. Ala nɛ Kuɔth Nhial ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tiɛɛkɛ nyɛ jäŋ mi la ruac ɛ gua̱a̱mɔ ni kɛnɛ nyɛ bär mi ci ruac. Ɛn dee yɛ kulɛ jiök kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär kä cia ciöt kɛ cia kɛ gɔ̱r in ma mual diaal. Kɛnɛ tin la do̱r Nuäär i̱ waŋ Nuäär i̱ bum ɛlɔ̱ŋ. A liak te Kuoth Nhial. A liak te Kuäär Yecu Kritho. Ala duŋ Gambɛl kɛnɛ jiäk mi nɛy ruac ci raan Kuɔth. Bɛ lat kɛ thuɔ̱k. Kä Gambɛl ɛ diɛl kɛnɛ kɔn Nuääri. Mi la liŋ i̱ tëë pem wut mi cual i̱ Cuɔl Juak ɛ Cuɔl Jɔk wi̱i̱ kä nɛy ti cual i̱ Ciɛ Waŋ ala ɣän ɛ cɛk. Kä nɛy ti cual i̱ Ciɛ Waŋ ala ɣän. Wec waŋ in di̱i̱t. I̱ wec mi tëë kɔɔl kɛnɛ kɔl man ya̱a̱ŋ ɛ ken wec rɔɔdɛ da̱a̱k wec in i̱ thi̱n nya yual yɛn. Wec in i̱ thi̱n nya yual yɛn nya buɔ̱m a kuac ɛ ken wec rɔɔdɛ da̱a̱k kɔn i̱ ti cual i̱ Ciɛ Waŋ liŋ ɛ ji̱th Nyɛbɛr. Te nɛy ɛ kua̱r te ɣä Gambɛl ɛ gua̱a̱mɔni. Ciɛ dee wä lat ɛn ɣöö Kuoth ɛ caŋ Nuääri, Nuääri kɛ cɛy-tan. Ci Kuoth wä nyɔɔn i̱ gueydɛ. Duec mi ba duec yɛn ber. Ciɛ duec mi cak. Kä ci Kuoth wä nyɔɔn i̱ gua̱a̱n tëë thi̱n. Cia nɛy kulɛ näk nɛy di ciɛ ma̱a̱rä. Ɛn cɛn Kuoth bä bɛn. Pua̱nykun yɛn ber ɛ cɛk ɛ kɛn la yɛt cɛy-tan di ciɛ Kuoth ɛ cak yɛ. Mɛmɛ kui̱ kɛ yɛ mɔ kui̱ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɛ cɛnkun. Yɛn ɛ di cual i̱ ber. Ko̱mi yɛn a car, yɛn a cär kɛ car jiök mi tɔt. Kɛnɛ car man pɛlɛɛkä. Kɛ car kɛ jɛ, kɛ car jur mi cual i̱ nyaw jɛn la cär kɛ raan bär wut kɛ ciäk kɛn diaal pär kɛn. Yɛn kui̱ yɛ la duɔ̱ɔ̱r bä ɣöö dee raan duɔ̱ɔ̱r la̱t bä gua̱a̱ bä kui̱ yɛn. Mi cia kulɛ guic a Gambɛl ɛ ci Nuääri jɛ la̱t. Ca muc kɛ ti gɔw ti ca la̱t thi̱n, ca hotel gɔw ca la̱t kɛ ɣöö dee building dee la̱t. Ca duel wal ca la̱t ci yɛn ɛ nhɔk. Jɛn kui̱ yɛn buut kɛ mi näk yɛn a kä Gambɛl. Nɛy ti dual la näk ɛmɛ gat mi tɔt. Ɣöö ba kua̱r näk kä Gambɛl kua̱r di̱t tuk yɛn bär. Kua̱r kɔn di̱t cia kul näk kä naŋ di̱t. Ciöt kɔ di kɛ gɔ̱r a dual a ko̱dɛ ni dual kɛ wäda kä Gambɛl kiɛ dual a kɛ leŋu mi di ciöt kɔ gɔ̱r kɛ jɛ mɔnɛ. Kä kɔn Nuäär ɛ kän car a gɔ̱ŋ dieth nɛy ni Nuäär pa̱ny. Bɛ liŋ diet an mɛ kɔn Nuäärä. Ala kɔn tëëkɛ rin mi nyam tɔ̱ɔ̱n da̱a̱n lat kɛ cɛ lat ɛ ɣöö Nuääri ɛ kän a go̱r mɛŋ gani. Nuääri ɛ kän a go̱r mɛŋ gani duk ran mi ci ran lat. Ala Nuäär kui̱c ɛ li̱em. Yɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛn yɛ la li̱m tɔ̱nɛ. Ni wi̱i̱ carɛ tämɛ kä Jubɛ kä kuäär ëë duŋdun kä li̱m yɛn wi̱i̱ carɛ. Ni Nuäär puɔ̱nɛ mi cɛ kulɛ jiɛɛn kä Jubɛ cɛ rɔ kulɛ wä ciöl kuän. Ɛ ja̱ŋ la bip ɛ kuän ɔm bɛ cam. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk cikɛ ja̱a̱ŋ diaal i̱ yɔc cän ba mi yɛ ciɛ ma̱a̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ ti. Bi ja̱a̱ŋ ŋɔɔk bikɛ lɔ jiɛɛn bikɛ kuän cam ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ kɛn la wa̱n ɔ tämɛ kɛ wecɛ mɛmɛ cual i̱ Jubɛ mɛni. Ti ni raar kɛ kuën. Kɛn nɛ wut mi cual i̱ Bul Mɛn kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Kɛ ma kui̱ luɛth. Ɛ kɛn nɛ kiɛn rɔ la ni raar kɛ mi kuäl na kuäl kuak tɔ̱ni. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk dee te dhol ɛ tɔt ɛn yɛn ɛ cieŋ ɛ rɛy buɔɔr mɛ mac cieŋ mi di̱t ɛ kɛ yio̱w. Kä cɛ yɔ̱ŋ ɛ kuaŋ kä cɛ math ɛ tap. Raan ŋɔk ɛmɛn nɛn yɛn ɛ gaatkä. Ɛn ciɛn cieŋ ɛ dee dual. I̱ köö ca ciöt ɛ gɔ̱r ɛ bar. Gambɛl ɛmɛdan kapä jɛ kɛ dɛrä ɛ wec cuɔl jɔw wi̱i̱. Ɛ wec waŋ in di̱i̱t. Mi cual ɛ Gambɛl kɛ jɛ mɔni ɛ la gua̱n ɛ kɔm mëëdan tëëkɛ thot bok mi kɛn a lɛl kɛ buny nyam nyam gɔaa la̱t ji̱. Wec nan ciɛ wec bär. Nyiŋ a bar kɛl thilɛ ithin. Wecda pa̱ny kɔn Nuääri. Tokɛ jɛ ni kä Bentiu. Ɛ wä Pangak. Ɛ bä kä Lɔw Nuäär ɛ bä dhɔr ji̱ keny kam nɛy ɛ dee ran ɛmɛ Gambɛl. Bi ji̱ bi gɔy kɛ kɛn ɛ thuɔ̱k kɛ biɛ kuɔ jiäk ɛ ji̱n thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Ala mëëdan ɛ gua̱n kɔ kɛn ɛ jiɛn mɛ liŋ ɛ tëë mi cual ɛ thäk kär nyaŋ. Mi cuɛ jiɛn rɛy wi̱c ɛmɛ buɔ̱ny mëë cɛ kä gɛy kɛ ko̱r cukɛ ben kä gua̱n kɔ te di̱t. Mëë nyieeny kɛn kɛ mi cual ɛ Talian. Ta̱a̱ thi̱n ɛ tämɛnɛ. Ala ci kɛn wä ko̱r ɛn ba luäŋ di ci gua̱n di̱t ni jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ banɛ ti ce̱tkɛ jɛn banɛ kɛ kiɛk rɛy yiëër kɛ ɣöö kɔn Nuäärä ŋäc nɛy ko̱r ɛ kɔn nɛy di pɛl pɛl. Kɔn nɛy di gɔw do̱r mi gɔaa mi ci Kuoth cuŋni ɛ dap ɛ pi̱c rɛy gɔɔy kädɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca ŋä dap gua̱a̱m mi gɔaa. Mi ci bia te ni ŋän wi̱c carä mɛmɛ cä ŋuɔ̱ɔ̱dɛ te mɛ cɛl ja̱ŋ mi ciɛ dap gat. Kä nɛy diaal a Nuääri a kuoth ɛ walɛ kɛ män Nuääri. Ɛ buar bä, ɛ buar mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö wun mi do̱r mi ci dap kɛ jɛ ci gatdu nɛn kä bi jɛ bɛ lat jɔ̱ɔ̱r ɛ buar mi di̱i̱t. Ŋuäni ŋän kɛ ɣöö dee do̱r mi cual i̱ ja̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱r, dee bä dee kɛ lat jɔ̱ɔ̱r, dee tiaat dee kɛ lat jɔ̱ɔ̱r, juut diaal tɔ̱ni kɛ ɣöö cɛl gat mi ci kɛn dapä. Ɛn nyɛ Nuäärä kɛn cieŋ Nuäärä. La nɛ jiɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔni bi ɣä cɔl ciööt mi la cɔl ɛŋä thilɛ mi yɛrä thi̱n kɛ gaatkä. Ɛla ɣöö gua̱a̱mɔ mɛ kɛn ɛ jiɛn ɔ kɛ kɛn babani ku kɛl ɛ ben. Jäl kɛ kɛ bɛlkiɛn. Cua lɛ gäm bɛl lɛ gäm ni bɛl, bɛl dee bɛl la lɛl kɛ kɔ kɛn a ŋaam dee duɔ̱p. Mɛ bikɛ cop ɔ yɔp bä kɛn thol biɛn dee bäl bäl kɛ ɣöö gua̱a̱mɛ dan tëëkɛ ŋa̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ kɛ päm di di̱t. Mi ba thol bä mi ba kulɛ bä lony bi bɛl bikɛ ben gɛm. Ciɛ wecdun. Wec Nuɛr bay. Wec nɛɛni ti naath. Kɛ yɛn kui̱ yɛn. La kä mi yɛ kuäär mi cia luŋ a läni. Ci wut mi cual wä jiök wä gilɛ. Cɛ jiäŋ rɔɔdɛ wä bɛ gaat bet diaal i̱ bɛ kɛ cuk ɛ näk. Ɛ mɛk ɛ ciek bä dee caŋ ɛ ci ruac cɛ ruac ɛ la mandapä. Kɛ cɛ lar ɣöö näk kɔn rɔ̱dan ŋu bi kɔn jek thi̱n ɛn. Ɣöö bi kɔn rɔ̱ ku näk ŋu banɛ jek thi̱n. Ba rɔ luɔny piny jɔɔ. Bo̱r jiök rɔ ba rɔ luɔny piny rɛy wi̱i̱dun ba gua̱a̱k kɛ yɛ. Nya bo̱r jiök dee ji̱ bo̱r dee ji̱ buɔy pak dee ji̱ malä. Ba luɔny piny wi̱i̱dun. Ciemɛ cia rɔ luɔny piny. Kɛn in dee gak kä yɛ kɛ gaat kɛ ti cia lat i̱ ŋa kɛn in ŋa kä mi nɛy kɛ jek kuɔ cuŋ bi waŋdun ɛ muɔɔc ɛ ba wä jäŋ ni yɛn. Ciööl diaal kɛ lɛn luath kɛ ciöl Kuɔth. Kuɔth in gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔd ɛ kä luath dɔ kɛn ciööl diaal. Kɛn yɛn i̱ wiɛ. Kä kɛn ciöt kɔn i̱ gɔ̱r. Ciɛn cieŋ mi dee dual jɛn ma mual diaal ni mɛni. Gambɛl mi dan i̱ duŋ ni thil mi cä la̱thin. Ɛn ji̱ Gambɛl kä ti na̱k kɛ kɛ nɛɛkä. Ɛ dɔ̱rä pa̱ny. Cä rɔ dee kɔak. Ɛ ŋuäni ji̱n. Ɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ bä cɛn mi kukɛ kɔn nɛɛk nän kɛ lɔ. Ja̱a̱ŋ kɛn ɛ bär nän kɛ. Kɔn kɛl lɔ kɛ bär kɔ. Bär kɔn kɛ nɛɛk kɔ kam nɛɛk ɛ dɛra. Kuä nɛɛk kɛ kɛ bär. Ci nɛ lo̱k kɛ kɛ. Kä Gambɛl ɛ gua̱ndan te nɛy kɛ nyär bär nɛy kɛ kuɛn kä nɛy nyär Nuäri kɛl kɛl ya kuɛn ɛ bär. Ɛn ni kɛ ji̱ dhɔaarä. Ji̱n i̱ wä jiɛn i̱ ŋɔɔk kɛ walkun bi bär ben dop riɛk. Bi dhɔr bär bi jɛ ben däk. Nyam mi gɔaa. Bi kua̱r ruac ji̱ ti lat i̱ cikɛ liŋ ɛ jɛn kuëëth, ɛ jɛn kuëëth, kuëëth naan bi ji̱ naŋ ni nyaadä. Ɛ wi̱ni bi wä thi̱n ɔ kɛ jɛ. Ɛ wi̱ni bi wä thi̱n ɔ kɛ jɛ. Ci riɛ lat pan kä jɛ i̱ dho̱l ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛ ja̱a̱ni wä kuɔ̱ny ja̱a̱ni wä kuɔ̱ny pi̱c a gat ciɛ mi nyɛl. Nyimaani nya lam buɔ̱ny ciɛ duɔl col kuɛn i̱ pa̱ny kɔ ciɛk inɛ kɔn ciɛ waŋ. Te nɛy kɛ riɛm kɛ jɛ dho̱l naŋ. Tiɛ gua̱th kɛ wä bi bath kɛ gua̱th kɛ wä bi rɛ luny dup dhɔrun. Cieŋ ɛ cieŋ. Ji̱n nyɛ bär nani ci ciöt kɔ gɔ̱r bi nhɔk jiɛ bi nɛy cuth rɛy dhiɛ rɛy Gambɛl. Ba cuth thi̱n. Ɛ wi̱n ɛ den ɛ wä thi̱n ɔni kä dhɔra. Lo̱k yɛn ɛ wä la̱t kɛ Gambɛl. Wun mi cual wä mɔr wä gil ɛ dee jiöŋni jɛ pi̱c wä jiök wä gil dee jiöŋ jɛ pi̱c bɛ yɛn näk yɛn bär lo̱k ɣöö nyuur yɛn. Kä yɛn mi kɛ yɛn ɛ dee cɛ car cɛ yɛn kɛ car. Ɛŋu la ri̱th jɛn mi yɛn a näk ɛ jɛ ka Abuɔl ɛŋu? Abuɔl ca pal yɛ te ni jɛn thi̱n. Wi̱i̱ tëë kɔn dee yɛ la nɛy jiɛ ci kɔn bä gak kɔn ji̱ thiääk ɛ ka̱n ni nyinkun ruɔc ɛ thi̱n inɛ ka̱m wi̱i̱kun ko̱ thɔl yɛn kɛ kɛ lätni. Cia jiäkni jɛ bi yɛn a näk. Cɛ lia̱a̱ ku loc kä yɛ te mi kui̱ yɛn kɛ thuɔ̱k. Lia̱a̱ cɛ loc kä yɛ nɛy diaal tëë te tɛr kɛ Nuäär ba̱a̱c kɛ nɛy ti naath ci Kuoth cuŋni mi gäy na cɛ la̱t. Ala Bayböl jɛ nɛ Jubɛ ja̱ dɔm ni tämɛ ni Jubɛ ja̱ rɛy dɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial mi cɛ cɛpdɛ ku guer a Jubɛ ja̱ rɛy dɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial. Mi la lar ɛn ɣöö Kuoth Nhial bia ben kä gaat kä kɛ buɔ̱mdun bikɛ rom kɛ yɛ kä Bayböl. Bayböl mɛ jɛ la mut cuecdä mɔ. Cä Bayböl mɛ lath kä gaat kä kä Gambɛl. Ini kɔn ɔru ben kɛ yɛn nɛy tëë pan tëë jɛn bi dhɔl ben go̱r bia rom kä Bayböl mɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial tëë Jubɛ ja̱ waŋni. Guer gui̱ni kä Jubɛ raan Kuɔth bia jiäk mi waŋä. Nɛy ti nak kä kɛ nɛ Kuɔth ti tekɛ yiey. Gaat ti yɛn ka näk ti la wiee rɛy cuɔr biɛl kɛ gaat tekɛ yiey wee tiek kɛ wuni. Mëë cu lɔcda nyɔɔc cɔr nɔnɔ kɔn Nuääri ci nɛy lia̱a̱ nak kɛ nɛy ci nɛy a guic ɛ jɛn kuecä mɔnɛ. Wun Nuäärä mi cɛ gak ɛ cɛ ji̱ jiök inɛ mɛ cɛ lo̱k ni ɛ ɣöö cɛ lar ɣöö bo̱o̱ dhɔrä la pär ɛ ji̱n yɛn gua̱a̱th ti thi̱n. Mi ci Nuääri jɛ la te Gambɛl ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ ci nɛy lo̱k banɛ wä nhiam dee yɛ pen yɛn gua̱a̱th yɛn thi̱n. Yɛn a nyuak dee yɛ pen yɛn. Nyam mi gua̱a̱ nyɔk ni ciöt kɔ lith cien cieŋ mi dual ɛn cualä mama mual diaal. Ɛn man nya bo̱r jiök dee dee mi bo̱r bɔy pak lɔth jɛ ni kä Gambɛl ɛ wän kä Bentiu. Ɛ dee jɛ bo̱r nɔmɔni. Kɔn ci nɛy duŋ ran cam kɔn cikɛ nɛy cuäär. Ti la nyin nath ɛ kuɛɛl. Ɣöö dee nɛy cuäär kulɛ ben dɔp bɛ tämɛ dɔp nɛy kä bɛr. Kɛ yɛn ci ben jiɛn nɛy kɛɛl kɛ bɛr. Jɛn ci nɛy cuäär mi tɔt ben dɔp bɛ kɔɔriɛn. Ɣöö bä kɛ cuäär dɔp wä nɛnɛ kä ja̱a̱ŋ kä Jubɛ mëë ci na kulɛ wä kä Jubɛ thil jɛ kä do̱ran wal thilɛ yɛ. Ci nɛy kulɛ ben jɛ kä ja̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ci na te kɛɛl kɛ ɣöö ji̱n mi ci te kɛɛl kɛ ram mi cuäär dee cuäär ɛ yiëk dɔp. Ɣöö bi nɛy naan dee guɔ̱p wä nɛy jiäk bä kä yɛ bä. Jɛn ɛ yɛn a guic ɛ Nuäär kui̱ jɛ bɛ raan luc. Kɔn kui̱ nɛy ɣöö bi nɛy raan luc thilɛ jɛ rɛy tɛ̈käda. Ɛ jɛn guic yɛn Nuäär bɛ waŋdun thieŋ ɛlɔ̱ŋ. Cieŋädan wi̱i̱ i̱ Nuääri bi ko̱n ni ba kɛ näk a bɛr guamɛni i̱ bi nɛy kɛ näk kui̱c mi ni kɔn ja̱ŋ i̱ bi Nuääri kulɛ wäni. Mundan mun Ki̱i̱r wun mi cual i̱ Ki̱i̱r. Ɛn te di̱n an pay kɛt guamɛni. Bi ben yieen ɣä Gambɛl ɛ mun Ki̱i̱r. Ca wä kɔ tha̱a̱ mä kɛl nyaŋ ca kɔ luk ca kɔ gut ci ni thaak dee juat ci duɔl diaal ŋuɔk. Kɛ kunɛ luäk kɛ kunɛ naŋ Nathɛr gua̱th dee dap kɛ gua̱a̱r thi̱n Nyapal Col wi̱c muɔ̱ɔ̱nda kɔn Nuäär diaal gua̱nda. Nathɛr ɛ duŋda kɔn Nuäärä. Gambɛl ni mɔ duŋda ba kɔ latdä ba kɔ mɔ ni tharaini. Ba kɔ mɔ ni hotel ti dit. Gambɛl ba mɔ car ti gɔw pi̱k kɛ ti la jiäk ti ca ba ba kɔ kä lat. Kɛ wec mi gua̱a̱ te ni kɛ kuäär mi gua̱a̱ mi cual a mi̱tu bakɛ te kɔɔr yɛn bä lo̱k a mi̱tu kɛ ku yɛn a nä Gambɛl kɛ lo̱k yɛn a mi̱tu bakɔ a mi̱tu kam nhial ni kɔn Nuäärä. A mi̱tu bakɔ kam nhial ni kɛ jɛn cieŋ mi gua̱a̱. Yɛn ɛ lo̱k a mi̱tu bia wä gua̱a̱ guic yɛn. Kɛn a gat luaar ruɔ̱n kɛn ɛ kɔ. Bakɔ wi̱cdiɛn bakɔ la̱t kɛ kuääriɛn. Bakɔ moc tharaini ti gɔw. Bakɔ moc hotel ti gɔw mi ci kuäär jiɛn gua̱nh diaal jiɛn kɛn thi̱n bikɛ ben nyuur gua̱a̱m mi gɔaa kɛ wec lät ɛn ji̱kɛ. Yɛn i̱ di kulɛ wee lëë ruacni yɛn tɔ̱ bia na näk bia ku rom kɛ kumɛ. Kumɛ Ethiopia kɛ ɣöö bɛ na̱ŋ nath bɛ wä ku guic ɛ tämɛ ni ti yär wec kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö dee wec dee la̱t, dee building dee la̱t, dee carä kɛ dee kɛ la̱t, dee business dee lät bɛ guic ɛ ŋa̱l lo̱k ɣöö dee business dee lät ni ram la na näk. Bɛ wä jäk ɛ jɛ a buɔl. Kɛn ɛ lo̱k ɣöö ba wec ba la̱t. Ɔ yɛ la̱t nɛmɛ yɛn nɛy diaal tekɛ Itɛŋ. Yɛn nɛy diaal ɣä Car Pa̱a̱m. Yɛn nɛy diaal tekɛ Jubɛ lɛn ɛ ja̱l wun ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Yɛn Nuɛri ya tɛ ja̱l mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛn ɛ lɛ nyuur raan nyuur gua̱a̱r dɛmɛ tëë thi̱n. Ɛ jɛn ɣɔɔ cäŋ ɛ ben ŋakä Gambɛl ɛ bi loc jɔk. I̱ yɔm mi ca jiön ɛ bi gaat ku nyɔk ɛ jek. Wec ɛ rɔ pälɛ piny ɛ dup jäl. Dup ɛ kä kɔn ja̱l ɛ bi wec gua̱a̱r. Ɛ bi nɛy dee kɔn la na näk ɛ bi kɛn kɔn ruac kɛ kuäär la kuäär wec ni a mi̱tu bi kɛ lar ɣöö mi ci nɛy la̱t i̱ ɛ duer. Ca riɛk kɛ lɛpkɛ bi kulɛ ja̱l. Ɛn ma mual yɛn mɛtdan ta̱a̱ kä di̱i̱m. Gambɛl mɛtdan ba thi̱n kä kɛɛl kärɔ̱. Nyuɔ̱r kut gan kä ciɛŋ jäl. Mi la jäl mëë cä ben kä Adith. Wakä Gambɛl kä kɛɛl. Ta̱a̱ run 14 kä run 15 kä Adith. Nhial ɛr bɛ na cin. Ɛn ci ŋän a jiäk nɔ bä baŋ bɛ jäl. Ri̱t ɛn ɛ jiɛn ŋä bä mɛ tuɔk ɛ jäl bä mëë ci dhɔran mëë cɛ dak. Wun ɛ cu jiɛn ɣɔn cieŋ mi cual i̱ Nyɛruac Ga̱a̱c kɛ Mɛrɛ Ka̱t kɛ nyam mi cual i̱ Mɛrɛ Nyɛbaŋ kɛ Nyɛduɔth Kɔŋ. Nɛ wä kɛn kɔn män tëë jäl. Jɛn ri̱t ɛn ɛ tuɔɔk ɛ ja̱l. La wa̱a̱ Gambɛl wa̱a̱ nɛ kɛ guil. Bi nɛ cuɛ rɛɛt piny wä nɛ kä Nathɛr wä nɛ kä Wul wä nɛ kä Lɔŋ Cuk. Kɛn kɔn nɛ tëë jäl nɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nɛn ɛ Gambɛl. Yɛn cia ja̱l lɔ̱ŋ kä kɔn mɛ nɛ nɛ cuc nɛ lɔ̱ŋ. Ciö wi̱i̱ kuany kɛ tɔ̱ wanɛ nɛ kɛ ti cual i̱ thurmanɛ. Kuth cɛ lat ɛ ɣöö caŋ dee ɣɔn. Ba yɛ ku bɛ na̱k kɛ yɔ wi̱c ca rɛ bär yɔ. Bi kuot te ni yɛn ɛ yic nɛn ɛ gua̱a̱m mi ca na dee näk thi̱n bä. Kɛ gua̱ndan ɛ wecdan kɛɛliw mi ca ji̱ kä dɔɔr jal yɛ ŋuɛ a jäl nɛy diaal ɔ dɔɔr kä mi ca ji̱ nyun a ciɛ nɛy diaal nyuur ciëni mi na luɔny dɔɔr nɛy diaal kä luɔny dɔɔr. Ala raan mi ciɛ lät kä mi jiäk kä ciɛ nyɔk lät kä mi jiäk jal a dual ɛ ji̱ mäni. Ɛŋɛ ni ɛ ciek puɔ̱ny ciek ɛ ciek ɛ ciek. Nyiekdɛ mi puɔ̱t ɛ jɛ kɛ ko̱r ciɛn ma mual diaal mi puɔ̱t nyiekdɛ ŋä ko̱r. Cɛ kuakä dee ben ɛ kɛn ɛ kɛ puɔ̱t ɛ ŋä ko̱r cɛ dee lat. Jɛn cärkɛ yɛn nɛy diaal tɔ̱ni. Ca muk te ran bä guäl ram mi dɔ̱diɛn ni kɛ cɛ lat mi lat kɛ i̱ ciɛ thuɔ̱k la ba cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dämuɔɔrun. Na mi ya cuɔ̱ŋ kɛɛl dämuɔɔrun ɛ bum kä cuŋ nɛy ti kɛɛl kɛ dämandiɛn ɛ bum. Ey, bia nɛn gɔɔydɛ. Ɛ te ba la läŋ ni yɛ pal mɛl yɛ yɛn wa läŋ ni kɛ mäni ba läŋ ni yɛ te kɛ yɛn ŋuan ni yɛn. Ni ɛ dhik dhik cuŋ ni kun ɛ wec indan ci na rɔ dee bar kɛ jɛ puɔ̱ny dhik dhik cuŋ ni kun. Ina dee bar kɛ jɛ. Ɛn cä rɛ go̱r wä tiɛm bä lat thi̱n jiök ni yɛ ci lɔcdä cɛ tɛth gaat kɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Nyɛ bäri ci ciöt kɛ gɔ̱r jɛn ɛn ma mual dial ci ɛn cieŋ mi rɛl tɛ̈r i̱ do̱riɛn. Ɛn cieŋ Nuäärä kä ŋän nyɛny Nuäärä. Thilɛ gua̱a̱m mi cä wä thi̱n kä thilɛ mi cä lat lan i̱ ɣöö Gambɛl ɛ building ni kɛ kɛ lat kɛ gɔaa ɛ ti diaal kɛ lat kɛ Gambɛl business a lat kɛ na pur kɛ ka̱a̱k. Ci buɔth na bi näk a mi cu jɛ lat bi lat nɔnɔ nyam mi gɔaa yɛn nɛy diaal lät yɛn kɛɛl. Ram mi jɛn ɛ näk na ka̱pɛ jɛ yɛn ɛ oxygen kɔn ɛ näk na mi ca yɛn ci jɛn wec la gɔaa. Kɛ kum mi kual ɛ kuany kuany kɛ jɛ kop ɛ nɛy di jiäk lät jiäk ba kɛ yɛn. Mɛ nɛy diaal ɛ cuɛ la kuäär ɛ wär bä yɛn ɛ kɛ mi lo̱k yɛn ɔ yɛn ɛ kɛ naŋ kä kä police kɛɛliw ya ŋi̱i̱c kɛ la dec ni. Bi wecdun bɛ gɔaa gɔɔy mi kɛn yɛn ɛn. Lɛpɛ na agriculture in di̱i̱t. Bi wecdun ba wec mi gɔaa mi ko̱k mi kɛn yɛn ɛn. Ram nhɔk ɣöö bɛ wa̱a̱ jälɛ kɛ mac muɔc jɛ mac. A wä dee jɛ. Bɛ wä la wä jiäk ŋi̱i̱c la ŋi̱eec ɛn a dee ni. Bi wecdun bia guic bɛ rɔ pal piny. Ala ni ti kui̱ yiër kui̱c mi kuäär a mi̱tu. Ala berɛ ti jiökni kɛ yɛn ɛ la̱tdɛ ɛ kɛ lät kɛ tharayni. Wut ɛmɔ mɛ ci rɔ jakä ɣöö näk naani ɛ building ni dee kui̱dun kui̱c mini. Bi jiök ɛn ɣöö wec la ja̱ la̱tkɛ canɛ mɛ mi gɔaa mɛ canɛ la̱t. Bi wec bɛ gɔaa kui̱ni diaal. Bi dhɔr bɛ cua dhɔr mi gua ba wä mɛ dan mɛ ruec cieŋ mi ca la mi thok kɛnɛ wun mi cua la gat luaar ruɔn. Guɛ ca rany ni ca ku lat. Piu tëë la da̱ŋ mɛ dan kä wec mi cua la Gambɛl kɛ tin mi yua piɛy a gak duel wal in gua ya tɛn ni. A ca la ni wä ca na ni wanɔ ɛ ca na ni wanɔ thil mi bɛ luäŋ na thi̱n thil a duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛn. Kä ja̱ŋ ni nyin ca̱r di kɛ ci cup rɛy wecdun ciɛ ma̱ri. Ɛ kɛ pɛk kä South Sudan ci kɛn ɛ däk. Ɛ kɛ ci cup kä Gambɛl thil mi röm yiëk ɛ kɛ. Ɛ kɛ cuŋ ɛ la ji̱ Gambɛl. Ɛ la ber pua̱nykiɛn kɛ ji̱ South Sudan. Kä tekɛ ber Ethiopia. Yɛn wa lar ɣän Nuɛr kɛn diaal ji̱ South Sudan. No, ciɛ thɔk. Ji̱ South Sudan ka thi̱n kä ji̱ Ethiopia ka thi̱n. Ni te nɛ ber te kä Italy gua̱a̱mɛni mɛ nyam cual thɛɛr a gut. Bek kɛ tharan South Sudan. Ɛ bar Ethiopia nɛy. Thɛɛr a gut la ruac la kuɛ Nuɛri kɛ nɛy ti jiäk. Bel ɛ ran South Sudan. Bɛ diaal lɛt ben i̱ gui̱i̱c ɛmɛ kä Europe bä kɛ la ji̱ South Sudan kɛn kɛn bɛ la ji̱ rol bunyni. Yɛn i̱ di nyin ti̱i̱t kɔn dee nɛ wä rɛc kɛ yɛ. Yɛn i̱ di nyin ti̱i̱t kɔn kap kɛ ni yɛ tet kɛn nɛnɛ wä ni yɛn i̱ nuɔc jɛ nɛnɛ. Cuarɛ nɛ gör ciɛ ma̱rɛ wec a la̱t kɛ ni yɛ. Ɛ wec dan la̱t kɛ ba carɛ kɛ la̱t ba ŋut ɛ lɛl bör jiök lony rɔ piny. Kɔ ca wee ala ɣɔ̱ŋ mi ca kɛ jek thilɛ kɛ däp kä kua jäl gua̱a̱m mi thilɛ kɛ däp kɛn diaal. Ɣɔ̱ŋ mi ca kɛ jek ba kɛ yɛn kɛ yɛn kui̱ diaal kɛ ca yɛn kui̱ kɛ. Yɛn ta̱a̱ ɣɔ̱k ɔn mɔnɛ. Mi ci yaŋ ran bath ala go̱r kɛ ba yandɛ jek bi ra jiɛn a yandu jek. Ko̱ŋ i̱ kɔn yaŋ mi ci bath miɛtdan ci gua̱n yaŋ ca ninɛ. Kɔ ɣɔ̱k kɔn bath ni ciaŋ bi kɔn niɛn ba kulɛ ɣɔ̱k gaŋ ni ramdan ci yandan kual jɛ la riɛk ɔn mɔnɛ. Dee jiök ɛ lɔc Nuɛri mi di̱i̱t. Ɣɔ̱k tin ci bath luɔ̱c kä jɔk ni kɛn diaal ni kɛn diaal. Ci mɛ ca la̱th dhɔl kɔn ci ɣɔ̱k kɔn tiɛ kɔn te ca kual ɛ ŋa̱t ni ci kɛn ɣɔ̱k luɔ̱c jɔk kɛl mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Tuɔk ɛ jɛn ni kä ɣɔ̱k kɔn ɛ a kual wal ti mɛy kä kuɛn ni kɛn diaal ɛ kä bɛl. Kɛn ɣɔ̱k tin ca kual. Luɔ̱c kä jɔk ni kɛn diaal bi luny dhɔran bia kä ben yɛn. Ɛn ni ɛ kuäär mal i̱ puɔth yɛn diaal. Nakä yɛ kɛ ciöt ran kä nakä yɛ ciöt kɔn nhial nyam mi gua̱a̱ ɛn jɛn man nya bur jiök ɛn ɛmɛni. Ɛn biakä wec Nuɛrä mɛn gɔaa cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë buɔy. Ɛn ma ma mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ kä America kɛn Canada kɛ wäär kä Australia kɛn Asia kɛ ciaŋ. Canɛ dit ɛ gɔaa mɛ liŋ. Duŋ jɔl wun pa̱nyɛ wecdan. Buɔ̱nyda pa̱ny. Tha̱a̱ŋ kär nyaŋ duŋ Nuɛrɛ. Mun kir ka kek. Thilɛ ŋu, jɛ riɛk nan dɔŋ te dhɔn Nuɛrɛ thi̱n. Ɛn ɔmɔ ci gat Nuɛrɛ ji̱ mɔ, liŋ nɛy ta̱a̱ nan tekɛ yɛ. Ni ɣöö thilɛ ŋu, wec Nuɛri. Ɛ jɛn ta̱a̱ te dhɔran thi̱n walɛ. Mi tɛ dhɔl ti bi yiëëdiɛn jiɛɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛ cieŋ. Bi Kuoth wec Nuɛrɛ bɛ tekɛ kɛɛl. Ram mi ken jɛ understand ɣöö riɛk nan te Nuɛr thi̱n walɛ. Ɣöö riɛk mi ci go̱o̱ri one time thing. A yiëë gua̱a̱th te gat Nuɛrɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Liwɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr. Cɛ rɔ rialikä ɣöö bɛ wec Nuäärä. Bɛ riɛmdɛ bɛ wuɔth piny. Kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö nɔ. Lar ni yɛ ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱ li̱w Nuäär thi̱n ɔ. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Ɛn ɛ gua̱a̱ cɛ wä ŋa̱a̱ thi̱n ɔ. Thilɛ ŋu, jɛ riɛk nan dɔ̱ŋ te dhɔl Nuäärä thi̱n. Ɛn ɔmɔ ci gat Nuäärä ji̱ mɔ. Liŋ nɛy ta̱a̱ nan tekɛ yɛ. Ni ɣöö thilɛ ŋu, wec Nuääri. Ɛ jɛn ta̱a̱ te dhɔran thi̱n walɛ. Mi tɛ dhɔl ti bi yiëëdiɛn jiɛɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛ cieŋ. Bi Kuoth wec Nuäärä bɛ tekɛ kɛɛl. Ram mi ken jɛ understand ɣöö riɛk nan te Nuäär thi̱n walɛ. Ɛ ɣöö riɛk mi ci go̱o̱ri one time thing. A yiëë gua̱a̱th te gat Nuäärä thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Li̱wɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr. Cɛ rɔ rialikä ɣöö bɛ wec Nuäärä. Bɛ riɛmdɛ bɛ wuɔth piny. Kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö nɔ. Lar ni yɛ ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱ li̱w Nuäär thi̱n ɔ. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Ɛn ɛ gua̱a̱. Cɛ buut ɣä tuar ca wä buut wä kuäär kɛ. Nyɔk ɛ ben ba yɛ wä tɔ̱ŋ gua̱a̱m ɛ ŋa̱c kɛn ɣöö ci ko̱r te thi̱n. Ɣöö tɛ ta̱a̱ mi la nyiec nɛy tɔ̱ naath pee ɛmɔ bi Nuääri tete wee ɛ yaw te thi̱n. Ɛn a ba ɛ duŋ ji̱ Gambɛlɛ kɔn thilɛ kɔ thi̱n. Ba kä nɛy tɔ cakɛ bi päl ba kä yuth kä kɛn guäth ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ a rɔɔn dhɔaar ɛmɔ ca cɔl ɛ Gambɛlɛ mɔ kɛɛliw nɛ kɔn diaal kɛn ɛ thi̱n. Kɛn tëë nɛn a ci jiɛɛn kä tuuc jaak wek tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ci ɣöö yiëë wä cop ni ɛn thɔŋɔ. Kɛn tëë ci jiɛɛn kä Nathɛr kɛn a wani. Nɛy tɔ diaal a jäl kɛ te riɛn cuän cuän yikɛ cuuc kɛn a nyuur a baaŋ kä kɛmnä. Bɛ te lɔɔcdiɛn ba yɛ par bi na wä ɛn gua̱thni tɔ cuɔnɛ nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn thuk duɔ̱p tɔ̱tɔ̱ bikɛ lɔar. Mä tɛ gua̱a̱m aŋa̱c yɛ ɣöö kuiy mä tɛkɛ ɣel ɛma gölä. Nyɔak jɛ mar kä nɛy ti luɔth bi ɛ wä nyuur guäth kɛl gɔ̱yäŋ tekɛ nɛ te riɛn bä. Ba rɔ̱diɛn dee paak. Kuäär Nuäärä mi yi ka luɔth guäth kɛl cuɔp kɛ nɛ wäl kɛl ɛ wä nhiam. Thilɛ mɛ nɛy naan ɛ nyɔk ŋɔ̱a̱ŋ yɛ ɣän thilɛ mɛ däŋ ɛ ŋɔ̱ŋ nɛy dɔ̱ŋ ŋa̱c yɛ tekɛ guäth kɛl ɛŋ nyuur ni te riɛn. Ba duɔl lɛl ɛ kɛn. Ma̱a̱dɛ kɛ gua̱thni tin kɔn in tekɛ thi̱n kul gua̱a̱m ya nɛn rɛp ji̱ kɛ̈ɛ̈nä bia jɛ jakä dhöl ji̱ kɛ̈ɛ̈nä bia wä nyuur thi̱n kɛ kɛnɛ kun kɛ nyin kun tekɛ yɛ tɔ bia wä nyuur in wanɔ. Ɛ gui̱cdun ci ruëëc lo̱o̱ bɛ kɔn naaŋ nɛ 10 years, ɛ gui̱cdun ci ruëëc tia jiɛn ɛ ŋa̱c jɛ cia duɔl lɛl. Kä jur in kɔn ɛ kɔn ca nyɔm mam ɛ duth ni mëë ci wä kɛ 1991. Mɛ te thi̱n mäni ɛn ɛ yiëë kɛn täämɛ mi nak kɛn ɛ kɔn. Kä täämɛ min göörä kä yɛ Nuäärä da̱ŋ ŋuan. A jɛn wä mä ca kɔn tuiny. Cuɔn na nyɔk ɛ mäth läm. Kuoth yɛ kɔn cakɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kä South Sudan ɔ. Ɛ ɣöö ba kɔn moc dueerä ba wee Nuäärä jiäkɛ kɛ ŋu mɔ, mɛ go̱o̱r kɛ ji̱ South Sudan ɔ wanɛ thi̱n. Mɛ go̱o̱r ni ɣöö bi na ciɛŋ amal, banɛ ciɛŋ amal kä South Sudan thilɛ ram banɛ jiöödi. Lakin mi wa go̱o̱r banɛ rɔ ŋuɔ̱r, ala nakä ni ram ɔ kɛl ɔ, ciɛ kɛn nɛmɛ mɛ cia yɛ thuun ni cäŋ ëë nakä ni gaat kɔn rɛy ria̱a̱c. Tëë dua̱ckɛ ni na mac rɛy bäthä. Täämɛ bäär ca kɔn dee näk ni pee nan ci li̱w täämɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö Nuäärä bikɛ ŋɛ̈ny. Ɛn ɣöö cuɔrɛ pal thi̱n yuɛ piith cuɛ ŋua̱a̱ŋ yuɛ wä näk ni nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ni te gua̱th lätni ti dee kɔn te run. Täämɛ yɛn kuɛɛl ɛ loc kɛ nɛy tɔ i̱ li̱w tɔ cikɛ bi li̱w dee thia̱a̱n ɣöö dee kɛ li̱w ni ɛ cäŋ ëë tuɔɔk kä ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Nhämɛ cakä jiɛɛk ko̱r dee ko̱r yo̱o̱ tɛr dee kɛ li̱w. Ci lɔcdä tɛth ɣöö yɛn gat Gambɛl. Ɛn ɣöö puɔ̱t Buɔl ɛmɔ pua̱t ɛmɔ ti a duth rɛy Gambɛl kɛ ɣöö thilɛ bär ta̱a̱ kɛ rɛydun ɔ. Wiaa tuɔ̱ŋnɛ, wiaa tuɔ̱ŋnɛ, wiaa tuɔ̱ŋnɛ wec, wiaa raaknɛ wec, wiaa yɛ gaat kɔn. Kä ji̱ ram ɔ thieek kɛ Gambɛl ɔ jäl i̱ tɛr ku cuään cuään rɛy wec ɔ. Ŋäcni jɛn ɣöö i̱ tekɛ tɛr ca i̱ bi päl yuɔ wec ɛ te thi̱n ma tɛ määthdu nɛy tɔ kuec kɛ määth. Ɛ nuäärä ni ŋäc määthdɛ kɛn jur kɔn ni diaal ɔ tɛ kɔn kɛɛl ɛ kuec kɛ määthnikiɛn. Mi yia gaak yɛn raan a ji̱ ram min ba mal jiɛ ji̱ määthdiɛn ɔ wa ji̱ jakä lär kɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋa̱ckɛ jɛ a ji̱n ɛ kɛ määthnikɔ. Cuɔrɛ ciaŋdan ila mi tekɛ määth. Wi̱i̱dɛ näk kɛ naath kɛ jɛ. Cuɔrɛ jakä läthɛ jɛ cuɔrɛ ŋäcni ɣöö kɛ nɛy ti diaal ɔ cä kɛ kɔn ɛn ɣöö määthdu mi te kɛɛl kɛ ji̱ jɛ ca näk. Mɛ jɛn nadham nuäärä mëë canɛ gɔ̱rä naath ɛnɔ. Cu ɣöö ji̱n ti kɛɛl kɛ määthdu bɛ ji̱ gaŋ päl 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 cu nhɔk. Gɔaa ni määthdan kä naath. Mi mɛ määth mi te kɛɛl kɛ kɔn kä nɛy ti kɔ̱kiɛn lawnɛ määthnikiɛn ŋɔ mi jiɛɛn mi wä thɔr nɛɛnɛ kɔ̱kiɛn a ji̱n määthdiɛn ba cieŋ jiäk. A jɛn nhɔk mi cuɛɛl ni yɛ mi ben ŋäk yɛ thil ŋä dɔ̱diɛn kɔn a rɛy wec mal kɔ. Cärä kɛ mɛ nɛn ŋä ta̱a̱ thi̱n mɛ tekɛ mi jiääk mi yikɔ miɛt dee lar yɛ. Duŋ pek ciaŋ ciaŋ kɔ jalap ɛn te di pa̱nyɛ bɛ rɛl ɛ moc nɛy di käp bɛ naŋ. Mɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Mɛ jɛn ëë cä ruac thi̱n ni mëë canɛ jalap canɛ dee bɛl kä ciaŋ dee mɛ bel ni mëë yaŋ jakä raan ilam kä Katum kulu mɛ cä ŋa̱c ɛn ɣöö bi lät ɔ la lät jɛ yɛ. Ciɛ kɛ nɛy diaal tëë kɔn te i̱ lät nɛ diööri ŋä mëë gɔaa ɣɔw ci path thakä näk-kiɛn bath ɛn täämɛ gɔɔy mi di̱i̱t mi yɛ nɛn. Ji̱ UN jäl kɛ computer yɛn naŋ kɛ nɛy ɛ ba naŋ thok thiec yɛn. Ti path thakä ëë path thakä dee yɛ bath ci kɔc lät bi wee ba ji̱ jiöp bi. Bäth mä nan yɛt ku la̱thi̱n yɛ nhiac kiɛ biɛ tuany yɛt ku la̱thi̱n ni bi ciötdu jɔɔc. Stephen Pɔw ɛn kiɛn ɛ family du a cia lät yala yala wi̱i̱ raar. Ba i̱ lony nɛy tëë ci lät nɛ dhɔman ni mëë kä wec ni da̱k ɛn täämɛ lony kɛ kɛ. Gua̱a̱k ɛ kua̱l a ruac kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ mëë waw kä nööŋ kɔn ɛ ga̱a̱c gat ɛ wec ɣap dhal ɛ ma thia̱a̱ŋ ba kä bɛ nööŋ na a ta̱a̱n. Täämɛ yɛn dee nath tɛkɛ ma̱a̱ ci jɔɔcnä. Mɛ la̱tkɛ yɛn nɛy rɔ dee lɔ̱ŋ a yɛn rɔ la wä muɔth thuɔ̱ɔ̱lä tɔ. Bia go̱r ɣöö bia gaŋ rɔ ma tɛkɛ mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaar ɛn wanɔ. Mɛ la̱tkɛ bi jiɛn wäkä ji̱ dhɔaar ba i̱ wä lät kä mi gaŋ rɔ yɛn lo̱ bi yio̱w yuɔr piny thi̱n mi ŋot i̱ niɛn go̱o̱ŋ wecdan ɛn jiɛn ŋot ɛ kɛ ŋɔŋ ŋɔŋ. Jiɛn wä bi ji̱ dhɔaar wä thiec ɛn ɣöö nɛmɛ yɛ ɣän ta̱a̱ thiecnä diɛn ɣöö gar kɔn mi ŋuɔt kɔ nyuur ram yi thiec warɛgatdä rɛŋu lɛl. Da̱ŋ jiöpɛ jiɛn wä gɛ thim a cɛrɛ. Tɛkɛ warɛga ŋu bi wä lät kɛ yio̱w ti jiɛn mi ŋuan. Yio̱w ti jiɛn mi ŋuan a tɔ̱ mi wi̱i̱ kɛ wä lät ba yio̱w lät kä path ba yio̱w lät kä warɛga. Ɛ ji̱ cuun a janib. Bɛ tekɛ ji̱ rɛy dhɔaar kɛ päth da̱ŋ rɛw. Yio̱w ti jiɛn mi ŋuan tekɛ a li̱w nan diɔ̱k lo̱ ba mi yɛ bä mi ti gua̱th lär dum mi gɔaa mi ti thi̱n ɛn wanɔ. Bi gat rɛ go̱o̱r tin te thok duɔ̱p mɛ gui̱i̱r ɔ ciɛ ci bi wä raar bi gat rɛ go̱o̱r nath wur mi yual mun lany ruacnä. Bi wä gap bɛlu. Mi ti rɛy Omdurman kɛl kɛ kɔn wanɛ. Bi ɣä jiɛn bi wä a cɛrɛ ba warɛga du wä ka̱m raar ba bɛ lät kä ji̱ biɛ dun lath jiɛ bɛ jal kä ji̱. Bi yɛn nɛy diaal in kɔn in bia rɛy wec tëë cia wä raar mi tɛɛ ram go̱o̱r ji̱ cɛy ni bak ni gat rin kɔn te kä köthi. A ilät kä warɛga kɛn mi bee ji̱ rɛy wec in wanɛ. Bi bä ciɛŋ bi yio̱w mi du bä la̱t mi ci gat kuɔ ma kɛn bi gat ku bä lät kä yio̱w. Bi ja̱l in ka̱m mi nɔmɔ ɣöö ji̱l kɛ warɛga du mä ya la̱t in wanɛ la wi̱i̱ da̱r a liɛ mi la̱t kɛ rɛy dhɔaar bɛ ja̱l kɛ ji̱ kɛ tëër bi wula wi̱i̱ ɣän. Ɛ jɛn in nhɔakä mi dee la̱r yɛ kɔn ɛ diaal tin kɔn in ŋuɔ̱n ɛ kɛ nyuur kä Katum ni ka̱n in ɛ jiɛɛn. Banɛ mi cir kɛn ɔ banɛ la̱r. Duundɛ ɣöö Facebook ɛmɛ cär ɛmɛ ya nhiam kueny li̱em thi̱n kɛ ɣöö kulu mi jiääk mi cä liŋ ɛn ɣöö nɛmɛ ca wee lɛ̈ɛ̈l ɛ jɛ kɛ ɣöö bi mɛ jiääk dɛ ben bɛ go̱rä bɛ la̱r yɛ. Nɛ kɔn ŋot kɛ mä tek kä yɛn thi̱n kärɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋot ɛmɛ naŋ kɛ naath. Pan ya nɛy tëë kɔn i̱ tekä thɛkɛn a cuay dhɔr ya cɔl a dhäri tëë la tekä pärɛcni yakä nyɔr ruɔl yakä naŋ bä yiëë wä. Ŋot ɛmɛ kɛnɛ nyuurä kiɛ rɛm gɔaa tëkdiɛn ŋä nyuur nyuur kɛ naath in thɔŋ ɛmɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee la̱r yɛ. Dee ben kä tɛth lɔaac mi dee bɛ la̱r nɛy tin kɔn te kä Western world tin kɔc la̱r tɛth lɔaac wä run. Kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ɛn täämɛ bikɛ ben guäth gan kɔn ba gat kɔn wi̱l ɛ kɛn. Ma te ram go̱r te buɔ̱t mi tekɛ wäl mi go̱o̱rɛ dee moc kɛ wäl guɛcɛ bi gat kɔn bikɛ cop thi̱n ɛ täämɛ, bi nyiɛ kɔn cop thi̱n, bi män kɔn cop thi̱n, bi wunä kɔn kɛl kɛɛl iŋot kɛ tiit. Kɛ täämɛ Western world ci ku ŋuan ɛmän thi̱n ɛ kɛn in lät ɛlɔ̱ŋ. Wiɛ ŋa̱r te jälä kɛn a thaŋ thaŋ ya te riɛn kɔar jɔw. Kɛ kɛn dee ka kua̱r. La̱t lät kɛ nyiee kɔn kɛ Western world mä lät dee kɛ yɛ mäni yɛn gaarɛ. Täämɛ dhɔran kä South Sudan cɔr canɛ wɛl. Dee nɛ wɛl liɛŋɛ ni yɛn ja̱ŋ dee nɛ juɔc raar kɛ mɛ go̱o̱r mɔ. Kɛ dee nɛ kɛ kɔk mäni mä yɛn nambär nan la nɛɛnɛ wanɔ. Kɛ nhɔanɛ nɛ lat ko̱o̱r mɛ canɛ ter kɔn mat kä mi la̱r kɛ gaat kɔn. Raan ku jiɛ yɛrɛ cuel kä Facebook latdɛ jɛ ko̱o̱r banɛ kɛ yoc joc nɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p inan ɛ kɛ wäk raar. Ko̱o̱r canɛ te ko̱o̱r da̱ŋ rɛw ti te thi̱n ɛ tädi. Tanɛ ko̱o̱r policy kä mɔmɔ ko̱o̱r thiathɛ mɛ yɛ mɛ nyuɔrɛ kä Facebook ɛ ko̱o̱r kɛn. Tanɛ ko̱o̱r galamä mɛ dueec naath siasiyɛ. Mɔmɔ jɛ ko̱o̱r di̱t ni jɛn. Kɛ ko̱r yio̱o̱ni pal yio̱w ti la yuɔrkɛ yio̱w ti. Ti la nɛn na kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ni ciaŋ mi nan yual wi̱c cuil lɛ kɛ yual wuŋu. Yɛn ram mi la liɛŋ ciötdɛ yɛn gaat Gambɛl ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Dhol bär in tekä Western world. Jɛ ram mi a kuec tuŋ in ruɔl kɛ yio̱w kɛn bär diaal ruɔl kɛ yio̱w tetdɛ. Bɛ kɛ bɛ näk ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ɛ guic ɛ thonun. Ɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri jäl kɛɛl ɛmɛ ca puɔmɛ ka̱p kɛ yɔm di̱ŋ biɛlɛ läni ɛmän thi̱n. Ɛ mat män nuɔ̱ɔ̱ri diaal läni ɛmän thi̱n yɛn ɛ nikä gurupdun mi dee la mat ɛ mat wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Kä Western world ka̱n ɛn ɛmɛ jiäk go̱o̱rɛ ɛn Facebook ɛmɔ thuɔ̱k ku tɛɛt cänɛ jek. Ɛŋu gaar? Gaat bikɛ bum ɛ ɣöö te manɛ jɔwdiɛn te nyiee manɛ kiɛn thi̱n ta̱nɛ thi̱n kɔn gua̱nɛ gat manɛ kiɛn thi̱n canɛ wä kɛ lac mɛ gɔaa. Banɛ cuɔ̱ŋ jɔwdiɛn ɣöö nanɛ kɛ kɛ banɛ rɔal banɛ kɛ com lanɛ kɛ tek ti̱i̱ ko̱r. Ɛn ɣöö ko̱r canɛ tik ti̱i̱ dee bi la̱t kä online. Banɛ jiöknä kɛ tiɛɛr rɔ̱dun wee thuk duɔ̱pnä ba la̱tdɛ kuɔl la̱t ɛ kɛn. Tɛ mi ci nɛn ji̱ ram mi ŋäc yi kär te Gambɛl ɛn wanɛ mɔnä mɔ bi rɔ go̱o̱r ram mi yɔr yi kä kɛ mɔ thuɔ̱l ɛn wanɛ tin tɛ̈r kɛ ko̱r. Bi la̱t yɛ kɛ tëëkdɛ ɣöö lɛl ɛmɛmɛnɛ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ nyiee manä kɔn kɛnɛ nyiee kä tin kɔn in lät kä Facebook kɛ 24 thaa. Ɛ tekɛ jɛn ɛ kui̱ gankiɛn. Ko̱r ɛmɛ gaat kä ciɛ moc yɛn ciɛ yɛn muɔc kɛ yɛ support. Ɛmɛ ca la̱t ji̱ kɛɛn ni kuɛl ɛ lo̱n ɣöö ba wec nuäärä ba ya̱a̱. Mi la̱t ɛ ciɛ lɔaar bi Kuoth bɛ cuɔl yɛ gaatkä. La pɛthɛ ɛn ɣöö bia gaatkun päl, bia gaat in ci cop duel wal, bia kɛ go̱ri, bia kɛ guil, bia nɛy ni te buɔ̱t bɛy buɔ̱tkiɛn, bia kɛ go̱ri, bia kɛ guil, bia ram mi ci thil kuän, bia jɛ jakä muɔc jɛ kɛ kuän. Ɛn ɔmɔ la̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ɛn jiɛn ɛ nɛn ɛmi ruac thi̱n wä run ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ naŋ yɛ raar, naŋ yɛ raar kɛ ri̱th dhɔl, naŋ yɛ raar kɛ la̱t ɛmɛ kuɛl ɛ wä la̱t ɛn teti. Gaat nuääri mi ka nɛy tin te kä Africa dee kɛ cuuc ɛ guɔk. Kuäk nɛ kɔn diaal dhälä ram wun duɔ̱ɔ̱r kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mɛ dee nɛ kulɛ liɛc mɛ dee nɛ gɔcdɛ lia̱a̱ ram ɛ lätdɛ kɛɛl kɛ government ɛ jɛn in gui̱i̱l gat kɔn ya̱ŋ ram kɛɛl gat. Mi go̱o̱r kuäär mɛ dee nɛ lɛ cuɔ̱ŋ jɔwdɛ kɔn nuääri mɛ dee nɛ nhɔm mɛ dee nɛ wee ram ɛ bɛ la kuäär kä mɛ nɛn ɛ kɔn. Thilɛ. Ti jiök kɔn ɛn government gɔaa kɔn diaal den ɛ wä thi̱n. Kä cäŋ ni ram kɛl mɛ lɛl ɛ liɛɛc mɛ but ɛ wec nuäärä mɛ cuc ɛmɛ. Mɛ te lɔcdɛ kɛ nuäär, te lɔcdɛ kɛ di̱n ɛ ti nuäärä mɛ lat jɛn wä kɛ nuäärä mɛ cuc kɛ derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ku kɔn thilɛ duundan mɛ canɛ gak gölä. Mɛ da̱k nɛ piny ɛ täämɛ thil kɔn duundan mɛ canɛ gak gölä mɛ mɔ duundan mɛ lot kɔn. Juɔc kɛn kɔn raar lo̱k kɛn kɔn kä Jinub Sudan ɛn ɣöö canɛ bia diɛɛl kiɛ canɛ bia ruëëc kɛ. Cuɔnɛ rɔ kulɛ wä jiɛ yuɛ yo̱ te gaat kɔn cuŋ nhiamdan kä cu leader an ɛ te nhiamdan cuɛ kɔn yo̱ puɔ̱m party. Mɛ canɛ bɛ loc jɔw canɛ loc kä government. Ji̱ ram mi la ŋäc rɔɔdu ɛn ɣöö tɛ gua̱a̱m mi ji̱ giric thi̱n ɔ. La go̱o̱rɛ bä ɛn ɣöö bi lɛ päl ba ɔ ji̱ lɛ nɛn. Ba ɔ kä ŋa̱a̱t tin ca naŋ duel wal ba ɔ lɛ wee mëë ci ŋu ben ko̱n täämɛ ɛ kɛ jur ti gööl ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn ɔ tɛ̈r kɛ Gambɛl ɛmɔ la lɛ la duŋ Kiɛɛr kɛnɛ Riek Macar. Kɛ gaat Nuääri ti caŋ kɛ näk kɛ jiäk weth in tekɛ nyuur thi̱n. Jiök kɛ bia wä raar ya ŋuan pa̱r rɔ ja̱l lɛny lɛny nyin i̱ lual go̱r ɣöö bia na dhiac rɛy wec ŋuanɛ. Juɔckɛ kɛ jiök kɛ cia te thi̱n. Mɛ nɛnɛ kɛn ko̱r ca tɛr kä Gambɛl ciɛ nyieth Nuäärä, Nuäärä kä kɛ nyieth gaat. Ŋɔcä tok kɛ nhiam kɔc päth ni naath rɛy ria̱a̱c wä dua̱c mac. Wä näk ni raan kä wä gaat bar. Ciɛ duut Riek Macar kɛnɛ Kiir. Mɛ tɔ̱ŋ dee kulɛ wee Nuäärä kuec ŋɔak kɛnɛ guɔ̱r Riek Macar ɛn jɛn näk kɛ bärɔ. Te nɛy ti tɔ buny kɛ nɛy tɔ lät kɛ wanɛ tɔ te ti panyɛ ɛn tɛkdiɛn naŋ a buny mänä kua̱rkiɛn ni a kuany kɛ buny tɔ kɛɛl kɛ buny. Ci ji̱ South Sudan. Duundɛ ɣöö riɛmdiɛn kɛ bä lätdan ŋotdɛ mɛ nɛn kɛ kɔn ɛ kɛn. Ɛ puɔ̱nydan bo̱r ya kɔn juɔc ɛn guäth ɛmɛ yan ɛ ŋuɛ̈t thi̱n ya kɔn juɔc raar thi̱n ɛ ya kɔn nɛn ba i̱ yio̱ nyuurä. Bi ɣä te jiän ɛmɛ ya raan nɛn ber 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 ɛ ji̱ Nuäär ɛ ber ɛ kɔn Nuäär ɛ ti ta̱a̱ muɔ̱ŋ ɛ wanɛ mɛ ti. Bi wä muɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bi lɔcdu tɛɛth bi ɛ ŋa̱c ci nɛɛkun jɛ. Kɛn nɛn. Min ni wä kɔn bɛ gɔaa ɣän ɣöö nɛnɛ ba bia la päl bɛ tɛmɛ ŋa̱c ɣɔn a jiɛn ɣöö South Sudan ta̱ kɔn naath. Wä tɔ̱ŋ dee wec cuɔ̱ŋɛ wä nɛn wec jɛ nɔn te thi̱n ɔ ba wä ca wek ɛ jɛn pay wä rɛw ka kulɛ ŋäcnɛ pay wä rɛw nɛ thaar kiɛ jɛn pay wä rɛw mɛ te naath thi̱n ɛ pay wä rɛw thaar kɛ pay wä rɛw. Kɛ jɛn jiɔam wa i̱ bee i̱ thaari ɛ kuäärä ba cuŋ la dhim. Kɛnɛ 2026. Ɣän i̱ bi kulɛ thil yɛn pay wä rɛw mɛ bi ben i̱ run mɛ ta̱nɛ thi̱n. Ɣän pay wä rɛw mɛ cärɛ mɛ ruac na ɛ thɛnɛ 2025. Pay wä rɛw mɛ bi ben i̱ thaari bɛ yuath thɛnɛ 2026. Ɛ wa kuany thilɛ mɛ bi ɛ gaŋ ba cuŋ thi̱n bi na cuɔ̱ŋ thi̱n. Gɔaa di̱t ɛ bäŋ gua̱a̱th ɔ mɛ ca tin go̱o̱r nɛ canɛ mat canɛ rɔ̱dan mat yɛ mɛ jiath kɛ kɔn bua̱a̱l ɛ jurɛ mɛ canɛ wä cuɔ̱ŋ la Nuäärä. Derɛ te nɛy ti dee nɛ nhɔk bä wä bia mɛrɛ ca̱i̱n. Kuäär go̱o̱r jɛ kɛ lärkɛ. Ci burä bä nɛɛkä luäk nä cuɔp nä wi̱i̱ kɔamɛ yɛ yɛrɛ ɣɛ Salva Kiir jɛɛn ɔ bi Nuäärä kulɛ luäk. Gua̱thdu mi ti thi̱n ti kɛ cɔc tɛmɛ jiäk thi̱n cärɛ nɛ kɛ la̱r la̱r kɛ ji̱ Western world ɔn täämɛ. Ji̱ Western world thilɛ kumɛ mi kuɔ pay gɔw ni yɛn ji̱ South Sudan kɛ ɣöö tiakä yio̱w yɛn ɛn tiakä government. Lät kä kɛ yieykiɛn ŋɛɛ ruɔ̱ɔ̱diɛn bi raan jiɛt tɛ gua̱th län ɛ da̱a̱r rɛw. Ti lät ɛ kɛ riɛmdɛ thilɛ ŋuŋu wëë thi̱n bɛ jiɛɛn run waŋ bɛ wä lät kɛ tha̱a̱ŋ dhieec. Luny jɔw ni wanɛ bɛ cieŋ bɛ nyɔk ba piny bɛ rɔ nyɔk wi̱i̱ lät yɛn bɛ wä lät kɛ tha̱a̱ŋ aŋuan. Ken ni lät ɛmɔ go̱o̱r nɔ bɛ ji̱ Africa bɛ kɛ luäk. Wä duŋ pek kä thok kä rɔa kɛnɛ gaatkɛ. Cɛ dee yu lät kɛ lät di̱i̱t ɛmɔ leŋ wä go̱o̱r ɛmɔ kɛ tɔ̱ŋ thilɛ cieŋ. Canɛ number kɛnɛ medhani yɛ diɛn canɛ dhi̱i̱t kɔn nɛy ni ta̱nɛ kä Africa. Ɛ jɛn ku raan la te lät ti cuɔp kɛ ŋuan dhieec bɛ kɛ luäŋ kɛ länä kä wec yio̱wkiɛn wä nööŋ cä kɛ läth kä kazin. Bi bɛ nyuuri jɛn bɛ ɣä bɛ dä ɛn ti̱ti̱ kɛ cieŋ waydä gat waydä mëëdan ɛ ya wee te go̱o̱r yio̱wdä di naŋ nɛ yɛ duel walɛ thaarɛ go̱o̱r amaliɛ yɛ. Gua̱lɛ ni te waŋ mɛ bɛ yɛ go̱o̱r ɣöö dee lɛl. Ma dɔɔŋ ɛ moc ɣöö rɔ topä bɛ kä bɛ däkä piny bɛ biɛl ɛ cieŋ thop bɛ ti̱ti̱ wä nyɔk ɛ lel. Bɛ pen ɛmɔ kuɛl ɛ wee kap ɛ wi̱c ɛ nhial ɛ ba jiö ci na nyieny ɛ gɛ bɛl ɛ thiaŋ ca Nuääri nä wee yio̱o̱w gaat kɛn ɛ duel wal thilɛ mɛ camkɛ. Bɛ rɔ nyɔk riŋ ɛ pät pät bɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ nɛy tɔ bɛ kɛ wä nyɔk luäk. Nɛy tɔ derɛ gɔaa bä ɛn ɣöö derɛ kɛ la ba̱a̱nɛ derɛ kɛ ka̱m ɣa̱kdiɛn. Nyuanɛ ni kɛ guey tɛkɛ mi di̱i̱t ma kɛn ɛ go̱l ɛmɛ ca käm kɔn ɛ kɛn. Luakä kɔn kɛ tier ko̱o̱r online, luakä kɔn kɛ tier ko̱o̱r contribute, luakä kɔn kɛ tier ko̱o̱r kɛ kuän, luakä kɔn kɛ tier ko̱o̱r kɛ ca̱p in derɛ läth dhɔran kä South Sudan. Ŋot ɛmɛ yan ɛ kɛ nɛn bä ɛn ɣöö kɛ ni nyuakä ni kɛ go̱o̱r ɛn kumɛ South Sudan. Kɛ tian ɛ thi̱n yɛn gaat kɔn ɛ kɔn ɛ thok ɛ ciöötkiɛn. Ti liɛŋ a thoŋ Nuäärä guɛy yɛn ɛ pilan kɛnɛ ŋa kɛn tin kɔn in kuath kɛ ko̱r kɛ South Sudan. Guɛy yɛn ɛ ŋu kɛnɛ ŋu kɛn in kɔn la̱r kɛ ko̱r kɛ South Sudan tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi Africa bɛ te ko̱r. Kä cuŋni kɛn kɛɛl kɛ kɔn ɛ kɔn ca yak ɛ kɔn ca dhɔl. Ram mi ni duɔ̱ɔ̱r ka banɛ jiö cop rɔt. Tɛth lɔcdä kɛ yɛ yɛn nyiee kɔn tin kɔn in tiakä Western world gaat kä bi Kuoth bɛ cuɔl yɛ. Ɛ nɛɛnɛ yɛ mɛ ya yɛ nɛɛnɛ ji̱ nuuni tin kɔ̱ŋ nɛɛnɛ yɛ ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ ɔ kɛɛl kɛ kɔk kä Africa. Ciɛkɛ nɛy do̱ mal cop rɛy gan kɔn ɛ walɛ tɔ̱ ba kɔn gat kɔn kap nhial ɛ kɔn Gambɛlɛ ni cäŋ ëë ci rɛy dɛ te ko̱r te ŋɔakɛ diaal te kɛ gääkä. Kä nuäärä kɛ nɛy ti ciɛŋ kɛ a cuay thil ram di̱t ɛmɛ jiäk yi cieen ɛ moc kɛ kuän. Ram yi kuän la̱th duëël mɛ jɛn ɛ bakɔ lɛl kɔn ɛ gaat kä kiɛ cual thɔaarɛ yɛ tam in tekɛ jur tin kɔ̱kiɛn bi raan jiäc yɛ mäk dhɛn ɛ thiäŋ nɛmɛ cual thɔaarɛ nɛmɛ cual bä thɔalä. Jɛr ka̱n dheth ri̱ŋ mi kööt mi ya kär cual wieekä. Kä nɛy tin te tin lɛl bakä guär bakä guär bakä la̱th cäŋ. Ci nuäärä ca lär. Caŋ yio̱w rɛy bɛ̈ɛ̈nä ɣän kɛnɛ ŋuŋuni ci raan ko̱o̱n tëk kɛn liw ɛ jɛn kuän. Min ca gɔ̱r ɛ World Food ɛn World Food program wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuan. Cieŋ ɔ ti thi̱n ɛmɛ cieŋ mi gɔaa mɛ mam mɛn mi ci mɔ cieŋ juac nɛmɛ ya tɛth ɛ top yɛ duel ɛ ta̱th thi̱n ɛ kɛ tɛk ɛ bap. Ɛn nɔ ci yio̱w jiäk kɛ thut päk kɔŋ ŋɔak ku diaal bikɛ lath ɛmɔnɔ. Ɣöö derɛ te riɛk mä dee na ŋa̱a̱ ci ŋa̱a̱ dee ci na dee kac raar. Ɛ jɛn bak ni ɣɔw run waŋ. Nya thibit nya dee riŋ ni dukan wä no̱ni kɔn thok kär. Jäŋ. Yio̱w kɛ thok. Ji̱mɛ gat dee riŋ ni thuk mi wi̱i̱ ɛ wä jiɛ tɛ ɣööŋ ni wä no̱ŋ ni kɔn dhɔriɛŋ. Cuɔl gat dee mɛ ni ɛn ta̱a̱ mi naan wä no̱ŋ ni kɔn ki̱th mim thok dukäni. Te ŋɔakun diaal tekɛ kɛ thuk cäŋ te raan kɛ yio̱k kɛ te thi̱n cɛ go̱r ɣöö bɛ kä no̱o̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bä bɛ kulɛ bä guiy nɛ lac rɛy tɛkädɛ. Cäŋ ɛ ya gäk ni Gambɛlɛ ci naath cuuc. Yɛ ɛnɛ nɛ kɛ Jubɛ mëë ya wee ga̱kä jɛn thuk nan nɛy ɣɛ nɛ bi thok yɛn pɛn ɛ läp nɛnɛ. Yɛn nɛy tekä Jubɛ. Lɛ a mi̱eer mi tɛk ram tɛk yio̱o̱kɛ tɛk gua̱a̱m a ti̱i̱ lätdi thi̱n. Ɛn pa̱cɔ ci jiääk bi tha̱a̱n ɛ luɔc buth dhaak kä bi tha̱a̱n ɛ no̱o̱n ɛmɛ gɔaa biɛ bɛ lath cäŋ. Ba ku la jɔam mɔnɛ ɛ ɣɛ liɛr. Ɛn da̱k ɛnɔ i̱ Kuoth ɛ lar jiöp tɛ thäär ɛ jiɛn. Kä jiɛn diaal in jiääk bakä jɔp bakä yuɔr ma̱a̱c kä bakä waŋ. Kuäär ben jäl ɛ ɣɛ liɛɛr bɛ bɛl kɛ bä lɔ bɛ ji̱ liɛn bɛ waŋ bɛ bɛl kɛ ti ŋɔw bɛ kɛ piɛt tueecni. Mä te jiöp thäär ɛ jiɛn diaŋu lɛl. Yɛn ciɛ jiɛn te rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ yɛn nɛy tin jäl kɛ cio̱kiɛn la wä nɛɛ kuɔth. Bi loc ji̱ dhil rialikä. Bi tëkdu bi jakä gui̱i̱riɛ. Ciëënu ŋɔak kɛ diaal bikɛ la̱t mɛ ti guäth mɛ jiäk rɔɔdu. Ciɛ lɛ yɛ ni kɔn ji̱ Katuɔmɛ ti ta̱wä la̱t wä ri dhik yuɔmɛ mɛ yiri jiɛ yuɔmɛ gɔaa mi lät kɛ tha̱a̱rɛ. Bi bä thɔalɛ ku kɔ. Bi jɛr ka̱n dhee du kɔ. Bi wekɛ du kɔ bi la̱th ciëënu. Kɛ mi wä bar wä ben bi rɔɔdu bar kɛɛl kɛ nyin ku yuaŋ yuaŋ bi wä cuɔ̱ŋ weth wi̱i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia wä mi̱th yɛn ɛ gaatku. Gambɛlɛ ni cäŋ ɛ danɛ i̱ tuɔɔk kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ ko̱r tɛ gääk kä rɛy ni̱n ɛ tiɛɛ diaal ëë kɔn ŋa̱c yɛ. Thuk tɛ gääk kɛ ya thuuk ni ɛ diaal yakä ga̱k. Ɛn jɛn ɛ wä nyɔk ŋi̱i̱c piny ɛ käm bär wä nɛy dee kɔn dee lät kä bɛ̈kni wä nyin ŋiɛn wä nääkɛ. Wä thuk yo̱o̱ ga̱k kɛn liw. Ɛn täämɛ ca cuɔ̱c mi ti̱i̱n rɛy Gambɛl. Bakɔ lɛ guic ni waŋdun yɛn nɛɛkɔ tin kɔn in tia̱a̱ thok duɔ̱ɔ̱p raar wanɛ mɔ. Ti liɛŋ a jɔth da̱a̱ ŋa̱c ɛ cuɔ̱c da̱k Africa. Kɛ yɛn bia gaat kɔn bia kä guil rɛy ni te duel wal. Ɛ jɛn jɔth dee mi nuŋ yɛ kɛ thiaŋ kɛ nuɔr man mi gɔaa ɛ jɛn ɣöö cuɔ̱nɛ tɔ̱ ni nyin kɔn raar. Guɛcnɛ gua̱th ti rɛp rɛp tin ŋa̱cnɛ ɣöö te gaat kɔn thi̱n. Yɛn nɛy tɔ liɛŋ ɣä tɔ mɛ ji̱ ram mi te kä Gambɛlɛ ji̱ yɛn ji̱ Gambɛlɛ ŋa̱c jɛ te nɛy ti te kä lany kɛɛl kɛ ɣän te ti pa̱ny. Kä yɛn nɛy tɔ ka cop tɔ bɛ wä nyɔk lär yɛ ɛn ɣöö wiaa thun ɛ duɔ̱pnɛ ti gua̱th mi nɛn ɛ kui̱ nɛy kɛ. Cuɔrɛ päl. Kɛ täämɛ ŋa̱ckɛ yɛ la wä nuäärä kɛ nɛy tɔ diaal tɔ tääm wanɛ mɛ tɔ ya Gambɛlɛ go̱o̱l piny tɔ nä kä ŋuɔ̱ny yɛl thar pa̱a̱m mäni gua̱a̱k idiɛn. A yiɛ gua̱a̱k mɛ cuɔp kɛ kɛ ja̱l kɛ ciök. Bikɛ jiɛn bikɛ wä thi̱n. Kɛ tekɛ ria̱th bä bikɛ jiɛn go̱o̱k kɛn bä tekɛ nɛy tɔ tɔ̱ diec nä wanɔ. A cäŋ ca kɔn jiö ta̱nɛ kɛ mal la̱tɛ mal kä ŋotdɛ mä liac jɔk wun. Cäŋ bikɛ wee ta̱nɛ kɛ mal la̱tɛ jɛ mal kä ŋot ɛmɛ tiɛɛr rɔ̱dun. Kä ca mal la da̱a̱n di kulɛ la̱t kä wee bia nyieny kɛ bär tuɔɔk nɛ nɛy bɛ ni mëë. Ni mëë juɔcɛ kɛ näk ɛ jiöör nath ŋuŋuni tëë juɔcɛ kɛ raar thi̱n. Ba wee ta̱nɛ kɛ mal wä mɛ ya duɔ̱ɔ̱r nɛn ci jiääk yɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ba ji̱ jiöör ta̱nɛ kɛ mal ben bi lec ku bɛ ŋɛny ji̱ Nuäär a i̱ mal bä gɔaa thalam thi̱n. Pen mɔ ŋa̱c duŋ ko̱o̱ru ŋutdu min te ji̱ jollu. Thakindu min la̱th jol kɛ jiöpdu min la kɔr i̱ tardun ni ciaŋ bikɛ luaŋ ni piny. Bi ja̱l kɛ kuëë wi̱i̱. Ɛ yuɔw te mal ba bä dhɔm ni ji̱.